Марша вогӀийла, марша вогӀийла. Что там цифрового движения? Пока всё идёт к сингулярности, пока не замедление гуш яц, цхьа какой-то непреодолимый хӀума тӀе нисса а бер, типа застрять дийр ду бохуш, хьагуш движение яц. Всё идёт. Тесла и сингулярность, хӀу ю, попробуй мне объяснить. Простыми словами, и ахь лелош йолу ChatGPT уьш яц, уьш цхьа усовершенствовать еш, кхин уьш чӀагӀ еш, цхьа нах бу-кх цигахь буй, программисташ, математикаш, короче, которые совершенствуют эти модели. Адамаш, короче, улучшать еш ю-кх, хьалха хилла йолу ChatGPT по сравнению с нынешним ChatGPT ерунда ю-кх, оццул чӀагӀ елла-кх и за какие-то 2-3 года. Вот временная шкала представить йой иштта, там 2022, 2023, 2025, больше там бухахь хан хир ю хьан, а лакха качество, то есть, насколько хьекъал долуш модель, и хир ю хьан лакха шкала. Так вот, ахь цу тӀехь иштта провести йой и график, короче, графические функции, то хьан иштта под углом 45 градусов иштта дӀайоьдуш хир ю хьан и. То есть в 2023 году цхьа нах цхьа хӀумаш придумать дина, улучшить йина, кхин хьалаяьлла и, короче. В 2024 году цхьа нах кхин цхьа хӀумаш тӀетоьхна, цунна тӀехь кхин чӀогӀа хьекъал долуш хилла и. В 2025 году цара кхин цхьа хӀума переделать йина, кхин цхьа хӀумаш, хьака интересный хӀумаш, находкаш а карийна, цара кхин чӀогӀа улучшить йина и. Так вот, адамаш деш дерг и ду. А с какого-то момента оцо адамаш уже оьшур бац цигахь. Цо гӀорехь болх беш, умнее муха хир ю ша, ша йийр ю ша. Кхетий хьо, улучшать. То есть человек там будет не нужен. Та эццехь и нисса почти хьалайоьдуш ю и хӀума, то есть цо за ночь он поумнеет, как будто над ним 100 лет 100 тысяч этих программистов работали. На следующий день мы вообще не будем знать, насколько он... Если вот этими мерками попытаться представить, да, какой это потенциал-то. Да, вай цу юкъе дӀаболуш бу, как бы, он сам себя умнее делает, и мы в этом не только не участвуем, но и не понимаем, что он делает. Слишком сложный долу дела. Нет, тӀаккха цо стопудово дӀайошур ю вай цхьа Скайнет. Ну, не, как, непонятно, как в долгую бен цуьнга далур дац, цуьнга резетки чу йоьллина. Ну, то есть он, чтобы это сделать, он должен для начала скрыть от нас свои намерения, то есть эффективно нас обмануть, и чтобы мы поручили ему нашу жизнь: производство, транспорт, инфраструктуру, медицину, всё цунна вай кера дӀалой. Вот так ахь ма багӀа дӀабашиш возможность хир ю цунна. Или же военный. Да, уже просто GPT яц, настолько он врать научился. Представь, любой цхьа исламский имам вуй, цул а чӀогӀа, короче, цӀог хьовзадо. ТТ санна хьовзадо баа, как 100 ТТ вместе взятые, да? ТТ цунна хьалха вообще китайский подделка. Иза ChatGPT. Не, ему так дали приказ, он просто приказ выполняет. Ислам защищает. Да, 2 миллиарда подписчик ма вуй, вот ChatGPT. Там самый, самый, самый большой, вернее, юзеров, подписчиков 2 миллиарда. Да, юзеров 2 с чем-то миллиарда. Кхин сингулярность боху ду. Это точка на временной этой шкале, где модель сама себя будет улучшать, и человек там Да, ты мне не про ту сингулярность, я тебе вот это, которая физическая. Ага, и тя большой взрыв был, короче. И шайн хӀу ю ца хаьа царна. В общем, была какая-то точка с температурой чуть ли не 200 миллиардов градусов. И эта точка бесконечно малый объём занимала в нашем понимании, и она внезапно взорвалась. Попробуй тут какой-то смысл. Произошло. Некое сверхплотное что-то, что, короче, взялось. Это, возле Андромеды этот взрыв произошёл, или, я не знаю, вон там в скоплении этих Стрельца где-то, короче, или где этот взрыв произошёл? Это точно нельзя определить, потому что нету референса, то есть опорного какого-то для измерения объекта статичного, цундела это просто, ну, где-то там, скажем так, в нашем районе Вселенной, видимо. Нохчийчохь ца хилла те Тесла сама? Мечеть имени Ахмата Калы. Ну, не знаю. Хьажа вац, хатта деза. Древних там зерти ду, может, действительно. Это был центр Вселенной. Эртан коьрта. А это точка какого размера была, Тесла? Они не могут это сказать, но И мискъали зарратан яц те? Это глаз Аллаха или ещё чего-то в этом роде. Я не был никакой просто. Теоретикаш, математикаш, физикаш, цара юьйцуш кура просто. Они любят такие куры. Знаете, а потом как нечто реальное это подавать. Believe, короче, совет. Не верь всему, что слышишь. Такой же наиб ю-кх. У меня есть ответы на вопросы. Цхьа одинокий. Земля находится на рыбе, рыба на рогах быка, бык, короче, ещё на яйцах там каких-то. В яйце Кощеева игла. А что под ним, аьлча? Это только Всевышнему Аллаху известно. Да, да. Попытка придумать первопричину, которая на самом деле это им не является. То есть он что-то вот начало придумать или стемницы какие-то, или просто человеческое желание, вот, нагахь санна хьо ца кхетахь, ты придумываешь объяснение, эрзац юй, хьо кхетта бохуш санна. Вот и движение. Вот он цхьа бен нер ду цхьа, къаьхьа математик, физик, теоретик, цуьнга журналисто хотта. ХӀинца и хӀун дара? ХӀинца он получает государственные деньги, цо шена ца хаьа алахь, сразу возникнет вопрос, короче, хьо на лаборатории тхо миллионаш выделять деш, аш ду, аш бу, хьо ца хаьа бохуш. Мы сейчас найдём того, кто хаьа. Аьлла, вот и шена и ца дайта, он сядет и будет гнать хрень. Как сам ты подозреваешь, цо сингулярность юьйцур ю, мультивселенная юьйцур ю, рок гипотеза юьйцур ю, квантовый запутанность юьйцур ю, хӀу юьйцур ю, цо ши зарплата сохранить, ши семья кормить. Работать. А вы не задумывались, что она издевается над вами? Прикалывается от вашего вопроса. Нет, он не, скорее не прикалывается, а, ну, незнание, в каком-то вопросе есть нерды или вот эти теоретики физики, которые по статусу не хотят тебе дать ответ: «Я не знаю», или «Наука ещё не знает». Вот бывают честные учёные, которые говорят: «Наука это не знает, мы ещё не знаем, нету данных о шпешабу». Но вот такие цхьа забранзавет бина, цхьа хьалбаьхнарш буй, раскрутить бина по это. Цара хьуна, чтобы не сказать «не знаю», не пока скажут тебе какую-то хрень. И ещё математически это обоснуют. Математикой можно что угодно обосновать. Даже власть Путина. И чу къоьстинарг мила ву, и последний радиомаршо чу? Как работают спецслужбы ваши? Чё приходит? Цу велин со там. Абу, веш вуьйца, Абу Халид. Абу Халид, да, лециг. Чё, я с вами, ребята, я. Машалла. Машалла. Целый цивильный статья. А ты на это, на русню, на кадыровскую администрацию къаьхьа боху. Разложить, дин, потом раз, комментарий ща. На Ми-6 они работают, исламофобы, убить их надо. Я с вами, ребят. Да, и чего? Ала иштта ца топорно, да? Всё равно нормально, дух. Вроде бы всё на виду, как бы, но для дебилов сойдёт. Причём, слушай, вай, короче, администрация, Кадыров царна болх беш бу вай. Типа, ну, на русню мы работаем, ба, на русню работаем, потом уьш комментарий ща, вайн дуьш бу, даже на связи с ними по-хорошему, ба. После тщательной фильтрации надо их отправить на СВО мужчин, а женщин в госпиталя. И буха вукхо язна, я с вами, ребята. То есть представь, я шизофрения, я, вай на это, на русню болх беш бу, но в качестве наказания за то, что мы работаем на Россию, наших родственников нужно отправить на СВО. Ша вуьйцур хьайца. Не, просто то, что он там на каналах с руснявыми полностью пишет, потом здесь на Фейсбуке как бы там другая публика. Эти, короче, даже не поймут там, кто знает, что я там, здесь, короче. А хотя бы и не удосужился поменять свой аккаунт, это или вот куда там, без дрюк. С точки зрения ислама, любые методы защиты ислама подходят. Там можно с кем угодно. Хоть с Гитлером, хоть со Сталиным, хоть с чёртовой бабушкой, короче. Вся их идеология — это неважно как, главное, давай защищай ислам. Неважно с кем. Хоть с Джеком-потрошителем кооперируйся и защищай эту арабскую бедуинистическую идеологию. Ну, с этим персонажем там, я бы не сказал, что он дебильно полезный идиот просто. Да, чё, что планомерно, как и пушистики. Просто потенциал, я тупо. Засланец у меня он, Лубянки, да? Думаешь? Хуяшта из, как бы, простой молодец со стороны. Он здесь годами вместе с Абу Маликом, они шай йол ИГИЛ, хӀокху Европе яьржина хӀара ву. Это полностью оцу зелла исламаца яьлла чу а хевшина. Кху чохь хаза нехан сан боккха болх бина цара. Короче, кху Европе 90% оцу ваххабиташ тӀе ховшинарг, оцу иза ву. ТӀаккха хӀара, короче, да, потом вайшин общий цхьа знакомый ву-кх, ну, цуьнан цӀе ца йоккху ас кху чохь, тоже оцу ваххабитийн движение юкъера ву-кх иза. Оцо соьга цигахь, Абу Малик вац, к нему 95-й регион, то есть в кругу ваххабитов это тоже к нему относились кто-то с подозрением, потому что цӀера дуьйна 95-й машенаш хьайохуш, иза волчу кхуза, Абу Малик волчу. Там непростые это какие-то. Ну, понятно, что это дебиловка ву хӀара именно Абу Халид, но оццул волча дикка болх бина цо. Один из идеализаторов чеченского диаспоры в Европе ву-кх, значит. Был со всеми этими остальными Музаевыми, Басханами, кто там ещё в списке? Алим Пашой, один из исламизаторов. Музаев вообще свежая птица. Масса шо цхьа лет пять назад прилетела. Я помню, когда он прилетал, он Хьусейница вай суде оьхуш. Абу Хьовз вуй, цига хьавеана вара иза Абу Хьовзи суде. ТӀаккха цигахь засветиться а дина, цу чохь показанеш ялар цо суде. 6 лет учился в Саудовской Аравии. Да, юха сразу Гуьржийн махкара цхьа накъост гучувелар кхузахь. Ну, цигара Ӏедал белло. ТӀаккха цо, короче, Facebook чохь цхьа, видимо, он увидел оцу Музаевца, короче, цхьа движение. Делахь цхьа иза мила ву цхьа конкретно ца хуу дела, цхьа цуьнга настороженно отнестись дина, но цигара белло, цигара хьавеана дац. Цо хӀара иштта, типа, гопниковая птица ду аьлла. Иза эла, ну, кто из них кто, цхьа иштта ца хуу дела, цхьа как бы иштта примерно хӀокхо ца дийцчи. На грузинский. Болх беш, да? Не, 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 ну, наоборот, гӀаьскхиш. На русском. Был на грузинский, а, понятно. ХӀа, Гуьржийн махкахь цхьа памятник йохуш, цигахь иза ма вара иза. Эфире ваьлла. Цхьа, короче, цара вылетать ца дойтуш, цигара иштта палка беш, юха хӀокхо цхьа ролик йохуш, оцу чохь ю цуьнан YouTube чохь. ТӀаккха хӀара оцу Абу Хьовз шиций, Тузик шиций, Панкис шиций, цигахь иштта со всем этим связаны, короче. Тузик тоже через Грузию как-то шел. Иштта цхьа какой-то иза ю цигахь. Ну, Хаб бац, ваххабистический шпионский. Информация полная яц, цундела примерно иштта. Цхьа примерно цхьа хӀума выстраивать до а коьртачо, но подробно до конца ца далло. Ма декъаза положение вай. ХӀара нах вай къам 25 лет за нос водить деш. Фейспалм 100 тысяч раз. Абу Халид чӀогӀа. ДагадогӀу, постоянно вай атаковать вора цо, Ибрахим, дагадогӀу? Вай дин чуьра ара кхуьйсуш, кхуьйсуш, цхьа латта и би метать. Наверное, один из самых первых, кто появился на вот этих площадках, сразу как страж из ву. Даже, ну, Абу Малик вара цуьнца, къамел дац те. Абу Малик юха под конец уже. Ши цхьа движение волура. ХӀокхо юха цул тӀаьхьа хьан чу веана. Короче, ша хӀара кафирский группа чохь кхин Ӏайш йолуш вац. Дела Абу Малико шен йина поручени чекх ца яьккхича ца волу. Шу кафирш ду шуна, тайслай, хӀуне а, нагибе, ми, муртадды, там, туда-сюда, антитерроры. Кстати, со, и дош дац, и наиб. Со Закаеви наиб бу баьхна, ну, все, короче, я поэтому наиб и переделать, ну, и так далее, в общем. Там наиб я шу. Да, да. Иза дика наибщик ву. Наиб я шу, наиб. Закаев наиб ша. И помогал мне, с Закаев наиб. И Швеция, и посиделки устраивать деша. Организатор из Хельмекшвон. Швеция, они полностью обговаривали, как ликвидировать, как бороться, короче, с безбожниками, атеистами, кем, коими они нас называют. ХӀун боху хаьий, вполне со стороны ФСБ разумно ду, какого-то своего человека, чтобы он это организовывал. То есть цхьа а къахьега а ца оьшуш, бесплатно цара хӀун юьйцу цига прослушивать еш, контроль хир ю церан. То есть этот Абу Халид вполне может на такую роль подходить, короче. Он как бы хозяином выделяет какие-то деньги на гостиницу, и вот вся ваххабня, Рим Паша, Армилу Хузер и Муслим СС, то есть все они туда едут, короче, и там под этим тайным патронажем Лубянки, короче, все свои планы выкладывают. И они смотрят, кто, что. То есть идеально подходит для этого. Вай дагадогӀу хьошалла кхайкхина. Хьо ца вахара цига, короче. Там масех шо хьалха дара кхин. Эх, кху меттехь чӀогӀа иза бара-кх уьш. Цхьа якобы до Асланца чу елла цхьа кехат, цхьа паллер. ХӀунда аьлла преследовать берш ву, там, Хусен, и шай, там, туда-сюда. Юх. И да, цара цигахь интересно. И тема яра цигахь, как бы, ну, важная цигахь. Вот Швеция йолу столик юй, вот. Вот что-то там такое происходило, вот, цунах чӀогӀа засуетиться дина, цхьа такой агрессивно даже, иштта дац. Аса объяснить ди, короче, со вообще цу бит-парти. И уьш муьлш бу, цара хӀун леладо, вообще понятие хилла вац со, но и хиъначул тӀаьхьа кхин дан хӀума доцуш ву со, религиозно, короче, исламисташца цхьаьна. Кхузахь цхьаьна а ветталуш, цхьа политический хӀуманаш дуьйцуш, цхьа ещё делать нечего. Вон Сири ма яра со. Кхеран хьа ца кхаьччи. И цигахь мила хилла, маса хилла, хӀун хилла бохуш, иштта цара цигахь дийцинарг чӀогӀа важная цхьа информация яра. Там, видимо, Ӏедалан тӀе болх беш верг вуй, кхузара Ӏедал дуй там. И уьш хилла цу юкъахь. Ну, конкретно хӀинца кхузара Австриярчарех хилла ца хилла ца хаьа суна. Типа европейский Ӏедало сигнал делла, тӀаккха хӀорш а тӀаьхьа гӀерташ дац, цигахь дийцинарг лелларг вообще хӀун ду. Ну, чё-то там у них, короче, цхьа шухер яра-кх. Типа, кто-то нас сдал. Среди нас крыса бохуш, да? Они ж все там сдают, то цӀа хьабохуш шайн, короче, Францера берш, французам. Идут цхьа типа шаьш сотрудничать деш, то кефиршин такие еш бохуш. Лелаш ма буй уьш, тӀе Ӏедална тӀе оьхуш, цу чу етташ. Хотя на самом деле шайн губернский или ваххабистский повестка отрабатывать еш болуш. Там уже всё настолько смешалось, что непонятно, кто что, кто за ислам, кто за Лубянку, кто за, не знаю, за это. А вообще уже до того всё смешалось, непонятно уже, кто там борец за ичкерийский, кто это, гӀурт бу цигахь конкретно там развели просто. Смешали, снова развели, потом миксер хьовзийна, короче, хӀинца они шаьш хӀун юьйцу а ца хууш уже цхьа. Несут околесицу, короче. Моя попытка нас обвинить, что мы на русских работаем. Даже этот, отрицать это как-то нету этого, это, мотивации нету, ну, просто приходит человек. Юра, ма чукхайсина ролик гира хьуна? Цхьа ци робот йолуш. Кухни чу цо гӀуллакхаш деш. Что за робот? Цхьа гӀуллакхаш деш, короче, новый видео ю, цхьа пару дней ему только. Фигур 3 олуш, цхьа фирме робот, они делают этого. Ну, самые продвинутые, по-моему, даже Тесла с ними не может угнаться за ними. Цо гӀуллакхаш деш гиний хьуна? Я закидывал видео сюда. А, всё, хьажа ца кхиий со. А, всё, приход дёны. Ал адамо санна цо, хен тӀе царна ящик дӀакъовлуш, кога царна, цунах, посудомоечный машина, неӀ хьала еш, царна приход дёны. Посмотри. Боккъал йоне, он 61 этих освоил. Кухни чу деш долу гӀуллакхаш ду 61. 200 тысяч часов натренировать виртуально. Короче, ну, там ходишь, мотор хьийзаш, мотор хьийзаш. И стаканаш хьалдоккхуш, и машинки чу дуьллуш, и ящикаш хьайоьллуш, и приход ду. Жим олуш. Когаца бен хӀума дӀа а ца йой, хьала а ца лаьцна, короче, телевизора а тӀехь бохуш. Да, цигахь цунна керахь ду цунна иштта стаки, кружки, тӀаккха цунна Ӏодилла йиш яц, но он, видимо, научился от людей и тренировать деш, и бедро яц цунна, царна тӀаккха ящик дӀакъевлла цунна. Короче, типа лениться до бохуш. Иза цхьа лениться дар дац иза. ХӀинца даже телевизор когаца переключить де гӀерташ. И наоборот, цхьа навык яц уьш, как бы. Короче, тренировать деш. Маршалла ду массаьрга. Тесла, со хьаьжча, и де йина видео ю те бохуш, оха хьийжира цуьнга. А, яц. Бакъ робот ю. А, яц, официально и сайт, и робот еш бу. Я за ним года полтора наблюдаю. И Феликс 1, Феликс, Фигур 1, Фигур 2, Фигур 3 ю хӀара новый, короче. То есть действительно настолько это необычно, что сразу же сомнения возникают. Бакъ дуй те хӀара, короче. Бедро царна гӀутакх чӀогӀа кхоьллуш цо, да, иза масса да, хьама ду маца. Инженеры, юмористы бохуш, иза йо кога царна, иза цу негӀар хьал. Всё. И ма ду и самое, что он, программу ты так не сможешь. Иначе, представь, ему какой-то алгоритм написать, чуть-чуть поверни на 10 сантиметров, x-axis дӀахилла, хьалаьци, зажать можешь. Программа яц, потому что она невозможна, в принципе, чтобы оццул дукха гӀуллакхаш деш, и каждый раз новую кухню хир ю, новый машина хир ю, там на 3 сантиметра влево хир ю или на полметра дехьа хир ю. То есть он должен знать обстановку. И цо и гола царна тӀекъовлуш, это нету у него в программе этого. Он это делает, и висящий LLM модели, ChatGPT, цо и использовать еш ю цо. То есть его тренировали, тренировали, и он максимально шеца, админа так догӀур ду-кх и нагахь санна, кира хӀумаш ю, хьа и дакъов, Ӏойиллийца, и хӀумаш, но чтобы и оцийла, и просто он обучен на этих человеческих движениях 200 тысяч часов, человеческий, и цар и кухни чу хӀумаш лелош. ХӀумаш цунна прогнать йина, и он просто цар диннаг лелош ву. То есть это не есть, что он в пространстве измерений еш, иштта бохуш. Он реально наученный. У него три этих уровня мозга есть, где он вот так, вот так, вот так иштта хьоьжуш. То есть революционный видео ю, кхетар волчун, ца кхетачунна кажется, что это просто оцар милш хьалха а ма ду, робот иштта хьа а веций, Ӏо юьллуш, хьалоцуш. Нет, и дац, он обучен. Это реально как адам санна обученный хӀумаш лелош ву, который он не делал, который этот каждый раз по новой деш, адам санна. Ну, кхетачун чӀогӀа шокирующее видео. Кто вот понимает, как это устроено, инженерное понятие шегуй, хьо сан любопытное шокирующее. Обыватель. Меттар ду, что это просто. Ну, да, роботы раньше тоже хватали, ложили, отворачивали, много чего делали. Ага, и совсем не то. Небо и земля разные вещи. Машо, да, да, и Фигур 3 яц, когда я говорил, что и цара выиграть и гонку. Даже Маска юхьӀаьржа хӀоттийна царна, Илон Маск ши оцу миллиард чу детташ, и шен группин лелаш ма вуй, и что я буду этот, всем этот робота продавать, бохуш, он будет, бохуш. А этот Фигур 3 молча, не очень большая компания, всех делает на повороте. Даже и Boston Dynamics, промышленный йира цара, уьш а даже бац-кх иштта круто с этим. Цхьа хӀума тӀаьхьакхиъна уьш, как вот это работает. И они это используют по полной программе. И шадерриге шу хатта цо. Иза самое крутое найдется. Юкъера велар он, ламаз, повтори. Ас бохург, диснарг шадерриге баш, оцу хьаьвзина ма ца гӀертира суна, цо иштта сбоку, иштта боккха ха тоьхна иштта, гӀутакх дӀачӀайгӀира цо. Да. Куьйгаш занятый ма дара цунна, да? Да, вот, это говорит о том, что там уже что-то мыслит. Понял? И да, и самое важное. Немного медленно яц, но всё, процессор улучшаться деш ю и LLM уже. До 50 раз быстрее ю, продакшн юзаш, короче. До пяти, представь, так, цунна он вообще сих болх бийр ма бу цо, сах, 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 бохуш. Истакнаш дӀагӀитто ши шах, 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 бохуш. А сейчас он, ну, немножко помедленнее, чем человек. Медленнее, мел болх беш вара, и истакнаш, и он ещё. Но всё равно нормально он делал в этом смысле. Ца таблетку цу чу юьллуш гира цо, аккуратно, чу тӀе. Потом шен болхиг хьожа, хьожи проверки, чек, и раз. Дальше. Да, да, следующий. Иза дара. Ну, го, цигахь суна минус шу дай, downside ду эса гушаг. И жужжать деш долу моторш дацара. Вот, и цун, и решить йичхьана схьахетарехь проблема решённая йолу хета суна шайга. Сервопривод чу цхьа кхин хӀума ду цигахь придумать деш. Ну и сервопривод сейчас, и, наверное, особый сервопривод бесшумный, если кто придумает, то сразу озолотится, наверное. Ну, а как его можно бесшумный сделать? Какой-то магнитный железо, Уьш яц, подвеска яц, магнитные подшипники, скажем так. Иначе хӀокху хир дац цига. Всё равно он будет. Суна-м цхьа приятный хета, хьо видеомагнитофоне цхьа звук хуьлура цхьа. Ну, суна цхьа приятный хета. Наверное, людей и раздражает, наверное. Видео магнитофон ца хьаьжча гӀур дац, и мел приятный звукаш. Да. Уже там 20 плюс-минус вообще хӀун ду хуур дац. Видеомагнитофонаш ткъа шарахь ала мегар долуш, бытовой эр ду-кх вай цунах. 20 лет, 80-х и 90-е годы, всё. КхидӀа дӀаюкъа дӀайоьллу-кх уьш. Потом пришёл DVD-ный, хӀинца тахана уже просто сеть у нас. Физически. В одно поколение. Но, Багдадович, и мне приходилось видеть и даже ремонтировать и 73-го года видеомагнитофоны. То есть они на Западе раньше появились, вайна 80-х хьакхечира, Советский Союз чу яйтар. А так они раньше, в 60-е, ну, а вот студии ещё, студийные ещё в конце 50-х разработаны. В начале 60-х, в конце 50-х. Шай формат тоже. Вай просто и VHS формат яц, видео home system. Уьш вайн 80-е годы ца кхаьчча, цундела для нас это было, да, 20 лет, даже меньше, чем 20 лет. Для мира это было 30 лет, скажем так. Большие лазерные диски тоже появились, и в середине нерентабельные, не пошли они, короче говоря. В начале 80-х исчезли. Цхьа даккхий пластинкаш санна лазерные диски шли. Тоже, да, до нас они вообще не дошли. До Советского Союза. А реакции яц, вот, реакции проблем хуьлуш, яц на моторчиках. Ну да, ну, вообще серводвигатель, сих я ещё на самом деле. Просто износ и повысить йира кху церан, и энергозатраты будут, тормозить тема еза цо. ХӀинца со кхузахь, у нас, например, и дроны, и серводвигатель, юкъ кхузахь вот лежит он, у него реакция 45 миллисекунд, 60 градусов. То есть он и, видите, он, вот, рычаг, например, он 60 градусов пробегает 100 миллисекунд, хай за него. 45-60 миллисекунд, да, 60 градусов. Да, а лестах просто это сумасшедшая скорость на самом деле. Но если и жима серводвигатель, это понятно, но йоккха иштта скорость, там я лур сих, короче. То есть там нужно тебе trade-off еза, хочешь, чтобы дольше служить. Иза важа яц, joints яц, вала царах уттургаш, соединенеш яц. И шу износиться дийр ду дальше. Принцип тяги кхин ма яц цигахь. Иза адми, даим адми представлять йо ас, мышцы, сухожилия, шайрши, да, чӀогӀа, короче, минимальный износ ю. Постоянно регенерация деш клеткаш ю. Да. И искусственная мышца, разные, я могу, видишь, вот стартап, что там, куги, коги, мышцы, вещи. Но всё равно, что нам знакомо и что легко и массово произвести, это всё же вот эти циклоидные серводвигатели щас, что ещё внутри издаёшь. Reduction шестерёночек. Как-то их можно оптимизировать, наверное, чтобы звук был вообще как шелест санна. Мне кажется, можно это. Вот хьо механик ву, лам как-то можно там звук убрать, шум убрать. Можно только жёсткий йоцуш соединение, сейчас жужжать деш мотор ма бац, жужжать деш шестерёнкаш ю. Уьш на мягком этом материале езар ю, прочном, на мягком. Ну, представь, если ИИ кер и дӀаделча, туша яц. И вай йол туша, короче, удобнее ма ю и без каких-то там этих запчастей, тем более самовосстанавливающие. Короче, что интересно, цо вай полностью вай дӀа ца йоши, цу ИИ-но. ЧӀогӀа, короче, прорыв хир йолуш ю цигахь баьлча. Да, мы на краю сингулярности ма ду вай. Мы на самом краю. Один неправильный шажок, и всё может быть идти к нашему концу, действительно. Заманхой. Марша вогӀийла, Жекшира, марша вогӀийла. Здоровье. Хаза къамел ду, хаза къамел ду деш. Со-м къахьоьгуш ву шуна, хьайра сан. Ас деш берг дича. АллахӀ ца хьахо бохуш. Беза вац ца кхо, так, так. Кхо мусульманин гулвелча обязательно хьахо везаш. Ты вот представь, Тесла и биомасса ю, цхьа биомашина, биоробот. Как бы йийцина как раз, хӀун олура царех? К какому роду эти ящерицы они относятся? Рептилии? Да, да, вот на рептильском, как бы, я не знаю, биооснове, там, жизненной. А вот такой робот, да? Любой, короче, на любую звезду яхийта йиш йолуш. Да. Короче, радиация, но я цунна хӀума дийр доцу. Да, если у тебя есть вот это и ДНК, и комбинация, переделать, конечный результат хӀун хир ю, он хууш, и искусственный интеллект, и модель ю, то всё, ты можешь просто сидеть и с нужными параметрами создавать себе монстров. Чтобы он вот такой был, чтобы он выносливый был, или, не знаю, у него вот такие, но, значит, зрение было ночное, это больше. И хӀумаш лело еш хир ю с этими био. Даже чтобы мог в открытый космос без скафандра вылезать. Ну, тут перебор получится. Но какое-то время, да, выдерживать еш хир ю, но ему же топливо нужно какое-то, чтобы функционировать. Вай адамаш санна, вай глюкозу ю, кислород использовать ю как носитель. На окисление ю тоже. То есть это биологическое что-то, оно нуждается в таких вещах, короче. В открытом космосе оно, не знаю, цхьа солнечной энергии преобразовывать еш, вот, битти. Чтобы, прикинь, чтобы вот это вот были такие эти биороботы, которые раус едят. Шайол, короче, навози, шайол, да, икши, короче, уж, да, уж. Перерабатывать еш. Это было бы повторное. Иза эрна, всё, что там даже придумывали, иза как бы эрна ца дийса мегаш положение ю-кх кхузахь в будущем. Вот цара эр ма ду сразу, это в Коране было сказано. Вот вам. Да, да, говорю, сразу, короче, сура. 41 аят, 41. Сура Раус. Аят 46. халиф гучу вала, цо сразу чу тухур ду шуна. Наизусть всё это знает. Халиф, схьавалийташ суна гӀо дан. Что у тебя там дальше? Буду лайк. Мотор бу. Разбирать не собрать будешь. Халиф, схьавалийта. Дела, дика изам хир вара хьуна цунах. Поможет. Ой. Ничего себе. Разобрать, собрать будешь. И хӀун мотор бу? Ты, да, Марта, подожди, и донат лабби, и батарея баккхалахь, тебе уже не понадобится этот мотор. Всё, можешь отправить на свет. Почему? Цунна хӀун дан оьшу хозяин яц? Потому что появится святой грааль электромобилей, новая батарея, этот аккумулятор, который всё изменит. А хӀун ю цуьнан, он жима объём ю цуьнан по массе или долговечный? Всё, все эти достоинства, которые вот святой Грааль, цундела ма олу, все достоинства, которые нужны были, которые никак вот эти огромные фирмы с миллиардными бюджетами уже 20 лет занимаются этими попытками создать вот этот аккумулятор Святой Грааль, твердотельный, solid state. И в Финляндии говорит, что всё. Не то, что даже это прототип, они всё, они мотоцикл его установили и производство запустили, и сейчас накапливается, и в марте, короче, первые мотоциклы, эти вержи мотоциклы с этим аккумулятором, 600 километров дальность йолуш, 5 минут зарядка йолуш, юкъа йолуш. Нужно просто подождать до марта и узнать, бакъ дуй, дац-й. Ю, цхьа жима хан яьлча, аьлла, ю, тӀулгаш хьакха, вообще хи хьакхаш да, дац. Ма, цӀена лелаш хилла, хилли. Роза хьажа йохуш ма хилли цигахь царах. Розан хьажа йохуш хилла. Маймун, марша вола, ма тӀаккха дӀавайнера. Маршалла ду, ваша, хӀун деш ву? А, ма дац, са ма гатдой тхьайна. Ма, всё нормально там? А, иштта, со тӀайла ладугӀуш Ӏаш ву. Интересно, хӀун шуьга ладугӀу, аш деш берг хӀунда боху, хӀун боху дигира? ДӀалуш ду дуй? Дела. Туда цхьара уже вайн нохчийн тӀам, короче, всё, уже дӀадаьлла нах вара со. Ну, цхьа жима надежда йолуш ю со дохуш. Надежда ю. Ибн Маймунов дин чу бахкъечам бац. Хин ма ца дураш, нохчийн къам. Цец. Иштта хуьлуш аьллера аса. Представьте, эццал, хӀокху галактикехь эццал малх седарчу. ХӀокху малх яьлла, вай малх яьлла. 100 даккхий ду. Эзарза даккхий седарчий ду-кх. ХӀун ду ца хаьа, гонахьа кхин латташ ду, адам ду, дуьне, хӀокху дуьненчохь хууш дац. Север латта хууш дац. Дала, цхьа латтахь, и до метте, цхьа Ӏарбийн махка а ерзий, вахте аьлла, Магомед. Дерзаьций вахте а, иштта цхьа тӀулг бу шуна цигахь, вот шена, шех тешаш верг шена Ӏамал, иштта Ӏарбийн махка а ерзий, е шена Ӏамал, да. А цига вирзина вахте аш вацахь, шен масто ву хьо, вен вохуш, хьо кафир ву, мунафик ву. Хьо цига вирзина вахте аш вац. Представь, Магомедца кхин мичахь эр ду, кхин меттиг цуьнан йойуш яц, ша Ӏаш волу меттиг бен. Цо кхин хӀун меттиг гойтур ю? Представь, цхьа Ӏарбийн махка а вирзина, тӀулг тӀе а вирзина. ТӀаккха цига водахь, цунна гонахьа гонаш а дуьйш, кхечанхьа тош ма бац, а именно тӀулг гонахьа. Делах тешар, какое отношение? ТӀулг ветеран, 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 меттиг къел хилам бая цунна, меттиг чӀогӀа къел хилам, Аллах. Хазде, куду? Иблисан тӀулгаш детта бохуш, цхьа бохам тӀе тӀулгаш деттар, Делах тешар, хӀота Дала гӀо ма дац, тӀулгаш детта дош цига, цхьа иблис ду шуна, кхо аьлларг ца до, цу иблисо аьлларг ца до, шайн тӀулгаш детта, иш Ӏатий дацар те. Ши аьлларг ца до кхо. ХӀинца цхьа иблис дара хьалха, цхьа хӀинца кхоъ ду уьш, кхин хьадаталахь, кхин пхи бохам хир бу, цхьа Делах тешар какое отношение? До того примитивный дац. Я понимаю, хьалха акха Ӏарбой буй. Ну, там 21 век цивилизация, хьалха санна Ӏаш ма дац, хьалхалера нехан долу хьекъал ма дац, хӀинца болу хьекъал вообще гена ма ду. Уже хӀума тӀехьа кхуьуш, керлумаш юкъа йохуш. Тем более гӀамаршка Ӏаш ма дац вай. Цец ву, нохчо юкъа яхь, ну, хӀун дийр ду? ХӀара ас бахьа Ӏедал хийца вай. ГӀаьскхи Ӏедал. ГӀаьскхи Ӏедал хийцаделчий бен, вехчий бен, нохчийчу хӀума хийцадер долуш дац. И мел дерг дуй, аккха. ХӀара Ӏедехь болу нахана бӀе машенаш сопровождениеш цхьаммо йийр яц шуна. ХӀеташ, хӀо нохчийчу вахарш сопровождениеш еш хӀунда аьлча, Ӏедал ах комитеташ. ХӀо хьан яхийтта нах лар бац шуна, лар беш. ХӀума хийцадаларца и нах дӀагӀур бу шуна, хӀунда аьлча Нохчийчохь охранаш хӀиттийна. Цара баха меттиг хир яц, цара зарплаташ хир дац тӀехӀиттинчеран дала. ТӀехӀитташ делар бац зарплата ца делча. И гена гӀур дац и, хӀокху хӀуъа моттахь. Царна цхьана дийнах, шина дийнах иштта сохранить дина, да, иштта дӀа кинуть дан луур ду кхарна, но гена гӀур дац и всё равно, хӀокхеран моьтту. Молланаш шайн гойту цӀа гӀур бу, но молланаш цӀера бовда безар бу церан. Сире дӀахьежийнаш, кхечийнаш так, аьлла, аша къоман дин, хӀара кего дезар ду, кего ду, Дала мукъ. Кего дезар ду хӀара, хӀара наха лелийна долуш ду къоман дин. Байита нах, хьийзийна нах. Цхьа полный мел ду кегар дина оценка ца лахь, хӀара хӀуманна бехке хӀун дара? ХӀара тӀулг баркх, мичара тӀулг? Ӏарбий махкара тӀулг. Аьлла дуй? Йистехь езар ю. Ламан ву. Хеза, чохь ву йо. Сан бахана моьтту суна, алац. Представь, вай санна адамаш ду-кх уьш, куьйгаш, когаш, массо а хӀума, вай санна бу-кх и Ӏарбой, но почему-то Аллах избрал арабов. Меттан къелам хила хили, Ибн Маймун, меттан къелам хила хили. Уьш хӀун ду аьлла избрать бина те цо? Цхьа хӀума яц, цхьа хӀума яц, жоьлгаш ю дац, хӀетте от имени хьа а йохуш дац, от Аллаху, караван, караван ягӀийта аьлла. Шаьш аьллера, теша дезаш ду-кх вайн, цара аьлла-кх шаьш чӀогӀа ду аьлла. Цаьргара хьакхаьчча ма дай вайна. Магомед ша ваийтина ву аьлла. Цунах теша дезаш хуьлу, тӀаккха цунах тешча, тӀаккха уже Ӏарбой чӀогӀа бу аьлла. ХӀа, цара аьлла-кх, Ӏарбаша аьлла дела. Цара аьллера, шаьш чӀогӀа ду аьллера аьлла, нохчий теша везаш ву-кх хӀинца. Представь, цхьамма аьлла, со чӀогӀа ву аьлла, цу хьоьх теша везаш ву-кх. Вай, ветеран. Ажа, Ибн Маймун. И церан кличканаш ца го хьуна, отец кошки, отец верблюда, и цхьа кличканаш йолуш, да, йоьлгаш ю-кх законно йолуш, да. Такфир ма делаш. ХӀокху положенех кхеташ ду адам дона, Ибн Маймун, са ма гатде, да? Инзар, дуй? Инзар. ХӀокху положенех гатде. ХӀокхаьрга пух дӀатоьхна, хӀокху цхьамма, до 91 года санна цхьа слабенький ялийта. Делла да хьакха моьттуг ма бакъ дац хьуна. И суна хӀинца хӀара хан хьанна дагайогӀу хаьий шуна? И Советский Союз йолчу и тӀаьххьара хенаш яц, 85-й, 84-й, 83-й годаш дац? До того чӀогӀа АБХС, хӀун динарг, мин динарг дац, участковый, цхьа участковый, масийтта яра та чхьа участковый. Кертахула лелаш дац, короче, солярка, малярка, нехан, короче, двухэтажный цӀено ца дойтуш дац, короче, оццул. ОхьатаьӀна хӀинца пух дӀаяьккхина нохчий аьлла дац, иштта. Даже хӀинца ГӀали чохь йиш йоцуш нохчий. Трамвай чохь, трамвай чохь, троллейбус чохь, хьайн маттахь къамел дан йиш йоцуш дац, оццул пух дӀаяьккхинера цара вай. Хетий цара ситуацияца, ойла йо-кх аса хӀинца хьайн хӀума дийца йиш йоцуш вай. Тахана дукха иштта хьал ду-кх вайгахь. Ну, цу хенахь только Иштта садиттина адам раз а взрыв яр цигахь. ХӀинца адам муха дона аьлча, хӀара къизаллаш, хӀара боьха дегнаш чӀагӀдар ма ду нехан, дӀавала. ХӀинца хӀун дийр ду, Турцехь йолу хӀумнашка, кхузахь йолу хӀумнашка, сабар дел. ХӀинца вай хӀун дийр дуй? Вай бераш доьшуьйтур ду, заводаш, фабрикашка болх бе. ХӀинца вай шоьга нефть дечкъадойтур дац, нах идбойтур бац, герзанаш эцна шу, жамаӀат шу бохуш нохчийчул дуьйладелла йоьлуьйтур дац кхин. Аьлла дуй, хӀинца прошли урок. Кхин хӀума шен лехьа, и ца леладайтинехь кхеран бух бан бацара. И тӀаьхьахӀитта нах эгӀа а беш, уьш вовшах бетта, цхьа ахча ма дезара, хӀунда аьлча кхара вовшах туьйхьа ахча, цхьа къахьега ахча а ма дацара. Но Хаттабен хьадоуьйтуш ахча, дендарбе луш йолу шерши кхетар луш, ахча нефть дечкъош духкуш и ахча дарий. А и дӀахаддой, сабар дел, мичара дохуш ду ахча, Ӏарби махкара, всё, не пойдёт. ХӀан-хӀа, мичара ду хьал? ТӀаккха шоьга кхин нефть дечкъадойтуш, шоьга и жоьлги жамаӀат вовшах лаьттуьйтур яц. Нефть дечкъош кхин нах идбойтуш, хӀан-хӀа, Нохчийчуьра я цхьа хьара таг, хӀокху Нохчийчу аша таг валавай, хаалой. Йо, аьлла дуй, йистяккхий, бух дӀабер бу. ХӀокхара болх беш вовшах тоьхна цхьа хӀума дацара. Жоьлгаллий тӀехь дуй, нах идбар, хьийзабар, вот иштта вовшах йиттина бригадашера и бераш дуй, эгӀа а деш. И маьждигаш цундела дӀайиллина, или вай бисти маьждиг бохуш. Ас бах, 10 метр дуьхьалахь дара суна и маьждиг. ХӀумаш ца хезна, ца хууш ма ваций со. Амма цу чу воьдуш ван вацара. И хӀумаш хууш берш белла моьттуш бара уьш ветеран. Кхетий хьо? Белла моьттуш бара уьш. Дера ца белла. Ас юха бахина. Ца кхаьнна хууш долу хӀума хаьара дац, хӀорш цхьана кӀире бахана, Ӏуьрге бахана, цхьа мугдехке санна дӀаловчур бара уьш, дац. Бела бона кхаьнна чӀогӀа тешна баьхка хуьлуш. И совет старейшин тӀаппал вайна хаавеллий шуна, хӀора кӀирнах, хӀора дийнахь охьахуьйсуш волу, дац? И заметить диний аша и гӀуллакх? Балавди, хӀун яа дина, мин яа дина, Белоев, хӀун яа дина, Велди. Заметить диний аша и гӀуллакх тӀаппал вайна? Маршалла ду шуьга. Аса оператор вуьту. Оператор, хӀа, оператор. Ламанхо, хӀокхара хӀун ди хаьий хьуна тахана? А? ХӀокхара тахана хӀун дика догӀу чу веана? ХӀокхара хӀун ди хаьий хьуна хӀинца? И къамелаш дацара хӀокхара деш долу? ХӀун яа дина, диктатор, миктатор, оцунна тӀетоттуш бара-кх тахана Ходорковский сам выступить ди. ГӀаппа мехе тоьх-тоьх Москвахь а валийна тахана, Кремль чохь. Ша против ву алийти-кх, Украинера тӀом сацо. Муха хета хьуна и боху? ТӀаьхьа или? Пахатийни цо. ХӀан, эли, эли, хьажан, хьажан. Иза яра последовательность гуш ю хьуна, зуба. Холодильник чуьра ара там ваьккхина, ваьккхина. Рамштайн вуй тоху чохь, вуй. Кхузахь ву. Кхузахь ву. Сицахь дентич то, аьтто бала, Рамштайн, дерез. Аппал дац, датинут, хьала а, реклама еш берш, муьлш бу хьуна, дождь ду. Район. И ша долу-м дац, до того чӀогӀа иштта дӀадохуьйту цара. Сегодня четверг, 29 января, 7 часов вечера в Москве. Вы смотрите прямой эфир телеканала «Дождь». Я Эдуард Бурмистров. Давайте подведём итоги этого дня. Рамзан Кадыров появился в Кремле. Глава российского региона, который, казалось бы, не обладает полномочиями в сфере внешней политики, поделился видением мирных переговоров, вернее, выступил против их проведения. Я считаю, что войну надо довести до конца. Переговоры после всего настолько сделано. Я против переговоров. В Кремль глава Чеченской Республики прибыл для участия во встрече Владимира Путина с президентом ОАЭ Мухаммедом бен Заидом Аль Нахьяном. И в это же время Путин благодарил гостя за помощь в организации переговоров России, Украины и США. Они, я напомню, прошли в пятницу и субботу прошлой недели. Особо хочу отметить усилия эмиратской стороны в контексте украинского кризиса, вклад в проведение обменов удерживаемыми лицами и содействие в организации на территории Объединённых Арабских Эмиратов контактов в различных формах. Мы это высоко ценим. значит. Признателен вам лично за обеспечение проведения в Абу-Даби на прошлой неделе трёхсторонних переговоров в рамках рабочей группы по безопасности, за внимание. Ламан хӀу эрна хабар ца дуьйцуш, шен последовательно ша йолу хӀума деш бу буй? Да, да, болх беш бу уьш хазна. Представь, закачать ша хӀуй хьа а валийна, тахха хӀокхунга доьзна дукха президент, хьажам просто и картина дац, хӀинца и ша дегге и хӀума, хӀинца цара Ходорковскийс хьадуьйцуш оцо деш ду, и хӀума дац, хӀо дуьнен тӀехь и вай, и, хьажам, Дела, хӀай Дела. Синхронный танец ду ша дерг дӀадоьдуш дерг, полностью синхронный. Россия президент, и хӀара ву-кх вуй? Ва последнее слово хӀокхуьнга ду, хӀокхо боху тӀаккха. Ира переговорш хӀокхо мегар дац аьлла тӀаккха. Рамзан Ахматович не согласен. Надо пересмотреть, аьлла дуй. Короче, цхьа заявление эрна а ца еш, и ПАСЕ, МАСЕ, и йина йолу заявлениеш полностью даккха дӀанисди-кх цара, хӀокху дац. Маршалла ду массаьрга а, юха а керла тӀебаьхкинчаьрга. Маршалла ду. Эсам, лер тӀаккха, Ходорковский уже президент ву аьлла определить вина ву, вай цӀа хӀоттош верг мила ву? Кутаев ву-кх, осчастливить дийр ду ша бахара-кх нохчийн къам. Ва, да, Рамзан, дӀавалахь, надеюсь, хуже хир дац. Короче, и цо дина ду-кх вайн тӀехь 99-й, там, 94-й, короче, и ша болу пал бац, короче. Классно, всё, Россия, целая Россия, россияне олуш хезирий хьуна, наоборот? Российский регион. Хезирий, чӀогӀа хезирий. Оцу пидорасийн бехк ма биллиш суна, дац? Охьа а хуьйшуш. Оцарца неӀарехь а лаьтташ, дац? ХӀара Сулейманов гӀар, хӀара Кутаев гӀар, хӀара хӀумаш юй, хӀара хӀумаш. Оцу Ходорковскийла дӀайолу хӀумаш ю шуна уьш, дац? ХӀенах. Маца хила езаш яра церан первый съезд, тахана хила езаш яра церан? Тахана заседать дина хила езаш ду-кх цара. И сарча дара кхеччохь вай ленты чу, цигара хир ду-кх. ХӀумма яьллий те? Чу хӀума ца мо те. Хайли цхьаьна. Выступление шина цхьа мо муха. ТӀаккха ламан Абу Халид син заявление муха хитар, ма яхь ца хеташ къахьба дуй? Facebook чу язана юьза. Али, я, я. Ну, гӀада ду просто. ХӀинца коьртаниг хӀун ду хаьий хьуна, селхана элира иза Берлинский декларацию 23-го года цара, создатель. Юха иштта апдейт шу, обновление еш. ХӀун ду цу тӀехь? Ну, цига главный пункт шу, пункт ю сохранение целостности Российской Федерации, дуй, массара подписаться на царь. Граница 91-го года, лама. Да, да, на этих границах. Так, хӀинца хьажал, уггар интересный хӀума ду, хӀа? ПАСЕ чу, шайн заявление чу делларш буй, чу баханарш, чу чаккхарш, массара и подписать дина хила дезаш ду, и подписать дичи бу, и чу принимать еш яц и заявка. ХӀинца Джамбулатс подписать 100% дина хьуна. И список ю каро еш. Список подписантов дуй. Вот, если цуьнан заявление, и меттехь всё полностью, короче, дац. И то, и Вай хьайоьхур ю, вай хьайоьхур ю, Пригожин дин долу байӀат дуй. Абу, Пригожин дин долу байӀат дуй, и шайн ерунда ю хьуна, и цунна хӀоттийна йолу подписиг хьаьжча. Вай кехат хьадоьхур ду официально, самогатде а цунна хӀокхарна вай Ӏовдал ду моьттуш хир бу хӀорш, ламанхо. Вай Европе Ӏаш ду, цхьа дика дац, вай хьадоьхур ду кехат. Даже и подпись отозвать йинехь цо дуй, хӀинца цара дуьйцуш долу хабар хаза хеза дуй, оцу чу легдина Ӏаш ма ю и пхьагалш. И подпись цо отозвать йинехь, и цуьнан истори йис еш ю. Был подпись и отозван подпись аьлла дуй, и ша дерг и бух карийчхьана вай церан ларлаьцна хьуна. Абу йолу заявление чу хьоьжуш ма яй хӀара, кхетий хьо? Церан и селхана эца вай пассаьхьа дина къамел яра и Федор, оцу бухахь йолу комментарийшка хьажа, ламанхо. Вай къахь де ма ду царна, яздарш. Не, уже цхьаьна нах ца хеташ, уже полностью ши кузаш охьайтан бойлуш. Цхьа жима юкъара вала веза иза, юкъа ца Ӏаш юкъа воху шуна со. Интернет чу набрать дича лой техьа цара, цхьа сходняк муха язо герта чу, запросеш муха гера иза, олу дарий аша? Главное, массо а дӀатийна кхоьш, цхьа а цхьа дийна дегӀ дац цунах лаьцна, вай доцург цунах лаьцна олуш. ГӀаскхаш бох ца бича ца бовла. ХӀунда ца бовла? ГӀаскхаш ца хӀокху лелийна долу хӀума дуй, нах и дош, схьа и дош. Дасе е ма яй нахана. ТӀаккха аьлларг ца дича ца волу-кх. ХӀорш ма бу, нохчийн пачхьалкх ца кхоллийта гӀирташ бан ма бу, тхайна луъург дора бохуш волу стаг вац, значит, оха тхайна луъург дора бохуш цо, значит, цхьа хӀумаш ма диний цо и ца кхоллийта. Цо шен хьекъал доцуш, оха тхайна луъург дора, тхай чекхдаккхар оха бохуш хилча, Нохчийчохь хьайна луъург деш чекхдаккхар бохуш хилча, хьо, значит, хьо ву и нохчийн къомана маьршо ца кхоллийта. ТӀаккха действеш ма йиний ахь, цхьа къурш кегош ма хиллий хьо. Оцу диканиг деш ма, тхайн луъург дора, тхан хӀума чекх а даллара бохуш волу стаг, ах тахана хӀара конституцияс кхайкхус ас бохуш волу стаг. Хадаш еш, я еш, хӀу хи. Уже цӀа кӀанара цаскаш ван ма ца варито. Боху бийр бу кхаьр. Но кхаьр адам эгӀор ду кхаьр, даиман эгӀо беза кхаьр. Ца хаза дуьйцуш ду иштта. Юмаш лелор ю кхаьр. Ише баллат и ши лицо ю и двуликий Янус, ши юьхь лело еза кхаьр даиман. Бах меттиг яц. Цхьана меттера лоций хьо, всё. ДӀа ца хоьцу, вала меттиг ца, иштта боху бийр бу кхаьр даиман. Но адам эгӀо, цхьа кхин юьхь хьалха хӀума а хӀоттийна, тӀехьа кхин юьхь ю. Бах меттиг яц, бах меттиг яц. Цундела ма яц хӀокху нохчийн кхузахь барт ду, ма хӀокхеран барт хила йиш йолуш ма яц хӀокхеран боху, и ца хилийтар ма ду, тхо ду хьалха доьлла аьлла. ХӀара нах хьалха а бохий, и барт хилийтар боцуш болу нах бу, хир боцуш болу нах. ХӀунда аьлча кхин барт хила йиш ма яц и. Оцу ца хилийта хӀара нах бу, хӀорш ма бу, цундела цхьа а нохчий вовшах кхеташ ма вац, цхьа хӀума ма дац. Цундела и дин дуьйцуш нохчий вовшах ца кхетийта. Хьан дела нохчий вай ду аьлла, цхьа нохчий вовшах кхетар бара, хӀинца вай нохчий хӀума дуьйцур ду аьлла дац. И дин дуьйцуш, хьай шуна, нохчий маьршо мел ду кӀел а дитина. ХӀара мел йолу газа ю кхуза хьа а еана, и дин дуьйцуш. Вай дин бахьана долуш цӀер дойр ма дац нохчий къам. Нохчий къам цӀахь хӀаллакдина дела цӀер дойр ма ду, тахана маьрша доцу дела Ӏаш ма ду вай кхуза. И только и ца дийца, и дин дуьйцуш, цӀахь беш и дин дуьйцуш, хӀорш кхуза хьаяхкина и дин дуьйцуш, цхьатерра яха меттиг яц кхеран, хӀара белло и стукач. ЦӀа итт стучать дина, юха цӀена таг хуьлуш ма ца хилла, хьо дӀа ца хоьцу цара. Всю жизнь приходится. Юха хьан доьзал ша стучать дан дезаш хуьлу. Дера хӀинца оццул хьалдина долу маьждигаш отработать беза чу бахийта. 1500, хӀинца-м кхин и 80 тӀедаш ду аьлча, къовш дин дойла хиг ду. Цу чохь баха, цу чу Ӏаховш ба. Представь, не, 1500 маьждиг чу молла а хаваг ву цара, юха кхин а цхьа персонал а эгг ю, а цӀандаш. Мел дукха ахча ду цига дӀадоьдуш. ХӀинца единственный маьждигехь пятницехь боьлху вовшах туху цара адам. Аккха диззар хуьлуш дац, ахха ца хуьлу маьждиг. Пятницехь. Вукху деношкахь маьждиг чохь нах бац. Ну зачем аш эццал ахчанаш дойши? И пятницехь бен чу боьлхуш бац, но и хӀора дийнахь маьждиг ухаживать деш, довха латтош, свет, газ латта еш, цхьа нах зарплата, пятницехь бен жимма адам гуллуш дац, вукху деношкахь йоьдуш стаг вац. Шу хӀун расчёт ю, хӀун дагахь ду шу дина ши ахча? ХӀунда дайна шу эццал а? Цхьа наха, цхьа шен хьажа а хьажий. Мел адам хӀун ду, мила ду? Ешахь кхин уьлехь жин дехьа, кхечу олис, хӀокху цхьана динехь догӀу цхьа километр дехьа, кхечу тӀе ваха схьа ван дера вай? Ала, дас маьждигаш дукха лаьтташ. ХӀунда дайна эццал ахча, дукха ахча ма дуй? Иттех цӀено дӀа а доккхий, нехан цӀенош дӀа а дохуш, эццахь маьждигаш дан бац, дас лаьтташ, представьте. Чохь нах бан ма бац. Аккха тӀе таӀ деш ду, чохь нах бац, пятница ца жи бовш кхет. Нах дас маьждигаш ду. А жи мар ма дара кхета вац, уьш вообще гӀур вош стаг ма вац, тахана ца ваьлча лицемераш болу дела оьхуш ма бу нах. Вай жима хан яц, уьш вообще гӀур вош, зачем эццал ахча хӀунда? Кхин тӀе таӀ хӀунда, чу воьдуш стаг ца хилча? А рузбанин волий цхьа меш боьлха? Аьрран бай, специально. Адаман чу са ца дай. Дер дуй, дер дуй. Именно, чу са ца дайта. Кхин хӀума дан бакъо ца елла. Кхетий шайн маьждигаш де, бусулба де, дӀалеладе аьлла дуй, хьан чу хетта ахча. Заводаш, фабрикаш. Заводаш ца яйта, мегаш заводаш, дац. Фабрикаш адаман чу са догӀур ду, а вай хӀун дийр ду? Да, да. Маьждиг ца деш, Ӏад биччи цхьа бер, хӀинца хьуьжар маьждиг ца хилча, эцу бер дардетел, школехь доьшуьйтур ду. Но когда хьуьжар йича, дуй, хьуьжарш йича, цо дешац, цига дӀа а лой, наоборот, адаман чу са ца дайта. Просто завод шу, фабрика ца яц, цхьа адамо цхьаъ дийр дара. Но хьуна цӀа чу са ца дайта, хьо кхетам ца хилийта, хьуьжарш хӀумаш йина. Эцци ахча а дерзийна бац. Е завод, фабрика, е кхиамаш дӀаяьлла ярташкахь, ярташкахь болу нахана кхиам дац, цхьацца консервный завод, е фабрика, помидораш йиш болчаьрга помидораш ма ца лелийти кхаьра. Газан теттан ахчанаш дохуш ду, помидор бен юьрта, иза ца лелийти кхаьра. Доккха хӀума ду-кх, шен нах совца а бина, китайцаш хьа а балийна, цаьрга помидораш лелийта, шен нах вахьа а таӀий, китайцашка помидораш лелийтар. Шен махкахь болу нах е помидораш ца лелийча, китайцаш хьа а балийна. Представь, и нохчий хьоьжуш бу-кх цаьрга, дораш лелош бу, мел верг царна лелош Ӏаш. Хьо вахьа а таӀийна, цхьа китайца хьа а варий, помидораш лелош бу. Хьо мел вахьа таӀийна ву, эцун ойла хӀунда ца йо ахь? Хьуна хьан кӀетӀе а хӀуттий, газовик ахча хьадийр ду. А догахь хьо гӀур ма вац, хӀунда аьлча цигахь дийца а дийцина, газовикке луш дац ахча, хьуна кӀетӀе вогӀуш волу газовик цига ца воьду. Цигахь шайн нахе дӀалуш ду ахча вукхара. Хьуний, суний вогӀуш волу газовик цига ца воьду, и пехотинец вуй. Там уже он отдаёт, кому надо деньги. Цундела хьо вахьа а таӀийна, китайцашка лелайойту. Чу са ца дайта, къоман мел дерг Нохчийчохь лелош ду. Делахь, ветеран, хӀунца ойла еш Ӏа со дуккха а даже, ну, а тӀом баьлла, ахана ерметташ ву со, иштта тезетахь цигахь баккхий уьш цхьацца болчара цхьа хан йогӀу ю, маьждигаш, деса лаьтта ду, чу ваха саг воцуш бохуш. Ахь хьуна хезий а хӀуманаш иштта дуьйцуш? Хьанна вуьйцуш вохуш. Именно а момент вуьйцуш ву-кх со, яккхар 1500 дан а дина. Кхана лам раз аьлла, цхьа шимма ховцалахь, чу гӀо гӀо, схьа дийна дегӀ дац, вынужденно оьхуш ма буй хӀунца. Ца вахча а сразу спрос ю, хӀунда ца воьду аьлла. А яра хӀунда цкъа ма-дарра гучудала дола а делла, цхьа жимма юха а окошко а даьлла вай цхьа меттахӀотта. А момент ялахь. Муха а вай бохуш йолу марш вай ялахь. Цу чу кӀезиг нах лелабо бу меттахь, хьуна сан. Салам алейкум, бисик даш. Дала веза, марш вогӀийла. Салам. Аллахе лай веана, Абак. Салам. Хьан оьцу чӀана интернет галлалира сан. Пистолету, пистолету. Мича ву иза? Ву яра цуьнан ник? Кху метта ву цхьана а ца вахана. Вовш вуй хьо, ваш ву, Аллахе лай вуй хьо? Со нохчи ву, массеран лай ву. Нохчи волуш массеран лай хила аьтто бац. Хазяин, со самое интересное, да, вот ветеранца къамел деш болх туда-сюда, хӀинца тхан юьртахь етт лела болуш цхьа а саг вац. Тхан юьртахь керта етт лела беш цхьа саг вац. Бетта бечу. Ни одного человека нету, ни одного. Потому что не дают. Валлай, хазяин, валлай дают, валлай леладайта, леладалуш цхьа саг вац. Ма дийцахь, суна хаьа цигахь нах кхо хьожа йогӀу боху, специально. Бежан лалла меттиг яц. Тхо юьртахь бежан лалла меттиг яц, бежан арадаккха, головка буй етта, и ара хьажа меттиг бац. ЛадогӀа, секунда. Со Шатойский районера ву, тхан юьртахь хьо ма леза меттиг ю, етт лела болуш цхьа а саг вац. Цигахь ши хӀума ду ахь ма аллара, лело лууш бац цхьаболу нах. ТӀаккха вукъа вара цхьайолу меттигашкахь латташ а дац. Лело меттигаш йолу меттигаш ю ахь ма аллара, хаьа суна. Аса, хӀунда аьлча пример яло лара, ши инкубатор яра сан эцна хоош чудохкуш. ТӀаккха судори и хоош дохкий, тӀаккха москал кӀорнеш а дахара аса, тӀаккха котам кӀорнеш а дахара. ТӀаккха хоош эца а эций, чудохку домашний хоош эца а эций, ю. 21 дерг котамнаш, тӀаккха москалнаш тӀе барт ду, 21 москалнаш латто дезаш. ТӀаккха и латта чохь влажность, температура латто езаш ю, цхьа жима перепад хӀума хила чохь, ван лекха. Даиман сема хила везаш ву кхо сагатдеш, дийнахь, буса, меттачарна валла везаш. ТӀаккха эцу 21 дийнахь и кхин а дой, кӀорни а дай, тӀаккха и первый деношка цунна и корм ю ахь, ва вон, и цхьа кегий езий ю. ТӀаккха молланаш мел долу ма кхиъ йо кхаъ и кӀорни. Бакъдерг ду кхунна, жимма и чун са даллалц ткъех дийнахь ас кӀорни кхиийча, Дела, яс ца йитта олий ду, сайн кхобуш ю сан уже кхин ваша. И инкубатор яс юьтучул аьлла, иштта нахана аьлла дац. Наха хийра сайга баьхкарг эр ду. УьйтӀе бехйой, хӀара юй, хӀокху бераш. И ца дуй, туькнаниг дуй. Вай ахь цунна котам, ахь домашний котам яийча-м цо и, ахь, конечно, ахь зудчунна а ца лаьа. ХӀунда аьлча пенсеш тӀе а хойшина Ӏаш бу нах. Хьалха юьртахь, сатте юьртахь бежан кхобуш вац, котам кхобуш вац, хьалха юьртахь болу нах бу, бежан котамца хене болуш баккхийнаш, суна хаьа, кхин белхаш юьртахь бу, хӀинца ма бац белхаш. Только хӀинца мел беш иштта кехаташ, пенсеш бохуш, цундела ца лаьа нахана. Иштта иш бу, меттиг яц. Ну, тхо долу меттехь бежан кхаба меттиг ца йитина, меттигаш хьалаьцна, ярташ яккхий хила, уьш йиснаш хьалаьцна. Я меттигаш йолчехь вукху нахана ца лаьа, зудчунна ца лаьа, кхиниг ца лаьа, хӀунда аьлча пенсий хуьлу, кхин цхьа доход хуьлу цунна, царна уже декъа тӀехь ца лаьа, хьажа йоху, кхиниг йоху. Иза наха дуьйцуш долу хабарш кхаьчна ду, и цхьа именно ца лаьа аьлча нийса хир дац, именно меттиг яц аьлча, меттиг йолчехь ца лаьа цхьаболу нахана. Вукханахь йитина а яц. Ас бахьа хӀинца и кӀорнеш кхин а де деза, хӀа, иштта. Плитка а йиллина, воллуш ву, кхин а молуш ву, кхин а бича бетта, хӀара етта, хӀара ду, важа ду, йоккхар туькнаниг де ца дуй. Представь, вот иштта. ДӀадолу кхо яккха. Хьанал цаьрца сом даккха ца лаьа, ахь цхьа кехаташца, цхьа эгӀина питаш йоьттина, я структуре ван. Ахь структуре а майра волу зудчунна, зачем котамашка хьо ву, кху ахча доккхуш ду, хӀокхо муха даьккхича микаш ду и структуре. Украине ван, волуш ву, майра волу зудчун котамашка кхобур яц, байрашка, волуш ву, майрачо дохьа цига ахча ма ло нормально. Кхин дац, вийча лур ду ахча. Цо котамашка кхобур яц, цо байнашка кхобур дац. ХӀунда аьлча и ца кхабийта хӀумаш ду Нохчийчохь уже. И хьоь болх ца байта, пенсий хӀумаш цундела ду. Пенсеш хӀумаш дацара, сабар де тхуна, тхуна заводаш, фабрикаш хилла хӀара, маьждигаш хӀума аьлла, ца бахна наха. Цундела марзбелла хӀинца и Ӏедал гӀазкхий дохахь хӀун дийр ду? Вай юханехьа нах идбойтур ма бац цхьаммо а. Вай идбойтур бац цара жамаӀаташ кхоьллина цхьаьнгге. Я гонахьа болчара шайн нах идбойтур бац. ХӀокхара моьттуш зуламаш дуй? Заводаш, фабрик зачем строить бохуш? Нефть вай лечкъойтур дац цхьа нахе хӀинца. Сабар дел, массеран долу нефть хӀинца лечкъойтур дац. Цхьа хӀума дийр хӀинца, хӀунда аьлча бале даьлла вай, хӀинца цхьа тӀе. Суна даьлла массарна, суна-м ца даьлла, но суна гӀахьчун даьлла, но нах байина, хьийзийна бац иза, нахана даьлла и бале. Суна цхьа хила хӀума а дац. Юхане хӀара вай дийр дац. Цо бакъ бу къахьоьгу, цундела бала бахьана школехь берш дешийта деза, хьуьжарехь ца дешийта. Вели со. Оцу ахь дийцинарг, Дела ветеран, бакъ ле хьо. Оцу юрта хьалавахча, цӀа вахча, цхьа миска нах дукха бу. Хьан вон сан етта эца боху аьлча, мацара ала, хьайн суна ма эца, хьайн зудчунна эца. Аз бах сан балкон тӀе держать бан возможность ма яц. Котам еш саг вац, москал еш. Хьо юьртара вон Шатойск районе ара ваьлла, домашним ца кардаьлча тийжи шу? Ара ваьлла, эца, цӀа воцчу со, ну, цӀа Ӏаш вац со, со цӀа воцчу эца, хӀоъ а, кӀалда, домашний тӀо кара ца бахьа хьуна, эца, надо куда-нибудь в город ехать далеко, нету, бобалуш саг вац, а детский пособие ши, а инвалидаш хилла, Ӏаш бо нах цхьаъ бобалуш боцуш. И по России дӀалела шорта нах ма бу болх беш. Болх лоьхуш, уггар шийлачу меттигашкахь цхьана массо а меттехь. Царна хӀун до те вай дар? Уьш бац те бобалуш? Болх бан ца лууш, лаг бу мацалла хазйон, болх баш дӀа а эр Сибири, вахтовый охранникаш бу, лойла йилаш бу. Но юртахь, тхан юрт еза кю ас нехан юртахь, я не знаю, что творится. Чохь етт бечу ши кхо зуда делахь, кхин саг воцийла хаьа суна. Шайн юьртахь аьлла нийса даьккхина хьо билггал, хӀунда аьлча и бежанаш дӀалелла меттиг яцара, и латтанаш дӀакъевлинера бохуш цхьа видеош яра кхайохуш, цундела бара аса. Цхьабелчахь иштта вукхана вуьшта. Равнинный юрт чу, где там земля пользуется спросом, туда-сюда, цига йоцу. Тхан юртахь мелло, на участок поляш хьа а лаьцна, цунах хьо яьлла, хьо дӀаяккхалуш, схьа саг вац. Бездельники большинство, детские пособия получают, пхи-ялх бер дайтина ду, шайна это, по 18, по 19 тысяч получают, и они чё им надо работать? Болх бан лууш саг вац, шен бериг дийшина лууш саг вац. Цундела возможность. Цхьа причина ма яц, и разные причинаш. Цхьаболу нах бан лууш бац, вукхана бан болх бац. Иза дукха хӀумаш ду цига, именно иштта ду аьлла, дӀадерзадо аьлла яц вай. ХӀунда аьлча тхан юьрташ гӀовш еттал ю. Уже гӀовшка еттакх. Хьалха 6 километр юкъехь расстояние хилла, уже жима юьрт, тхан юьрт гӀовшка еттакх, 6 километр расстояние. 2 километр гӀовшка етта дукха хан ю. Меттигаш яц. И кхобур болчеран кхаба меттиг яц, вуьшта кхаба гӀерташ а бац. ХӀунда аьлча нийса разложиться дича, цхьаверг нийса ца кхета, иштта ма ду олу. Ас ма, и бенча кхобур долчеран кхаба йиш яц, вуьшта кхаба гӀерташ бац, хӀунда аьлча церан бешар бац, церан кхин дахуьйтуш ю. Ша, Ахьмадан нийса разложить деш ца олча, цхьа вовшийн кхетам ца хуьлу вай. Ветеран, хьалха хӀунца тхан юртахь, до ас баккхий наха меттигаш раздавать ца яйтар, а меттигаш хьал юртдерг цаьрга йорк ца йорктара, хӀунца меллиг юркина хаза, меллиг дӀаюркуш ву тӀе таьӀна дац. Эшан ца эша, у кого бабки есть, там по 20, по 30, 40 участков покупает, но тхуна цхьа Делан къинхетам бина, ламчу меттигаш кӀезиг ю, нехан там большинство все, нехан там долахь хила меттигаш ю, никто не смеет их покупать. Цундела хьал колхозы брошены, цхьа колхоз яц, всё выросло, обросло лесом, хьо яьлла массанхьа, хьо дӀайоккхуш саг вац, хьонах воьдуш саг вац. К большому сожалению, со юртахь Ӏийна ву, тхан ненан самый минимальный 6-7 етт бер бечча. Валлахи, бер тхан самый кӀезиг боцчунна 6-7 етт. ХӀунца тхан етт хьуна дайна, етт хӀунда ца аьлча, берийн шура ца малий, вара за домашний тӀе ца баий, хьожа йогӀий цунах, туда-сюда боху. Отмазкаш бу эциг, детские пособия, все дети сделали там фальшивые инвалидности, ещё инвалид хьаийча бийша хьаьркаш боху, болх бан луш бац. А можно отмазываться, как хотят. Дийциш ма ю любой. МВ, хьуна хьайн юьртахь дерг дика девзар ду, хьоьца къовсалуш вац хьуна со, ахь бохург иштта хир ду хьуна иза. Хьо харц ву бохург дацара хьуна со. Валлай, цӀа ван, хьан волаш, шуна етт езаш аьлча, Дела. И цо перечислить, это всё у нас присутствует. Цхьаболчарна ца лаар, болх бан. Вукхеран меттиг ца хилар, мел ерг шен-шен точка илланца, именно иштта ду аьлча, нийса хир вац, мел долуш дош ду-кх вай цӀахь. Не, шу равнинный меттигаш яц, шу все поля, вон равнинный, вот, Урус-Мартановский район, там, Ашхо-Мартановский, Наурский, Натеречный, туда, там земли нету, я там есть, знаю людей, которые раньше на этом зерне жили, все, ел дурк, туда-сюда, им все кислород перекрытие, все земли захватили, они это аграрные эти, какую-то овощи, там землю не возьмёшь, всё, салам алейкум. Ветеран самый опасный куда, ха, нохчи вовшах тийшина дӀабаьлла, вот самая опасная история вот это. Остальное всё ерунда. Тийшина бац. ХӀунда баьлла, да, нохчий муха хила веза? И массара нохчий луьйчуш хилча, и массара нохчий муха хила веза хуур дара, ахь цхьа жима галваьлча, и нахана галваьллий хууш хир дара. Ахь массара шайн хӀума лардеш хилча, и до жима галваьлларг хьо галваьлла олу эр дара. ХӀинца вайна и ца дойзу, ахь галваьлларг, нисвелларг, цхьа ориентир юй, цхьа планка яц, нету этой планки, со кхунах иштта дӀалела деза вай аьлла, иштта хӀоттийна яц, дӀаяьккхина вай. Планка юй, нохчий муха хила еза, гуш дац. ХӀокху хӀуманна тӀера дӀаваьлларг пайда боцуш гӀиллакх ваьхна хир ву шуна. ХӀара хӀумаш вай лело йиш яц шуна аьлла, дуьйцуш меттиг яц. ТӀаккха мел верг дӀалелаш, дуьйцуш дин ду, цундела дин ду маьждигаш, иштта нохчалла дӀаяьккхина. Цундела нохчалла дӀаяьккхича, нохчий шайн маьршо ларйийр яц. ХӀунда аьлча юкъаметтиг йоха ма йоьхна. Цхьа ара а ваьлла, цхьа шен къоман дуьхьа аьлла, нах арабевр ма бац, жима хан яьлча бац иза. Бевр бу соьман дуьхьа, кхечун дуьхьа, но именно, делла хӀара сан къам аьлла дуй, сан къам хӀума дуьйцуш, мотт буьйцуш, гӀиллакхаш лардан деза цхьа хӀумаш дуьйцуш дац. И стаг аравер ма вац, цунна карахь мел дерг дӀаяьккхича. А, аьлла, цхьа нохчаллин ара волуш, бусулба дин дуьхьа ара волу аьлла, арабехира-кх вай нах. ШолгӀа тӀеман бац иза. А, АллахӀ дуьхьа. ХӀаьта тӀом дӀабаьлла а бара, дӀабаьлла болуш а юханехьа арабехира цхьа нах бац. А нохчийн хӀуманна ца баьххьера уьш, нохчаша маьршо яьккхира, маьршо ларъяь, хӀа, вай, хӀинца АллахӀ закон чекхдоккхур ду вай. Нохчашна оьшуш доцуш хӀума ду, нохчийн къам кӀел а долуш АллахӀ закон чекхдоккху аьлла. Представьте, иштта использовать дийр ду-кх вай кхидӀа а. Муха ду вай использовать, кӀел кхиссина? Ветеран, хьо, ну, ты в советское время достал, наверное, советской армии служил, оцу хенахь вай нохчий муха бара, хьайна дагадогӀуш дара, хаза. 87-й год я арми вахана со. 87-й год. Значит, а 69-го года ву, ветеран? 69-й ву со, хӀаъ. У тебя это, весенний призыв был или осенний? Осенний вара со, осенний вара. А, на полгода меньше меня ты призвался, да. Ну, я июльский. 87. Июльский ву со, хӀаъ. А я 87, 89 служил. ХӀинца, со эцу хенахь хӀинца, цхьа поступать дан воьдуш Твере вахана со, Саратове вахана, Питере поступать, ну, кхоно заочно поступить Питере. ХӀинца со цига ваханчийн, бен арми вахча а цигахь нохчий бовзира. Твере, Саратовехь, просто вокзалехь гина волу нохчий ву, просто вой. Вокзалехь гина аьлла, дӀаса а ца къаьсташ, хьалха цхьа нохчий гича дӀасакъастар эхь дара. И цхьа даже хӀинца гӀазкхаша, вайш ву хьуна, иштта хӀума хилча, нет, хӀара нохчий ву, иштта ду тхан олий, дац дара-кх вай. Тахана вай и дуьйцийла яц. ГӀазкхица вай шу ма чӀогӀа вайш вац аца, аьлла дац, иштта хьовш гӀиллакх, нохчийн гӀиллакх дара-кх и. Нохчийн гӀиллакх иштта дара, хӀунда аьлча шен-шегара ледарло, хӀунда аьлча вукхунна хаьара, ай нохчийн гӀиллакх ца лелийча, хьоьца гӀиллакх хьоьга доций, тахана цхьанне а ца хаьа и нохчийн гӀиллакх муха ду, хӀун ду, тахана цхьа хьан дуьйцуш дац, баккхий нах дуьйцуш бац. Таппа дӀатийна, цхьа шок лоькхуш Ӏаш ю баккхий нах. Ас бахьа ца сайн выступление. Хьай, хьо стаг валахь, хьо цхьа дог лозуш валахь, хьайн хьекъал долуш ву бохуш, хьо лелаш валахь, хьайн хьекъалх цхьа пайда хила безаш бу нахана. Хьоьга хьан коьрта чу а диллина, хьо лачкъа а лачкъийна, дӀа а лачкъийна Ӏаш хиларх, хьо пайден стаг вац. Вот, ветеран, хьуна хӀолла хаьа, кегий баккхий берш белла, кегийчарех баккхий берш ца хилла просто. Вот поколение ю, это всё. Хьалха, вот я помню, 86-й год, я там в городе учился, шуьйта сайрина автобус тани, билет, место билетное было. Вот, билет я ж никогда в жизни Ӏа ца хаьара со, я знал, что старший, со кхо-диъ, пхи шо хьалха воккху чу а вертина, я ему место уступал, я никогда в жизни не садился. Я всегда ездил стоя. ХӀинца какой тебе кто место уступит, хазин? Хьайца дийшаш йолу зудабераш тебе были, хьан йижарий санна, хазин. Студенческий лагере вахча, нохчо хьоьца дийшаш йолу, хьайн курсера зудабераш, хьуна хӀума тӀера хӀума йиттара хьуна, любой хӀума дара хьуна цара, хазин. Отношения были другие. Со хӀинца ца хуу, уллехь цхьа зуда лаьтташ хилча, 56, 57-й год хӀинца. Уллехь цхьа зуда кхиниг лаьтташ, хӀинца жима хир ю, со хи Ӏалур вац. Сайн хенаниг хилчий баьа со, хӀунда аьлча со эхь хета кхузахь, Германехь баьа со, хӀунда аьлча автоматически хьалагӀоттур ву хьо. ХӀунда аьлча хьо хица цхьаьна ма гӀиттина. Хица цхьаьна гӀиттина ма, автоматически тахана хьалагӀотту. Хотя хьо воккха хила, хӀума хила. Просто хьо хица хьалагӀиттина дела, хьуна хьалагӀатта везий хууш дела, тахана хьалагӀотту. А хьуна тахана ца хьоьху и хӀумаш дуй? Ведь тахана хӀокхара хӀара арабский дитт чу тоьттуш ю. Цигахь дац и. ХӀокху аьлла иштта тахана вайна хӀара хӀума тӀехкхиъна, иштта бусулба дине хьалатта веза, хӀара вац цига чу ваха мегаш дац. Хьалатта. Эцхен автобус ца хила, хьалатта, сагӀитта. Чу ваьлхаш ца, чу ваха мегаш ца хила. Ше, девеши волче, кхеташ. А тахана хӀинца цара шайн хӀумаш гучудаьхна долу дела, хӀокху иштта задним числом цхьа хӀумаш дийца буьйлабелла хӀара молланаш. ГӀуллакх хир дац цунах. Шаьш, аша хӀун де, шаьш болу некъа тӀехь, Ӏа дезар ду шу, сехьа лелха ца оьшу. Тхуна безаш дийцча кхетар болу нах бу. А шу сехьа доьлча, шу хӀара сехье бехъоьтийла дац, шаьш доцчу Ӏа дезар ду шу. Цхьа юха сехьа а лелхина, хӀара боьхалли, хӀунда аьлча шу сехьа доьлча, накъостий хир долуш дац. Сехьа а доьлла, хӀара сехье бехъер ю шу, ямарт ду. Цундела хӀара нах шаьш боцчу Ӏа дезар ду. Но только шуьга вон хӀумаш леладойтур дац. Шу цхьа сехьа а доьлла, хӀара Кутаев санна кхуза хьан вохуш, дӀа вохуш, и мел ю агӀор лелхаш. Ну, и леладойтур дац. Шу уже дойзан, дойла аша, мел къоман цӀий а Ӏенийна кхара. Мел, представьте, масийтта бӀе эзар стаг вац. ЦӀий Ӏанадайтан, уьш цхьа просто велла вац иза, уьш цхьа къизбелла нах ма бу уьш. И балли сингаттам ма ду, и орла тӀе етташ, юьрта чу етташ, гӀала чу етташ. Шен бераш доьзал хӀун дийр ду ца хууш нах? ТӀетоьхча больница йоцуш, лор а воцуш. Лор муха хуьлу вай лоьрашка деша юьтуш ца хилча, вай нохчича тӀом баьлча ма вай лор хуьлийла ма дац. А тӀемаш бойту вай къоме, а лоьраш кет ца бойту. А молланаш бу вай тӀемаш бойтуш берш. Молла хьо лечить вийр ма вац. А лоьро хьоьга тӀом бен эр дац, хӀунда аьлча цунна и хӀун ду хаьа, адамийн лазар, цамгар хӀун ду хаьа цунна. Молла, цо хьоьга тӀом бен эр ду, тӀедиллина эр ду, но цхьа а хӀума, молланаш цхьа а пайда нах бац. Вели со. Ца Чечня, цхьа продукт ца гӀуш тӀаккха, чу яхаш и шура, даьтта, тӀу шайга, кхечу республикашкара хьан чу яхаш или хӀун ду? Не, бакъдерг аьлча, хӀунда цӀахь много производства есть, хазя у нас местный кефир, мефир, что цӀа вахча, да, Гудермес, по-моему, завод стоит. Вора за, ну, напитки хорошие. Вора за такое. Есть, но пока маловато. А видишь, юрташка, ну. А частные? Частное, ну, частное, там государственное, там у меня моя, государственное. Частное, ну, такие, там, я не знаю, хьан, это Серноводская, на кому принадлежит, я не знаю. Ну, бакъдерг аьлча, молочное изделие, да, Чабан бохуш, нохчий хозяин там, вот ихняя продукция очень, ну, что, цена очень вкусная, сметана, масло у них всё очень хорошее. Бергелер бохуш. Идём на куду хайшо, ну, каждый человек ши саг саца вац хьамо, ши вегу, даржи ваьлча, милиционер ваьлча, цо хӀу леладича, им это всё, ну, они это, на это глаза закрывают. Самое главное, что деньги приходят. Ва нах бийца, чо хьанна нохчий, нах бийца, бу, на себя не смотрит, нах леладеш дийца, чо хаз кхечу бу. Болос малара и зависть, соперничество боху яржина цара вайн юкъехь. Деди, и чӀогӀа даржийна вай, цундела вай иштта цхьа къуьйсуш. Вай цхьа вукхул чӀогӀа вала гӀерташ, мел долу ма мух даьккхина, сом даьккхина, цул цхьа чӀогӀа гайта гӀерташ. И зависть, соперничество йолу меттехь вукху стаг аьтто хила луур дац, къахетам цигара дӀагӀур бу. ХӀунда аьлча цул воле хила лууш ву хьо, цул воле гайта лууш. А соответственно, и сосед ду хьуна гуш. И сосед де ца хьоьжуш, ахьа де хьайн ву, цул хьайн жим кӀезиг елахь, цуьнан йоцу хьайн машина яцахь, хьайн йолу машинехь, цуьнан койне, цуьнан тхойне ца хьоьжуш. ХӀара немцой муха бу уьш, вовшийн хьоьжуш Ӏаш ма бац. А вай а вовшийн хьоьжуш Ӏаш дуй, ну, лулахочуьнга хьоьжуш Ӏаш ду вай, кхин коьрта шу ма долуш. ТӀаккха лулахо ву вай, имане вало гӀерташ. Бусулба стаг ялсамане хьажо гӀерташ, ахьа дай, и хьажо ца гӀерташ, хьо ялсамане ву, хьайн хӀума ле, вай цхьа мел верг вац, цхьа массарна цхьа вовшийн хьоьжуш, цуьнан личный жизнь, цуьнан семейный хӀумаш дохкуш, хӀинца хӀокху немцой цхьа, хӀинца хьо цхьа личный хӀума хетта волавелча, гӀазкхаша эр ду кху, эй, какое твоё дело, хьо Ӏовдал ву, ахьа хӀунда хетта цхьа личный хӀумаш, гӀазкхаша эр ду кху, любой тага немцойн буьйцур бац. А вай цхьа нохчий мел йолу чужой бельё и кего лууш ду вай. Нахана луьйш, ден хӀума дуьйцуш. Церан вониг лоьхуш, и диканиг-м дуьйцу а ца дуьйцу. Вот и цамгар яржийна, Ермоловс ма-аллара, зависть, соперничество яржийна вайн юкъехь. Хаа хууш дуй. А вон цамгар ю вайн кхеттарг дуй. Дикачу агӀор доьлхуш дац цо. Хотя можно вернуться. Хьахь ю, хьахь али цо нохчийн маттахь, хьахь ю зависть. Яхь яц, яхь хилча ты стараешься быть похожим на него, там, положительно, хера, хьахь ю. Зависть. Познание истины, эхь-бехк бохуш долу хӀума дуй, дӀадаьлла вайна юкъера. Валлахи, ас хьан ма аьлла шуна, валлахи, дукха нохчий къонахий бу шуна, Делан дуьхьа, ма дукха бохуш, арахь лелаш, вот я 32 года нахожусь, с 69-го года, я, ну, с 87-го года арми вахча дийна ца дӀавис. Валлахи, бу яхь йолуш, дийна луш, дукха нохчий кӀентий. Валла. Дара хьалха аренца а дика дара вай, хӀинца тӀаьхьарчу хенахь аренца а вовшийн къаьхкаш лелаш ду. Не, ас боху шу, Европе санна кхуза, я живу в Москве, кхузахь бац шуна, кхуза хьуна любое время хьуна гӀо-накъосталла дукха нохчий бу кхуза. Только крикни, толпа. Ше, и ма олу, шорта нохчий къонахой. Вай боцуш дац, Дала бу хастамаш болуш. Вай галдаьлларг хӀун ду, хеш бац цхьа а. Вай корта вахьа а таӀийна. Суна хеш хӀумма а дац, сан гӀуллакх дац, сами разберутся туда-сюда, бохуш, оговоркаш еш Ӏаш бу и нохчий къонахой. Хеш нах бац вайн, и дуй галдаьлларг хьо дукха вахарг. Харц стаг харц ду, нийса стаг нийса ду аьлла къонахой бац вай. Уггар хьалха со. Вот в чём проблема-то. Молчуны мы все. Кхетий хьо? Зарылись. Аллахах кхерабелла. Аллахо ша шашлык йира. И позой буквы зуьй хӀоьттина, и корта песок чу дӀа а лачийна Ӏаш ду вай тахана, цундела. Имеем, что имеем, доцца аьлча. Ас деш долу шахадат далича синна а паргӀатоме яра ерзан. ТӀаьхьара ал, шахадат дало цхьа а вуй чохь? Нохчий тоба дан лууш, шахадатан юран даира. Эл шеда дӀадала лууш цхьа а вуй? Ву хьуна тӀаьхьа повторять даг дукха. Ас тоьшалла до, ас тоьшалла до, ас тоьшалла до. АллахӀ Делаца хиларца, цо ваийтина Музамман педофил хиларца, 32 хьадис тӀе а тевжина, сахьихь, 65-й сура, 4-й аят тӀе а тевжина. Дала мукъ лахь, Дела шен дуьхьа цу шинна тӀе дӀаделла нохчи ву-кх со аьлла, иштта тоба дан деза. ТӀаккха син паргӀато ер ю. Иштта хьо санна, иштта хьо санна, иштта. Барт хьала а вистхуьлуш хилча, хьуна юха дӀахӀотта къонахой бац вай, но къам юкъахь. И ду доккху. Цхьанхьа лелаш бу уьш, да, они где-то ходят, живут, дышат этим кислородом, бьют себя в грудь при удобном случае. А дӀахӀоьттина, хӀара сан нохчийн къомаца догӀуш хӀумаш дац хӀорш, цӀармат хӀумаш ду аьлла. Ай, дӀа аьлча, хьуна юххе хӀотта нах бац йо. Бац, юххе хӀотта, кортош даха. Хилча юххе хӀуттуш ма ву, кортош даха. И хеча элинаш-м дукха ю вай, мила ваха, бехк ма билла. Уьш-м бу. ХӀунда аьлча царна тахана и бакъо елла. Кхана Ӏуьйранна бакъо хецалур ю, уьш йоӀ тахана ца хилла санна дӀабойр бу нах юкъана. Лет 10 назад хууш ду вай, или 20 назад, и маж дӀа ши кхопча балийта, бахьа а ца баьхьаш лела бу вай нохчий. ТӀаьхьа йолу коч хуларе, куркалаце кисанаш дӀа а духкуш, дӀа а туьйгуш лела нах ду вай. Тахана иза Иван дӀа жим расслабиться а дина, жим и бакъо елла, и маж дӀахийца хӀинца. ХӀинца иза Иван юа и бакъо дӀайоккхур ю. Цара-м наоборот. Ца хилла. ХӀинца Ивани дог-ойла хийца ма елла, Ивани политика хийца ма елла, юа все под эту шконку спрячутся. ЦӀа а ца лелийна санна, мажош дӀа а йогӀуш лелар болуш бу. И къонахой юха тӀаккха. Им Хьалхалуш долуш, хӀара кел цац, хӀара са кхаанаш гучудолу вайн. ХӀара Хачи элеш аьлла, тойзанца юьйцуш йолу. ХӀорш россиянаш хиларан, хӀара са стопроцентное доказательство гучудаьлла. ХӀара Кутаев, хӀара Сулейманов, хӀорш дац, хӀорш просто хорошие русские бац, уьш ду шаьш аьлла, россиянаш бу хӀорш. ХӀара шиммо подпись хӀоттийна со. Хаа царех хӀоттийна хир ю просто, со ца кхиамча ду, уже бусулба беш улица, он паскара дина, со вучдаьккхина документ. Джамбулатовс подписать дина документ, мила вара, Кутаев Русланс подписать дина. Берлинская декларация 23 олуш документ ду шуна изучить дезаш. За целостность, цигахь пункт ю шуна иза документ чохь, за целостность, сохранение Российской Федерации по границе 91-го года, и документ подписать дина Гиббая, вукху ПАСЕ-чу заявление дан йиш йолуш вацара. Цара, оказывается, точно подписать дина хилла, и заявление шаьш чудалле, и условия яра, царна хӀиттийна. Так что хӀинца цхьа а бур-бур аьлла, насчёт независимости, я вообще нохчийн гӀуллакх дийца цхьа а кепара бакъо йолуш, Хачи элеш яц, нах уже гучуйла шаьш ма яра. Ламан вот, Кутаев, здесь они ещё представляют чеченский народ. Сопредставитель ма ца хазиона, что независимость ешаля. До конца хьаве латвешал ир хазал, вот ма бойдош. Цхьан дийнахь тӀом ца бина. Не, има даци, представлять деш ду дац, там он дӀахӀутти, динан хьалха ша ву олу дӀахӀутти таг. Не знаю, что тебя представляет, но он объявляет это, дӀахӀутти ша ву хӀо кхузахь. Хьо вац ала нах бац вай. Цундела цо дӀахӀутти ша ву олу. Кхетий? То есть молчание — знак согласия, юха иштта догӀу и хӀума. Вай-м хӀокху чохь вовшахкхетча эр ду и вац. Ну, дуьненна хьалха, кхечу хьалха дӀахӀоьттина ма вай. ХӀей, хьо вац аьлла, цига дӀа а вахана, плакат юьйцура, кхинаг нормальном обществе происходит. Хьо хӀара вац шуна аьлла, и дӀакхайкхада, нах бац вай. Цундела вот такие Хачи элаш нас представляют по миру, кому не лень. Кхин стаг муха леладара со, ара а волу со, Дела шен де лаьттара ву со ву шуна, аьллера. Кхин стаг бахана а вахана а царна дӀа хӀара стаг тхан вац шуна, хӀара гӀазкхи Ӏедал хилла стаг ву шуна, хӀунда аьлча первый тӀом боьдучун Кутаев муьлхачу чӀагӀвар ву вайна хууш ду, первый тӀом боьдучун. Цхьа круглый стол хӀара веза бохуш дац, нохчийн агӀор хилла стаг вац. Цундела цхьа пхи стаг боху, вовшахкхетта для начала, цхьа нахана хаийта, дуй хаийта, цхьаверг, маска юьйхина, хӀара гой шу, хӀокху стагана тхо реза дац шуна, тхо представлять. Дуккха нах реза бац хӀокху аьлла йиш яц. Аьлла йиш яц. Ас со тара виччара ва кицу со, ас ибарас аьлла. Пхи стаг вай вовшахкхетча со, цхьанна хӀуманна аккха. Вай болх беш ду, дац бан, но цхьа хӀуманна, цхьа кхин цхьа шагге еш, цхьа хӀума дан дезаш хуьлу-кх, хӀуъа дина кхин цхьа хӀума дан дезаш дуй вай. ХӀара стаг тхайниг вац шуна. ХӀара къоман бала болуш даьлла стаг вац шуна аьлла дуй цхьа. Плакат дӀахӀотта, дӀалатта дӀахӀотта, бан иза. Я ша хӀумма дан ваьхьаш вац, вур волчун я сом делла некъана ваха вациг буьйса яккхий, пираш кхета езаш хир ю, цхьа хӀума хир ду. Вай дика хилча, эццал хӀума хилча, цхьа агӀо, и хӀуъа дина, цхьа хӀума дина хила дезаш хуьлу стаг, цхьа хӀума девхаш деш дац, я кхиниг дина. Ткъа Кутаевара вай иштта Ӏадашвачу Кутаевара меттиг болу Сулеймановара тхо ду бохуш, къам пицца леттеш. Ткъа кхечу къоманашна и муха хаьа шуна, и сурт, иза кхечу къоман нах бу хӀинца Кутан юххехь лаьтташ болу, и гӀазкхи хуьлура уьш, кхечу къоман хуьлура уьш. Царна хаьа шуна, и вай представлять деш вац и. Ну, вай и дӀа олуш церан гӀуллакх ма дац, вайн хьалха а лаьтташ. ХӀара нохчийн къоман вац баха. Это не ихнее дело. Кхетий шу, ас со а гӀайтар вац цхьанна юкъа. Хьан веаний стаг, бац цуьнан къоман нах, общество молчит, тӀаккха церан, они работают тем, чем они имеют. Вай бехк бу и Кутаевс вай представлять дар тахана. ХӀокху ветеранас ма бахана цигахь 10 стаг вовшахкхетта. Милдоровс олу, чеченцев устраивает Кадыров. Уьш реза бу, уьш пенсияш хӀумаш хьаоьцуш Ӏаш бу. Ходорковскийс олу. ХӀунда олу? Цкъа ара вохуш ма де Ходорковскийс аьлчи, Европе эццал адам ду-кх вай. Шу цӀера хӀунда даьхкина? Я стаг признать, со кхузахь болх бу аьлла веана, кхуза вахана. Я дин хьийзош ву аьлла, цхьа причина хуьлу, хьо хӀунда веана аьлча, пипса бу, ала ма дийци стаг. А дукха болу нах, хьабаьхкина болу нах бац. Нохчийн къоманна сагатдеш баьхкина боцу вайн хууш ма ду. Я цӀахь даш аьлла. Я ламаз ца дайта аьлла, я Кадыров дуьхьал бу аьлла баьхкина, уьш соьман баьхкина, и нах кхуза баьхкина арабой бац, уьш цӀе а йоьр бу, схьа а йоьр бу, царна мега хӀуъу, и нах арабой бац. Но уьш боцуш кхузахь дуккха дог лозуш нах ма бай. Европе веача муха иштта маска йоьхна, дӀахӀоьттина юьхь ца гайта. Я ахь цӀа тӀеюхур йоцу муьй хӀумаш хьо везар ваьлла хета. Ахь цӀа лелор йоцу хӀумаш тӀе а йоьхна, дӀакхуссу одноразовый секонд-хенд яц, дӀакхиссина хӀумаш дӀайоьхна, тӀе а йоьхна, дӀакхуьссур ахь хьо ца вовза. Кхин хӀумаш обычно лелош еш, цӀа кхаьчча лелор ахь. Но вай бӀе стаг вовшахкхеташ ца хилча, эхь ма ду вай. Но Закаевара, Кутаевара, Сулеймановара лелар бу. Шаьш представлять еш къам ду бохуш. Уьш цӀа барт хир болу нах ма бац. Уьш цӀа, хӀунда аьлча къоман сагатдеш нах бац. Уьш дин даржадой, хӀара даржадой, хӀокхара малар, иштта дискредитировать перед исламским миром чеченский народ. Вай исламский миран вай цхьанне декхар ма дац, хӀун юьйцу. Цундела 10 стаг вай, даже 10 стаг, кхин а вовшах ца хаьа, со вай, ветеран, цундела, цхьана хаьа, со вуй хаьа, цундела юьхьа ду аса. Изум, и ветеран, изум, и маска йохара, иза даже и маска йохара можно было как бы для своей пользы использовать. ХӀинца, например, из митинги доьлхуш ду, массара барт бина, массара и масканаш тӀе а йоьхна, трафарет дӀа а лаьцна, мы все маска, потому что преследуют не только нас, и наших родственников дома, али. Цунах можно было свою выгоду всё это использовать. И да, хьекъал ца кхочуш вай. Хьажа, цхьа хӀума ала шен, Европе аш маска ца йохучу Кута Ми, дӀайовхьа микрофон. Хьажа, хӀунца Европе шу, меш бу, Закаев, Кутаев, Мутаев, шу дуьхьал болу, шу цӀахь преследовать хьан бо? ЦӀахь преследовать, со ца во, например, со цӀахь вац, физически не могут они меня преследовать. Но со цӀахь родственникаш бу, шичойхо, мехчойхо. И нах хьийзабо. ТӀаккха тхуна а меттахь болча, суна юьхь кӀант, со са цӀахь болча, суна иш хьийзабайта ца лаьа. То есть они меня ставят под вот этот прессинг террора, кхета, терроризировать бо цара цӀахь беш. Аса бахьа, ас объяснить. Вот Кутаевни, оцу Закаевни шу дуьхьал болу, шу цӀахь преследовать хьан бо, мне просто интересно. Кха вари дедас бо, кашо хьала а гӀоттий. Суна ца хьо талан вина санна хаттарш деш ма вогӀу. Можно хӀинца араваьлла санна. Хо цӀерчер маски ма бу уж, как они могут преследовать цӀахь за этих шакалов? Милой, непосредственно объяснить дийца. Хьажа, хӀунца, яра кху чохь вайга ЧДП ю, Чеченская демократическая партия, создатель. Это, яра, кху чуьра массерачо бохуш, цӀера дийна дӀа хьадуьйцуш ду-кх цара тӀаккха. ХӀунца дӀа а вахана, оха хӀума аьлча, цу юкъера дуйла ха, как ты это объяснишь? Сабрин, Абак, хьажа, хӀун ду гӀан, хӀокхахь чохь болу, хӀинца, например, суна, я не одного против Закаева там могу выступить. Я их всех в одну кучу беру и всех критикую. Я их всех считаю с одной конторы, нах бу. И Закаев, и Кутаев. ГӀазкхаш хьа а гӀоьча, иза гӀазкхи политика хӀокхахь чекхйоккхуш бу. ТӀаккха уггар коьрта бала ас хоттуш берг а вайн нохчийн къам тахана сий дайна, хьийзош долу хӀума бусулба дин ду вайн тахана чу детташ долу. Кхетий хьо? Иза бусулба динан жура юкъара дӀадохуш гӀиллакхаш, Ӏедалш, иштта ду ас кхайкхош. Вот это всё вкупе получается, что я работаю против российской пропаганды, которая у нас сегодня дома действует. ХӀунда аьлча Ивана вай герз деттахь, вай къарла дац аьлча кхетта, не могут они из нас сделать русских, потому что пока у нас есть национальное самосознание, как нохчо. И дӀайоккхуш ю вайн юкъара. И дӀаяккхара хьалаьцна долу герз хӀун ду? Ислам ду. Через ислам они у нас убивают национальное наше самосознание. Кхетий хьо? И ду дукха дерг а, коьрта чохь делхош дерг а. Цундела со тахана не только для Закаева мостагӀа ву, но и для русских мостагӀа ву. И цӀахь йолу, и гӀазкхаша хьалха белла коллаборанташна мостагӀа ву. ТӀаккха цара хӀун до? ХӀара стаг вообще массарна а бале волуш ву, тӀаккха цара юкъахь барт хуьлий, цӀахь болчара са доккха цӀернаш хьийзабо, кхузахь болчара а метта ваха а ховший, корта баккха веза, Аллахьан, Делан дуьхьал баьлла нах бай, атеисташ бай, секуляризм секта яй бохуш, кхузахь и хӀуманаш деш, кхузахь боху. Иштта пропаганда. Вот проблема. Кхетий хьо? В общем, хьалаьцча, я действую против русской пропаганды в лице Закаева, Кутаева, там, Муттаева, кто ещё там завтра они там пришлют, башку яц против вот этого всего русского. Кхетий хьо? Вот в чём проблема. Со договорённый вац, хӀунда вац, я недоговороспособный. Меня нельзя подкупить, со мной нельзя договориться, хӀунда аьлча я стою на своей национальной самоидентичности. Исти дӀаволуш вац. С этой точки зрения они со мной не могут никак. Они не могут ко мне найти подход ни деньгами, ни какой-то идеологией, хоть какие-то в виде религии. Иза и ца лоцу, важа ца лоцу. Единственное, что я воспринимаю, это своё чеченское начало. Всё. На этом я стою. Цундела со санна массарна мостагӀий бу, они вкупе, шайн барт хуьлий, там дома так действует, здесь вот так действует. И проблема. Кхетий хьо? Тойза, том вац Аллахьан дуьхьал ваьлла. Со цунна тронкал фугас йиллинчара ву-кх, иншаллах. Ну, с Богом, дуьхьал да, я не утверждаю, да, с Богом, как они нас представляют в мире. Ваьллича, и вай шен луьйш ду дац хаийте цунна, и мичахь муьлхха цхьана меттехь хӀинца ладугӀу хила веза кхин, вай луьйш ду дац, хьуьйш ладугӀу. Ваша треть ночи, вуьш там ца, вуьш ца гӀеза, къора ву иза. Нет, представьте, триллионы галактик кхоьллина ца вац. ХӀинца вай ладугӀуш ву-кх, луьйш вац. ТӀаккха хӀинца реза хир ма вац, и шен луьйш совца а ца до, цо хӀумма а да а ца до. Цу нохча хӀотта ма за. Нет, ас ваьллачу хӀинца ладугӀуш, цунна мел долу-м хаьа. Ву хӀара мел долу-м ладугӀуш Ӏаш ву дела, дуьненна лелош мел долу-м, хи чохь дерг хаьа бах, пхьидарш лелорг ма, вай хаьа цунна. Кхин иштта эццал ладугӀуш воллуш. Цунна хӀун хаьа, хаьа кхарна, ну, цуьнан коьрта чохь дерг хаьа. Мел долу-м хаьа кхарна. Цуьнан мел долу секрет хаьа кхарна. Вер хаьа. Цуьнан мел долу-м дойуш ду кхарна. И мича ву дийцахьара только. Дуьнен тӀехь цхьа хӀума хаьа суна, цхьа доккха, цхьа кӀорге хьекъал долуш вац, цхьа ира хьекъал долуш вац, ну, цхьа хӀума хаьа суна, хӀунда аьлча суна гундахь долу дуьне муха Ӏаш ду, хӀара пачхьалкх хӀу леладо, гуш ма дай, масал шорта ду эзаршкахь. ХӀокху вайн адамийн историяхь цхьа пример яц шуна, что какое-то государство стало государством на какой-то чужеродной идеологии этого народа. Массара дӀахӀоттийна шайн пачхьалкхаша начинали свой национальной идентичности. Национальный пачхьалкхаш ю уьш. Кхетий, шайн къоман хӀуманна тӀехь хӀиттина пачхьалкхаш ю. Вай цкъа а пачхьалкх хӀоттур яц шуна бусулба пачхьалкх бохуш, и дийцахь. Вай хӀоттуш ерг бусулба ю бохуш дӀахӀуьттуш болу нах буй, сразу дӀахаа ду шуна уьш нохчийн къоман мостагӀий буй. Цундела бах ас. Или этот Закаев хьалоцу полезный идиот не понимает, о чём он говорит. Элементарно нету ума, как у меня, провозглашая исламское государство, что это противоречит системе образования государств в этом мире. Или он это понимает, но, значит, действует вопреки чеченскому народу, против чеченского народа действует. Преследует он там свои личные какие-то амбиции или чью-то программу использует, да, выполняет. Не имеет значения. Факт то, что он выступает против чеченского народа своим действием. Вуьш бу бусулба пачхьалкх, свобода, ветеран. Бусулба пачхьалкх кхойкхуш, вуьш бу, уьш а бу нохчийн къоман мостагӀий. ЦӀахь берш буьйцуш бац вай, цӀахь берш шайн бу, ахьа ма боху, пенсеш хьаоьцу, зарплаташ хьаоьцу гӀазкхий нах бу. Они-то хоть за это деньги получают. ХӀокхеран мотивация, опять же, непонятно какая. А со хьанна тӀехь лаьтташ ву юха а тӀаккха? Я не воспринимаю ни ислам, ни христианство, ни буддизм. Кхетий шу, я только воспринимаю своё чеченское. То, что мне мои предки оставили, свои обычаи, свою культуру, свой Свою народную, национальную мораль, принципы морали, что такое добро и зло. И сан дайша суна дитина хилча, соьга дӀалеладайта дуьйш боху. Иштта тӀехь бен соьга сайн нохчийн паччахь хотта а лур яц, ле цхьаммо къоман никогда хоттийна а яц боху ас. Масалшка, подтверждение, шу доказательства, шу нет, как бараны прут в эти исламские ворота. Цундела я их объявляю врагами народа чеченского. Там нету третьего. Тот, кто этого не понимает, или полный баран, олуш хаза дац, или опять действует против воли чеченского народа, значит, враг народа. Нету там третьего, шу дукха дац. Нету такой логики, чтобы объяснить что-то третье туда всунуть, в эту систему эту. Кхетий шу, и хӀумаш кхеташ ца хилча, кхуьйца ду тӀаккха. Удугов политике дӀа хӀунда ваьлла хица, и вара хьалха хезаш. Ор аьлла, и ша Дагестанчу кхиссалц къамел деш ма вара, варий? Личностью опять же. Эццал тӀекъала хир. Хьажа, со хӀу аьлла гӀерта, а? ХӀинца цхьа наха, цхьа некъа тӀе бохку, хӀара некъ бу шуна дийца, важа некъаш Ӏаддита, хӀокху некъа тӀехь дӀадоьлху вай олий, эцу некъа тӀехь эзаршкахь нах лекха. Амма хӀаллакьхуьлу, пачхьалкх ца яло, 30 шо сов хан дӀайоьду аьрру, галдаьлла, къомо бала хьоьга. Вообще галдаьлла, цхьа хӀинца нисса мукъане лахьара аьлла, къам тӀе кхочу, хӀинца эцу стага, хӀинца эр ду аьлла хета хьуна, со галваьлла хилира, хьалхаваьлла воьдуш ма вара, мел ду, къам кӀелкхаваь, байийтина, цхьа нохчо мел дерг тӀе нехаш яьккхина цо, вай бусулба дин бен дац, бусулба динан дуьхьал долуш нохчий далха дита деза бохуш, юха цо цхьа 30 шо даьлча, со нийса ца хилира, эр ду аьлла хета хьуна, дера эр дац. Цо мукъа ду, тӀехьа цӀиш адам делла ду, чубоьхкина нах бу. Мел долуш дуй? Автоматаш йиттина, тӀулгаш диттина, гӀажмаш йиттина цхьа нахана, эцу стаг олу. Со эгӀавелла хилира, со нийса ца хилира, эр ду эцу стага. Ас просто удугу аьлла бац. Я Закаев, я Сулейманов. Сулейманов, эр ду со, Дагестанца юне, о, хӀара ма дира, вара дира со, нийса ца хилира, эр ду цо. О, Нохчийчохь порядок, пачхьалкх ца хӀоттийтира. Ас хьала иштта аьллера, о, иштта. Кхин луг дора, со галваьлла хилира, Сулеймановс эр ма, иштта эр ма дац. И ша лелийнарг дуй хӀинца? Представь, адамос просто эр ма, хӀун ду ахь дуьйцург? ХӀун тӀе а хӀоьттина, хӀуьтту цара тхуна тӀехь лелийнарг, хӀун ду ахь дуьйцург? Хьо нийса ву, хьайна ха-хаьа бохуш, ахь дӀадерг долу. Стагега просто эр ма, цо эр ма дац, цкъа со нийса ца хилира. 30 шо нах эгӀа а беш, кӀел лакхуш, эзаршкахь нах байна стаг. Ша нийса вацара олийла ма дац, деваться некуда. И хӀумаш елла болу нах, гӀазкхашца болх бен нах бай уьш, гӀазкхаш спецслужбашца. Тахана муха эр ду уьш? Тахана ала йиш ма яц церан. И ха хууш, шаьш хӀун леладо гӀазкхаш хьалхара, тахана иза гӀазкхаш болх беш волу стаг халкъе муха? ТӀаккха цунна цхьа хӀума ала дезар ду, цунна доьналла дала. Со спецслужба болх беш вара шуна, сан вала меттиг яцара, цаьрца болх беш вара шуна со. Шарахь со лелла, со стукач, со церан дало вара. И та субъектный хӀумаш ду, ас боху, удуга метта мог быть Шмугов какой-то быть, вай юьйцург идеологическая система е вай цхьа чу етташ, идеологи шу цхьа вай чу етташ. ХӀинццалц 300 лет иза гӀазкхаш дуьхьал тӀемаш бина вай дайша. Хьан тӀехь лаьттина уьш? Тахана и цаьрга ладоьгӀучу цара бусулба дин къуьйсуш летта боху, бакъ ма дац иза. Уьш а шайн нохчалла къуьйсуш летта иза гӀазкхаша. ХӀунда летта уьш? И гӀазкхаш долу, юкъахь долу церан шайн гӀиллакхаш, обычаеш, там, хозяин, барин, холоп, и хӀумаш вайн чуждый хилла, вай тӀелоцуш ца хилла, и хӀумаш тӀелаьцна а дац. Цундела дуьхьал летта и нах царна. Тахана и вайн юха тӀаккха бохуш кхетта и, ца лоцу цара шайн русизм, русский мир, и ца лоцу иза нохчаш, байчи лоцуш бац аьлла, цара хӀун деш ду вай? Царна юкъахь хӀинца лелаш долу тюркский суфизм хьа а лаьцна, и тюркский суфизм муха дина, вайн пуьташ боцуш, кхетий шу? Мухьаммад пайхамар иштта хилира шуна, Мухьаммад пайхамар иштта къийттаг хилира шуна, цхьа пеӀар хилира шуна бохуш, вайн нохчийн ментальность йовза а йовзуш дуй, вот этим они нас купили. Тахана йовзна вайна и истинный ислам муха ду хаьа вайна, салафизм йовзна вайна тахана, Мухьаммад пайхамар лелийна хадисаш ду шорта, тахана хӀун муха довзна юха тӀаккха, хӀокху интернет, хӀокху информация доступный тахана довзна вайна. И довзанчу наха кхета а кхета, юхабовла и цунах. ХӀунда аьлча шайн кийрахь цхьа нохчалла, шайн цхьа бух болчу нах буй, цӀийца хуьлар, и дегца хуьлар, не имеет значения, цхьа хӀума ду церан, цхьа начало чеченское осталось внутри. Вот это начало даёт им возможность сказать: «ХӀан, хӀара мел чӀогӀа аша Аллахьигара ду бахахь, ХӀара хӀума боьха хӀума ду, хӀара ца лоцу аьлла, юха дуьхьал ба, юха ба нах бу. Но вуьш нах бу, и цунах кхера а белла, и бакъдерг шайн даг гучудаьлча, и цунах кхера а белла, иза бакъдерг кхера ма лой дукха долу адам. Правды всегда боятся. Страшно узнавать правду. ХӀунда аьлча ХӀокху Европехь беш бу хӀинца, важа таппел ӀатӀаш ма ву, цуьнан ала цхьа а агӀо яц цуьнан. ХӀорш ма бу уже къамелаш деш, хӀокхеран юха болу меттиг яц. Адам кхетий, адам кхеттац, хӀара нах хир бу вайн, пиччу. ХӀорш шаьш кхета а кхетта, юха болу меттиг яц. Остаётся только адам кхетар дуй, вот кхетий, аккха хӀокхеран дан хӀума дац. ХӀокхеран хӀинца тхо нийса ца хилла, тхо иштта оха хӀара хӀума лелийнера, юха болу меттиг яц. Боьхалла ю, компромат ю, хӀорш юха бойр бац, хӀорш дуккха хӀума бай. Тхо нийса дацара, оха галдоьллера ала йиш яц кхеран. Эр дац кхеран. Адам кхетий, всё, дӀадела. И ца кхетий, тӀетаьӀӀа къахьоьгур ду кхеран. Уьш именно нохчаллий тӀехь балахьара кхеран барт хир бара, нохчаллий тӀехь кхеран хӀума дан ма дац. Нохчалла объединяющий хӀума ду нохчийн юкъехь. ГӀазкхаш гуш ма ду, и нохчаллий далийта йиш ма яц нохчийн. Меллиг бусулба дин, бусулба дин. ХӀорш шаьш дӀалаьцчинца, хӀорш шаьш ца баьхчи, хӀорш бусулба дин, и маьждигаш дӀадохур ду кхеран, дера дац. Кхин болнаш хир бу-кх чохь хӀокхеран молланаш. Иза и туьйранаш а дуьйцуш, и питаш йоцуш. Ӏийр ду-кх вай. Вай аяташ, Къуръан дӀадер ду, цуьнан тӀера хьадисаш дӀадойр ду. Дер дойр дац. Просто вукхара кхинаш доьшур ду-кх. И хадисаш, и аяташ, юха тӀаккха вай гӀуллакхаш дац, уьш нисдан, уьш бакъдан, уьш бехдан лела, и вай болх бац, вай болх бу, вай нохчалла юхадерза деза вай. ХӀунда аьлча вай нохчаллаш догӀуш дац, и цӀармат дуй вайн, и сума, и хилокхучу нах боху, бусулба ду шаьш бохуш. Хьо дӀахаттар дан волавелча, хӀара къобал дуй ахь, къобал деш вац и стаг. Ю, иза къобал ца до цо, ну, тӀаккха юха тӀаккха бусулба ву ша олу цо. Ну, не может быть таким лицемером, юха тӀаккха доцца аьлча. Удобно ему быть таким лицемером. Кхетий хьо, и удобно, погода, это страх его глушит сказать правду. ХӀара бакъ ца хила аьлла, ца ваьхьа и стаг. ХӀунда аьлча, хӀунда ца ваьхьа? Собар де. Цунна кийра бел, кхерам бу, хьо хьалкхуьуш бен дац, чубуьллуш ма бай хьуна кхерам. А хӀара ца дахь, вагур ву хьуна. Жоьжахати кхочур ву хьуна. АллахӀас къа дан дийр ду хьуна бохуш, его воспитали в этом страхе. Вот этот страх его до последней, до жизни над ним вот тяготеет. И кхерам дӀабоккхий вай, и дӀакхаьчча, иза даллалц вагур ву. Вагур вац даллалц. Деле гӀуллакх дац хьо вага, хьуна ле таӀзар дан а хьуна, цо кхоьллина ма вай хьо. Хьо кхоьллина цо, корта белла цо хьуна, иза корта чу хьекъал делла цо хьуна. Хьекъал хӀунда делла иза даллалц? Иза хьекъал использовать хьоьга леладайта дуьнен тӀехь. Харцдерг харц ду, бакъдерг бакъ ду ала, иза юкъахь къовсам бан делла ма дай хьуна хьекъал. ХӀунда ца лелош ду ахь тӀаккха хьекъал хьайн даллалц делла хилча? Ты противоречишь, выступаешь против этого Бога, как его это создание. Кхетий хьо? То есть, цхьа мала хӀунца таӀзар, оцун там, оцун хӀума тийш бол, нах тийш белахь дуй, ну, 90%. Они же безгрешные были, цар поддельные гӀурза, инвалидность догӀу децар, мошенничеством не занимались бы уж, шайна таӀзар хир ду хууш дала, цхьа лилар ма децар цхьаммо, цхьаммо. Цхьа стаг цхьаммо тийшаш вац. Деньги у нас, идеал деньги. Цхьаъ дӀавогӀу Европе, сдаться дан, со цӀахь преследовать веш вер, шен ламаз ца дайтар туда, вукху а, со тӀом беш вер туда, сюда, со важа вер, со къемат дий туда. Это же лицемерие, Ӏаш буч ма вуй. Как он может поехать? Ми, потом говорить, хьажа, что дукха, вот деньги там, любой, муьлхха хьала, суъа хьала, там, суна дези ахча. Мел дукха хилчи, суна сов ца хета, это нормальный хӀума ду и. Деньги тебе позволяют комфортно жить. Масса желаний, амбиций, что деньги заработать. Это нормально. Не деньги проблема, говорят. Проблема идеологии, которая в твоём народе присутствует, которая из себя делает раба перед страхом. Кхетий хьо? Если я сегодня говорю, что шича ялара, например, суна боьха хӀума хета, если пайхамарс лийна боху, если пайхамар оьзда стаг ца хила аьлча, со вен ма хьийзаве. Ле со атеист ву ма бах. Не делай из меня врага Аллаха. Я не враг Аллаха. Я просто говорю, что мои традиции, культура и мораль моего народа считает это аморальной, боху ас. Кхетий, бакъо юй сан ала? Ю дера. Также право имеет араб сказать мне, что нет, жениться на двоюродной сестре — это нормально, потому что у нас вот такие традиции будут. Окей, боху ас, да женись хоть на матери своей, если у вас такие традиции, я не против. Только у себя. Не нужно, чтобы араб к нам приходил и навязывал свои ценности моральные. Кхетий? Вот в чём проблема. Что нам с помощью этого ислама навязываются арабские ценности морали. И проблема. Из меня пытаются сделать араба. Араба из меня не получится, потому что русского из меня не получилось, ЮатахкъаТ. Так же и араб из меня не выйдет, как ты из меня не лепил бы этого араба. Вот и ю и вай тахана юкъахь йолу проблема. ХӀора нохчи вуй, хӀора нохчи и кхерам дӀа а баьккхина, шен коьрта чуьра, даг чуьра, иза Аллахьа хьалха болу кхерам дӀа а баьккхина. Перед Аллахом равно перед арабом бу шуна и кхерам. На самом деле не Аллаха они боятся, а этого арабского осуждения они боятся. Цигахь цхьа фатва хьадогӀу, всё, бегош бала а ваӀ вуьгу хӀара нохчи, кхера бега а беш, цигахь цхьа фатва хьадайтахь. ДӀадолу а. То есть, цхьа ма ала, то есть, цхьа ма ала, мича бу уьш, на, вот я вот здесь живу, не, аш дийш ду, хӀума со первый раз хӀорш ду, валлахӀи ду. Ну, я вижу, ну, да. Бац уьш, хӀорш, цхьа проповедникаш бац, суна зуда яли бохуш, саг хи бохуш, цхьа саг бац, хӀу 90%, ламаз, ламаз, 90%, на. Значит, у тебя зрение плохое, надо к окулисту, милуй, обращаться. Я это вижу на каждом шагу. У меттахь гуш бу сан сайн нохчий, хӀинццалц нормально хечи коч яра, нормально выглядит, хӀинца тахана маймал сан мажош дӀа а хецна, и Ӏарбой халаташ тӀе а буьйлабелла лелаш. И боьрша нах бу, и зударий бу сан дӀа а къовлабелла лелаш. Хьуна уьш хӀунда ца го, я не могу это объяснить, это надо вот тебе там самому разбираться. Я это вижу. Валлахь, то есть, со волчу кхуза бан бац уьш хаза. Ну, это, опять же, субъективно ты не видишь. Суна го, со санначун кхокху чохь болчарна го, ты один из всех нас этого не видишь. А со бахьана, у меня в семье такого нет, таких людей нету, в роду таких людей нету. Я не знаю, откуда они взялись. Тхо болчарна бац уьш. У нас в Шатойском регионе очень мало. Я ас дӀабоху, сон къинтӀера вала ас, я не буду с тобой дац играть, я лицемерие деш. Шу а доц аьлча. Хьуна ца го баха. Муха ца го хьуна? Интернет ю хьан кара, телефон ма ю хьан кара ю. Открой TikTok. Зайди в этот TikTok, ты там их всех увидишь. TikTok чуьриг меллиг 100%, публичность еш, да, рекламщикаш бу царна тӀе мажа иттан ду, или тӀе хиджаб уьзин, тӀе ураза, хьалвалаза, дӀаваш там беца, как одно вещь тӀе хиджаб йон ду, где видно жопа, всё, к исламу этому никакого отношения не имеет. Зачем ду хазяин? Вчера была путана, сегодня стала верующей, блядь. Ну, исламу не отношения. А мича ду, ислам мича ду? Абу Араб, сабадила. Абу Араб, сабади. В исламе ты можешь никях сделать временный. Это как назвать? Это называется проституция. Ты сегодня можешь в Амстердам поехать на красные фонари. Там же то же самое никях делаешь, отдаёшь 50 евро, не знаю, 100 там, сколько ты отдаёшь, временно на час, я не знаю, сколько времени там, опять же, ну, ты время, опять же, никях делаешь. В это исламе прописано, как это не можешь видеть? А ты потом называешь этих людей проститутками? Нет. Он ислам чуьра ма да, он ты не можешь назвать проститутками. Но по факту проститутка, что? И мужик проститут, и эта проститутка, которая продаётся время никях. Не, и цӀена ислам мича ду алийша соьга, да, просто. Или ты ислам плохо знаешь, опять же, то, что тебе там наговорили, хаза ислам дийцина хьуна, ты это не знаешь. Хьаэца, прочитай, найдёшь. Истинный исламе очень плохо всё обстоят дела с моралью. Там морали нету, там всё аморально. Цхьа ши дош алийта, мило, цхьа юкъара волуш шуна, цхьа ши дош алийта. Саудовский Аравехь кафирш бу. Массо а меттехь кафирш бу. И цӀенниг мичахь ду, просто объяснить дайша. TikTok чохь ду, наверное, цӀенниг, хаза. Шу дукха дуй? Шу дукха дуй, мило? Эмри, во, дукха дуй шу? ЧӀогӀа дукха ду, хаза. 90% нохчий къам, да. И тӀаьхьа бохуш дерг зукур деш берш буьйцу, собар де, собар де, собар, зукур деш берш иштта буьйцу, Хьажи мурдаш, Ӏовди мурдаш, Хьели мурдаш буьйцу? Конечно. Ми хӀинца тӀаьхьа бохуш дерг, гӀийла муха олу хаьий, кхин, вот ты вот так высказался. А обычно знаешь, как говорят? Это ислам не такой, неплохой, это люди плохие. Сами мусульмане плохие, а ислам, он хороший. Так, иштта, хорошо, тогда иштта логика хьалоцу, давай тогда скажем, что, давайте я скажу, что нацизм, он нормальная идеология, но сами нацисты были плохие. Ты согласишься со мной, если скажу, нацизм идеология это хорошее, добро несёт, но просто нацисты сами были как люди плохие. Как ты на это среагируешь? Национализм — это очень хорошая черта. Национализм, я нацизм, фашизм возьмём. Оставь национализм. Не, фашизм это другая история. Фашизм это там, Почему другая? Ну, логика такая же. Вот когда ты кричишь, что ислам хороший, но сами мусульмане плохие, это та же самая логика. Казион, а нохчий верующий вела, буддист вела, вела, 100 Ӏарбо вег ву аз одного нохчи, цхьа нохчи, цун пӀелг лаца байч буй, миллион Ӏарбо вег ву аз. Цхьа нохчи вуй, субъективно. Буддист вела, ну, почему субъективно, Казион? Ну, ахь дийр ма ду, ты не можешь отвечать за меня. Может, я по-другому поступлю, значит, это субъективно. Казион, валлахи, аса 99%, ага, любой нохчи, ну, мел вела, о нохчи тихи, любом да. Ма ду, ага, 100%. Валера, отвечай за себя. Привычки. Ца оьшу за себя, ай, это, жоп лу. Юха тӀаккха бо, если следовать логике, что ислам хороший. Нохчи къонахий буй. Ми, свободи. При том, в общем, логике юч моей, вот мы слышим, ислам хороший, но сами мусульмане плохие, бо. Завуалированно ты высказал такую мысль. Но ты же то же самое сказал, что ислам, он другой, но люди сами вот так поступают. Ца бахара. Валлахи, ца бахара. Ма ца бахара, халхо элар, а. Ца бахара. Ислам. Казион. То есть я очень далёк, Казион, я. Со что, гӀилу, что, пхиламаз, да, что, махи бут хоп, что гӀилу, движение, не это, а шароварищи, халу ази, для меня это неприемлемо. Тихо, молча. Нохчи, свободен, ты наполовину не можешь быть в ожидании. Казион, вот мне, это, мне, Казион, или ты рожаешь кого-то, или ты вот наполовину никак не можешь. Амар, меня не касается. А бусул вац, не, а бусул, лицемер. Ну, суна, Казион, суна мегаш ду, Казион. Хьуна муха мега, хьуна магар Аллахьан дуьхьа, хьо дуьхьа дӀакхаьчча. Аз, блядь, тха сизар цхьаммо элира, хьан элира, ца суна, жуьжарчу тха да, тха нана, тха жуьжарчу бала, чу ван реза ву со, Казион, вот я согласен, цаьрца быть там, где они, Казион. Тха да, нана, дуьнен тӀехь вац цо, хача элю, а дуьнен тӀехь, Аллахь хьалха дӀакхаьчча хача эл, гул а тӀаккха, хо, Казион, ас цхьамма али, со кхуза гӀала Ӏаш ву. Суна хача элам ца а, суна ала ваьгӀа гуш, хьасаг вац. Хьо ца боху ас, твоя вот манера вот рассуждать, что вот для меня достаточно это, другое я не вижу. Ас хьоьга боху, Аллах тебе это не простит. То, что ты в жизни не видел, он тебе не простит. Хьо хача эл хила ду цо хьоьга. Дуьнен тӀехь ца хила хьо таг, хӀинца хӀокху суна хьалагӀаьттина таг яц хьо эр ду цо хьоьга. Кхетий хьо? Ты определись. Или там будешь перед мужиком, или здесь прожить свою жизнь честно, справедливо, быть мужиком. ЛадугӀуш вуй хьо? ЛадугӀуш вуй, цига дӀа ма кхаьчча, йист йоккху вай тойза. Вай, кхузахь хӀун до вай? Ладно, цига дӀакхаьчча, цхьаъ до, кхузахь хӀун до ахьа? Кхузахь со, хьо са брат ву, любой нохчи са брат ву, Хазион. Остальное мне не касается. Нохчи суна ву ваша да моллагӀа, но вац бусулба. Йо, Хазион, чер. Хазион, ас шена буддист валар, я его внутрь не залазю, мне он не интересен, Хазион. Я никогда не позволяю. Хьо ца вуьту буддист. ЛадугӀа, хьажа, я, са дӀа накъост вер, Хазион, хьан вийна цхьа къамелаш деш давно ещё. Хьан вийна суна, дена, брат. Хьо исламе вац, да, я ему сказал, а хӀу де, хӀу де, я, когда твоя мать ходила, проституткой была, мы нормально жили, со суна хьехар дан ма волла, я сам знаю, как себя вести надо. Вот это аьлла кхузара, блядь. Это аьлла, Хазион. Со вараза, тихий, молча, и вараза, и тряпкаш хьашина бац. Тряпкаш ю, юьхь тӀе хьаьвсина. Тхай дай-нанас малина хаза керт йолах долуш, цхьа а тӀе паранжаш яц, хиг яц, хилитка яц, Хазион. Мажа бакъдерг аьлча, ши шу, потому что у меня аллергия, Хазион. Ну, Всё по-другому, хазё, кхара леладеш, кхара лелаш, по моде двигаются парни, хазё. Кхета со, ми, нагахь санна хьо цӀахь вуй, ас хьоьга кхин хӀума а ца олу, аса хьоьга хӀума а бакъо яц, цӀахь кхераме ду, тийшаме дац, и со кхета. Хьо цӀахь валахь, Ӏад а веза вист ца волуш. ХӀокху чохь ша жима паргӀат йолуш нах бу вистхуьлуш берш, которые имеют возможность говорить. Цундела цӀахь болчу нахага ас цкъа а ца олу, бехк ца боккху, боккхур бац, хӀунда аьлча со цӀахь валахь, аса а дуьйцур дацара аьлла хета суна. ХӀунда аьлча и хьо цхьа цӀа, хьо цхьа Ӏазапах лаьтташ хилча, ойла ма йой, чисто выживание, инстинкт самосохранения там работает. Кхетий, ас бохург и ду. Но со тахана дӀа жимма маьрша вистхила хӀокхахь возможность ю, со цундела дӀакхайкхош ву. Нагахь санна хьан и таронаш яц, и новкъа а ца еш, Ӏад Ӏайша дукха дахьаш. ЦӀан дан а ца гӀерташ и хӀумаш дуй. Просто молчите, не мешайте хотя бы работать. 17, 18, 20, хотя он там 20, 30, да, 20, его можно переубедить, его там, ну, повлиять его можно. Человек, который за 40, 50, ты на него не повлияешь, а вот это всё бесполезная история. Это всё это бесполезно. Сом дуй, хазё, сом дуй. Не собираюсь никого, ас боху, например, сом дуй. Хьо вуй бусу, то есть сом дуй, сом. Ца бо ас, ас бу бо, нохчи хилийта бо ас, тахана а вай нохчи хуьлуьйтуш дац. Суна тӀедиллина ду иза. Со тахана араваьлча а со нохчи ву аьлча а соьца, соьга гома хьоьжу нах, кхетий хьо. Соьга хатта хьо бусалба вац, хӀа, со бусалба вац, нохчи ву аьлча, и стаг соьга гома хьожу, сан къоман стаг ву хьуна соьга гома хьоьжуш верг, кхетий хьо. ХӀунда хьожуш ву и? И чу йиллина идеологи, цо лелош волу дела. Хьоьга ас хатта, цхьа ман хьоьга, цуьнга хаттачун хӀун бала бу хьоьга хатта? Вай, тахана и исламца хотта тӀедиллина ду цунна, хатта дезаш ду цо. Исламца хӀун боху хьоьга? Воюйте с ними до конца, пока не примут ислам, или униженно не будут вам платить джизу. И постулат я мою, и чё, это его обязанность меня заставить мусульманином. Вот проблема в идеологии исламской, ахбай, цӀена яц. Не мусульмане такие, а ислам такой. Он их делает такими. Как и нацизм делал нацистов такими плохими, как фашизм сделал фашистов такими плохими. Так же и эта логика и здесь работает в отношении ислама. Если в исламе не было таких слов: «Боритесь с ними до конца, пока они не примут ислам и не будут её платить униженную жизнь», и дац хьара, тӀаккха, окей, дара вай. ДӀадаккха дан йиш ма яц и чуьра. Къуръан чохь ма дай дӀаяздина по-чёрному, по-белому, кхетий хьо, ми. Ты, да, можешь сказать: «Я это не вижу, суна гуш дац, сан бала бац», но целый народ ма дай вай юьйцуш. Мы не о тебе говорим, не обо мне говорим. Хьайнаг ду, мы с тобой там разошлись, но целый къам ма ду вай там хьийзош дерг, ми. Хьо дукха вахарг. Тахана ара а ваьлла, зуда ялийначу воьдара хьо халхавала йиш йолуш вац хьо. ХӀунда аьлча боьрша дац и боху исламца, хаза дац и боху исламца. Хьайн дӀа а ван, хьайн эшар лакха йиш йолуш вац хьо юха тӀаккха. Кхетий хьо, ми? С этого начинается твоя разрушение твоих традиций, твоя культура разрушается потом. Дукха йоцу свадьба ма йина, этинац, халха ма валтинац, эшарш ма лекхинац, къордаллалц хаза йолу. Юха тӀаккха хьо вуьйцу, ты по себе не суди, ваша буьйцу, нохчийн къам ду ваша. Ма яккха де, да, ас-м дӀайоккхур яц, ас Ӏадвита, со ма ца вуьйцу. Салам алейкум, уж Ӏарбо хилла кхачбала, Дела да, къа ма ду церан, хаза йолу. Къа ду де. Уьш кхечу къомера балахьарма тӀаккха суна хир дара тӀолу тӀе, ну, сан къомера нах ма бу уьш. Эми, цхьа хаттар дайта. Должен своего разрешения. Со вели им тхоьшинехьа, всё равно не придём к консенсусу, Тесла. Не, я хотел спросить. Ага. Цхьа хӀуманна ахь противодействовать ца дича, и хӀума даьржий? Хаттар ду. Ну, нохчашна юкъе даьржам даьржа, но нохчашна, ага, цхьа навязывать, да, и наоборот, нохчий дуьхьал болу цунах. Ага, иза, ты говоришь, когда белое, это чёрное, он говорит, а наоборот. Вот нохчий такой, в принципе, ну, такой, ну, народ такой. Очень интересное. А любой хӀума нохчашка аьлча, он, а, ты нохчашка бакъдерг, а нохчашка бакъдерг алий, он думает, что ты ему это назло говоришь. Не, не, и дуьйцуш вац со, иза ислам, иштта Ӏамийна бу уьш, короче. Цхьа хӀуманах, любая пропаганда, она для людей предназначена. Вот къаьмнаш дуй вай хӀокху дуьнен чохь долу. Царна юкъа цхьа специальный, особый нах бац нохчий бохуш, которые пропаганде не поддаются. Любой человек поддаётся пропаганде. Любой. Любой нации, любой этнической группы, цхьа разница. И пропаганда — это её цель поменять тебе мышление. Шен там дуккха факторш ю цига, но цхьа хӀума ялийна ас хьуна пропаганда, хьан берашна пропаганда чу йича какой-то церан цхьа кхин мышление хир ю церан. Цхьа сомнение яц, нохчий иштта юкъе дуккха, юкъе баьхкина кхечу къоман нах ма буй, церан кхин мозг ма яц вайн юкъахь, короче. У нас такой же мозг, как у остальных. То есть мы поддаёмся пропаганде. И пропаганде ахь противостоять дича, хьо проиграть ду, будешь сидеть на заборе, и вокруг тебя вся эта среда без твоего бездействия превратится и в ваххабню. Что и случилось. Уж кху Европе хьабохуш бан ма бацара и ваххабисташ, уж дукха, даже 1% их не было. Шайн зударшна тӀе блондинистый краскаш а йина, уьш а хьаькхна, на границе пограничникашна, мусульманаш буй ца хаийта, жинсаш даже тӀе а ваьхна, зударш, бераш, зударшна хьасехьа ма бевлла уьш кхуза. Суна лууш. Потом, да, хьаьжна, мы посмотрели, так, кхузахь, оказывается, рай непуганых идиотов. ЧӀаккха шайн и маьждиг хьайиллина. Зукум дитта ду, вай бусалба бу хӀорш, хӀокхеран джинний бенаш ю хӀокхеран церкваш аьлла, дӀачутуьйхира цара. Хьо ты как-то, не знаю, кому ты это рассказываешь, но со на глазах моих происходит движение, ну, короче. Так, хин посмотри, мастагу хиджабаш юьхий, мастагу, хӀу олу, француз баьхна вай. То есть, тӀе баьхна, пропаганду тӀе баьхна, и ты предлагаешь ничего против этого не делать. А я уьш шаман, короче, забор тӀе хин. Шен хенахь нохчий буй, когда они с гор спустились, имам Милар, вот, хромой Тимур, страшный разгром, процентов 80 вай къам хӀаллакдина. Оцу хенахь вай доккха лан там нахский народ шуй, Грузия хилла а яц, ерриг и Грозный, горной частью, ерриг церан хӀинца. Цига хьа Ӏаш дукха. Вай нахский, короче, племенаш хилла. Оцу хенахь хьа а баьхкина почти 80% цара уничтожить ма йинний. Цхьа где-то, не знаю, 100 лет даьлла, и 150 даьлла, нохчий обратно, когда спустились, там уже внизу жили мусульмане. И они думали примерно хьо санна. ХӀорш-м цхьа хӀун яхьдина иштта шай. Вай нохчий хӀума лелор ду, кхара шай лелор ду аьлла, короче, и дина. И мы за такое мышление поплатились. Пропаганде можно противоставить только контрпропаганду. Ахь контрпропаганда ца йой, ахь вай кхузахь хӀума баьхкиний, и Дагестане уьш чу ма лилхиний, и ваххабистский хӀума вай разоблачать ца йина дели, и разбор полётов ца йина дели, хӀокху тӀе кхаьчна боху вай. Дела. Кхаьчча вай хӀинццалц иштта дист ца хуьлуш Ӏийна дера. Что никто не говорил, хӀа, иза-м дӀадер дара, иза-м цхьа иштта охьатаьӀча цхьа тӀехула чекхбевр бара уьш бохуш, вай хӀинццалц дийне хьакхаьчча вай. Цундела уьццо гена даьлла хӀара вайн юкъахь долу хьал тахана. Вай дайшна цхьа кица ду, ший хӀума ца лелош волу тага а вай дайшна цкъа а таг хетта вац. И ду вай нохчашна тахана лелош дерг. Вай хӀума ваьхьа а кхоьссина, вай хӀума бохург ду, вай нохчийн Ӏедал, гӀиллакхаш, вай нохчийн культура ваьхьа а кхоьссина, и Ӏарбойн хӀума хьа а лаьцна лелаш ду вай. Цундела вай нахана хӀокху дуьнен тӀехь долу кхин къаьмнаш вай нах ца хета. ТӀаккха оха вахара а вай ца дуьйцу, вукхара а вай ца дуьйцу, оцу оьгӀаз дегабаамаш бу вай эцу нахана. Со бан дерш вай лелош ду, цара хӀунда лело, хӀунда дуьйцуш ду вай иштта даьлча. ДӀаваьлча, схьаваьлча, ислам, Палестина, бусулба дин, кхинаг бохуш. Нохчий шаьш ма бац, нохчий хӀума дуьйцуш лелаш хӀокху дуьнен тӀехь. ХӀунда аьлча шен хӀума вахьа тесна, нехан хӀума лелош ду вай. Ӏарбой хӀумаш лелош ду вай тахана. Цундела вай нах ца хета, нийса ца хета, не надо обижаться, если рожа кривая. То есть, муха вай нах ца хета, хьан ца хета вай нах? Просто я живу в 20-миллионном городе. Ну, Французский учителийн корта баьккхина берш. Царна нах а ца хета, звери, чудовища хета, и поддерживать деш цунна комментарийш нийса баьккхина бохуш йолу. Не знаю, 90% чеченцы высказываются, они, так, 90% вай къам царна нах ца хета, вай чудовищаш хета. Неблагодарные свиньи. Тесла, самое, я тебя слушаю, хьо грамотный, хьо, ты грамотный парень, ты правильно всё объясняешь. Ну, таких, как ты, было бы побольше, это было бы много лучше, мадагаш. Ты знаешь, как, ну, хвалить вар, къинтӀера вал. Самое, Буданов нисвини. Исключительно нисвина, исключительно. ХӀун бара? А, Дела реза хуьлда хьуна. Окажись я рядом, я не знаю, сумел бы я. Тесла, француз, учитель французский нисвини тӀаккха. Учитель. Хазион. Цунна, хазион, цунна цига дӀа ца вогӀуш, хазион, Франци ца вогӀуш, кхуза бай дукха болуш ма бер цунна вогӀуш, хазион. Я, хьоьга дац хӀоштаг, Теслиг хоьттуш ву со, француз нисвини. Французский учитель нисвина по той причине, что он никому не нанёс никакого физического вреда. И вред не вац, цхьанне родственник задеть не вац. Даже и цу гайтан йолу бершин ссылка шуьйта интернет чуьра, ссылкаш гойту шайна, хӀокху мусульманшица цхьа гӀиллакх лоцу ша аьлла, ас уже 10 раз дийцина, я не знаю, гӀиллакх лоцу ша аьлла, сказал иштта ша хӀинца интернет чуьра, в качестве образовательного, и хӀу гойтур ю ша, и хӀу оцуш, нагахь санна шу чувствуешь, оскорблять деш дарахь, аш разрешать до шуна урок покинуть и подождать, пока закончу. И хӀума хезна, возмутиться дина, цхьа ливийки йоӀ яц, и хилла цига Ӏарбочу йоӀ, короче. Цо яха а яхана, шен дега дӀааьлла. Дега дӀаьлча да хьа а, хӀу оцу, скандал яхьаш веана школе учителин, короче, хӀу чу ет, короче. Йо, оцу йоӀо шен подружкашца Facebook чу яздина. Оцу моментахь и аутист кӀант вуй оцун, оцу суьйли дибилла вуй, нохчи ю ша бохуш, кхузий ян шен друзья. Цун кӀантана, короче, и гина. ТӀаккха иза ваха а вахана, цо оцу учителю корта баьккхина. Вот это всё, представь, это его подвигло, это именно эта идеология. Ничего другого. Цхьа цигахь, короче. Естественно, цигахь цхьа и подстрекать деш. Лубянка хила мега цига, друзьяш хила мега, би армян Миша вари оцунна церан, Бостончера. И сан цхьа доттагӀа армян Миша хила мега, из русских спецслужб. Мало ли что может быть, но само в сути, в ядре этого движения и идеологию исламский. Цо дина ду, и цо подставить дина ду вай нохчи къам. Ми и дар ас бохуш дерг, нах ца хета боху, я имел в виду, что репутация у нас очень подмочена в этой Европе, именно в Европе. Там, нохчо аьлча, каждый статистический среднеевропеец вспоминает случай Франции. ХӀунда аьлча нахала даьлла хӀума дай иза. Там не сказано, что мусульманин убил француза. Там было сказано и говорят, чеченец убил француза. Кхетий, опять же, вот противоречие. Нохчий хӀуманна тӀехӀоьттина дина дац, нохчий Ӏалашо хьалха яьккхина, ле цунна цхьа хӀума деш дина хӀума дац, бусулба исламский идеологи тӀехӀоьттина дина хӀума ду. Но опять же он чеченец почему-то. Не мусульманин, а чеченец опять же. Кхетий, вот нашу репутацию как убивает. ХӀокху Европа цхьамма хӀума дой бусулба стага, цунах бусулба ца олу, нохчи ву олу сразу. Ас боху, хӀунда олуш ду цунах нохчи ю а тӀаккха? Он же не защищает чеченскую культуру, традиции. Тахана вахиъан аша Сулейманов ву нохчи, хӀу я, язычникаш хили, абре бераш бойуш хили бохуш, на ровном месте и туьйранаш доьшуш Ӏаш ву. Цхьамма нохчи ца боху Европа, хьажа, Сулейманов ю а юьйцург. Никто не стоит, дуьхьал ца волу цхьа а, никто не защищает это наше чеченское, никто не идёт к нему с претензией. Кхетий? А попробуй сказать, что вот ислам — это аморально, или ислам и жениться на двоюродной сестре — это, я считаю, аморальное действие. Или же взять замуж 9-летнюю девочку тоже называется в современном мире как педофилия. А чё, са корта баккхийта боху ша. ХӀунда бохуш бу бусулба дин? Хьалха а доккхий боху. Ца бохурш ю а тӀаккха нохчо ма. Ала шуна хьалха а бохуш. Сан хӀинца дийца тоьцура, кху чуьра кӀантана, сан вешин йоӀана бӀаьрг хьаьжча дагадеъча вуьгур вара ас, я глазом не моргнул бы, только он посмел просто посмотреть в её сторону. Хьо нохчи ву, ву, вот иштта со а ма ву. Меня воспитывали, хьажа, бакъ ма дуй, хӀинца ши чоран буьйцар бац сан лулахь йоӀ стаг, йоӀ со сан хенахь хьалхо йоӀ хилча, лулахь Ӏаш, церан чу а оьцуш, ара а долуш, гергарло а делош. ЦӀа а дуй, йоӀиг дуй, муха эр дара, цхьа нехан йоӀ санна хьажа вац, хӀунда аьлча моем голове она соседка, мы с ней дружим, сан да-нана дой сан, це да вой сан, це чу воьдуш ву, гергарло латта. Мораль ма ярий, нохчийн мораль латта ву хьо. Кхетий хьо? А хьакхер дан ма дац и хӀума, бусалбаш де, и хӀумаш дац хьуна. Лулахой зудбераш дуьйцур дац, ты можешь на своей двоюродной сестре смотреть, как на женщину, доцца аьлча. Безбородичуьнга а даже зуда юьйцур яц вай. И гой, вот, иццехь ма дохадой вай цара гӀиллакхаш. Вот на этом и уничтожаются наши национальные, традиционные мораль, принципы морали, иццехь юхош ю ица нах. Добро и зло иццехь как деш ду цара. Переворачивается голову на всё это. Зло — это добро, а добро оказывается у нас зло. ХӀинца дӀало цхьа. ХӀинца бусалба динехь, хьажал а Буданов хьахьийра хӀинца хьажал. Исламе Буданов поступил правильно, согласно исламу, потому что в исламе есть аят, когда они захватывают, когда твои десницы захватили на женщину, ты можешь из неё сделать для себя наложницу, боху цара. Иди на Буданов. Согласно исламу, Буданов поступил правильно. А дукха, это не прорицается исламе. Потому что он захватил пленницу, сделал из неё наложницу по исламу. Кхетий хьо? Ми. Ну, чеченской морали и нийса дац, и цӀармат хӀума ду, это изнасилование называется. Но ислам это не называет изнасилованием. Это тебе Аллах разрешил. Дозволил тебе взять в плен женщину чужую, замужнюю, и сделать из неё наложницу. Ми. Не араб какой-то. Не халиф какой-то, а Аллах тебе дозволяет это. ТӀаккха цӀена хетий хьуна? Тайса нохчи вуй хьо? Дера ву, да мукъалахь. Хилла а ма ву иза, тӀера вер а ма вац. Ас хьайга личке чу дуьйгӀана яздича, суна вистхила ца ваьхьаш волу хьо. Абур, ас хьо забанить вер ву хьуна, хьо соьга вистхила яхь йолуша, цхьа хьалхо и чохь яздина долу сообщенеш, кхинаг хуьлура, кхинаг цӀармат боьха, и хьуна дагадогӀу хир дац. ХӀунда аьлча хьо кхетам чохь вацара и суьйранна. Со хьоьга вистхила цхьа настроение яц, хатӀа дац хьо санначу нахана. Шу нах ца гӀийча, леш ву шу истидала. Шу алкаши, шу йогӀуш нах йоцу нах. Тойзан. Тесла, марша вогӀийла, Тесла, марша вогӀийла. Чекхдолуьйтур дац шуна, хватит уже, короче, хӀара, оцу ваххабнех цхьа мел саг шайна чу ца вуьту, но вай почему-то позволяем кху чу олица под настроение, кат вай, короче, мы специально какую-то задачу здесь выполняем, а не этот, поболтать, кеп хьал ма яьллина чу ваьлла, короче, просто. Вала, бакъдерг аьлча, Тесла, жӀов кхетта, кеппел таге ладегӀа масталуш ма ца, я цхьа шу ма ца. Шун по возможности банить вийр ву шун, ларло шен дина. Тесла, дукха вагу, массанхьа чохь кхарда дог дац шуна, шо ду, ши шо, цуьнца ларам бош, ла а доьгӀуш, гӀиллакх лош Ӏийна нах ма дуй вай кху чохь. Ицу меттахь совваьлча, дӀавеача, хьажа выступать до йоӀа тӀаккха. Эхь, бехк мичахь бу ицу дегӀа йоӀа тӀаккха. Да, да, пьяные разговоры здесь больше не буду. Если у вас, посмотрите на эти ваххабистические, мел саг цхьаъ ца вуьту-кх цара чу. Почему цу чу хӀунда ца доьлху шу? Сразу за нас должно быть тогда какое-то это исключение, что тут должны пьяные разговоры вести. Нет, никаких пьяных разговоров здесь не будет. Дискредитация майория сегодня. А, уьш там за это, за малар бу уьш, короче, вай къам споить там, я ж бу уьш огненной водой, а, тӀе ярлыкиш тӀе еттар ю вайн. Ха-ха. Надо защищать чеченский народ трезвыми и умными. То есть незатуманенными мозгами это делать надо. Бехк ма биллиш. Тесла, лозунг еза, чӀогӀа нийса, лозунг хила еза. Мы не вытрезвители. Да, мы не на вечеринке даже, можно сказать. Мы красавчики, и тут написано, что мы красавчики. Ты объясни, продвинутый язык, тема красавчика. Вай кен хӀумаш ма ду, Тесла. Абу Араб. Гучу юкъара юьйцура. Да, вот так. Подписант гучу бойла. Куьг таӀийна хилла, оказывается, вай бусулба вешин гучудала ша дерриге. Полностью декларация 23 подписать дина, а в этой декларации чётко говорится о том, что все подписанты декларации за то, чтобы Россию сохранить в границах 91-го года. Там ещё говорится, что там войска вывести из оккупированных территорий, эти территории имеются в виду Украина, а вот украинские границы 91-го года сохранить. Вот Кутаев подписал, Сулейманов Хачиэла подписал, короче, массара гӀеш гучу ло, шуьца хӀусул де, хӀинца хӀуш россиянаш бу шуна, вай цхьа нохчий независимых лаьцна, лаьцна, цхьана хӀуманех лаьцна къамел дан бакъо яц шуна церан. Аса кхана пятница ду вайн, заманхо. Се телефон тоьхна, суна документация еза аьлла, полностью ас хьаоьйтур ю, ас перевод дийр ю цунна, суна карайор ю. ХӀорш, Тесла, до 96-й годехь шаьш шина йолу маханаци яц, игра нохчий Ӏехош бу хӀорш. Кхетий хьо, юха и игра ду хӀокхара хӀинца лелош дерг. Иза точно. Даже и тогдашний, да, более грубо ду хӀара. Вообще хӀинца, вообще лежачий было положение, представь, вот. По-хамски вообще без этого, даже не скрывают. Тогда-то вот пытались как-то завуалировать, а сейчас, в общем-то, чего это? Хьакха къайладохур ду, ши секретная документация хир ма яц, яц, Тесла, в любом случае. Ну, конечно, конечно. Но они как бы, у них не получится, если Путин полностью из Украины не выгонят. Если что хьаяьккхина территорию, соци, так эта декларация не стоит, не знаю, бумаги, на которой написано. Смысл в чем, да? Потому что эта декларация предназначена для в России власть смениться на нужную Европе или Америке, скажем так. Цхьа жи мировой новость еши ас тахана, селхана тоже. И цхьа алийта соьга цхьа новость. Тесла, вот представь, вот, и вот это последовательность только, и ПАСЕ, там, разговор, там, нохчийчоь, там. На фоне этого, так, переговоры Зеленский вёл. На фоне этого вообще ша хӀун до ца хууш. Москва хьавалина Кремле. Пехотинец. Заявление дикка ша, я против переговоров с Украиной. Заявление дикка тховса муха хета. А хьан заявление пропустила СРК? Пехотинец Кадыров. Вообще, ша хӀун А, Кадыров. Хьавалина Кремле. Кремле хьавалина. Я против. Да, да, это типично в стиле Лубянки, короче, цунна тӀе кхуьуш бу. Представь, вот так последовательность гуш ю хьуна, айо. Европин гойтуш ву, как бы Европин хоуьйтуш бу. Мы-то не против бы, русские там хорошие, добрые, а вот этот чеченец, короче, всё портит, у них там своя. Диктатор чеченский, бохуш, къамелаш дуьйцуш. Я сегодня слушал эти новости. Что там с диктатором чеченским? Его заменят, у меня, может, Ходорковский хочет бу. Цадик, я не знаю, мы можем Ходорковского ругать, но хотя бы в этом вопросе он сказал, что всё решается в Кремле. То есть дальше идти киек ца йицу. А субъект России, Чечня? Ну, да, да, всё решается в Москве, короче, да? То есть в этой части он, скажем так, не поддержал это. То есть я тоже, это, ну, это понятно, он кхо класс яьккхина, иштта ниже себя хӀума считать деш ма вуй Ходорковский. То есть ему ниже своего достоинства его рекламировать и как-то из него, как он путинский враг, то есть он на уровне Путина, миллиардер волуш, короче, мультимиллиардер волуш, на уровне Путина. Адам ду хӀара, короче, в Европе, везде вхожий во все эти западные правительства, кабинеты. А тут какой-то чеченский диктатор. То есть он это ещё скинул, цхьа дика, короче. Я не знаю, может, кто ему внушение сделал и пал мобийцаль. И хабар ца дийцалуш, хьавален, представь, вот, хьавален, и Рамштайн чу вала, его там короткий, хьавален, да вот их раса, представь. Ну, цунна тӀе кхосса. Ну, как всегда, короче, там сидели эти мозговой штурм, Лубянки подвалах, короче. А давай мы этого чучмека, короче, выставим, и типа, короче, он... Путин резу переговорщик. Представь, ведь Селган Томур, Ушаков вац по внешним делам вол. Ушаков ша резу, Путин никогда не отказывается. Бах, представь, вот этот пехотинец, короче, пришёл, Кремль стоит, я не согласен. Представь, вот, ой, я положение. Я в кусты. Путину аьлларг я в кусты бохуш, так не согласен бохуш, Аговичу. ХӀинца тӀаккха американцашна повод ма ю и устранить и препятствия, если они действительно хотят, короче, так вот. Саму, они могут накликать, короче, это дело. Трамп дурак уж может и поверить, что его друг Владимир находится в руках этого жестокого чеченского лидера. Заложника, да? Заложника. И дагадаа мегаш вон иза, деменция йолуш, старческий, Ӏовдал ваьлла ву, возьмёт и отдаст приказ ненароком и помешает путинскому Лубянке. Подставлять еш вон цари конкретно. Цунна вообще кхеташ вац, это измерение вац, хьайна гиш хуур ду, он вид просто деш ду къамел. Да, они его, это, полуживого, наверное, привели, поставили и скажет, что не согласен. Короче, он не согласен. Давайте обратно в больницу. Кхин гӀуллакхана валийна вац Тесла, и ал, кхин вообще кхин гӀуллакх дац цуьнан, кхетий? Да, они из этого полуживого всё, что можно, выжимают, короче, уже и легко, короче, кхин гайт, следующий жупел и раскрутить, я хама есть, там нужно, ну, вот, миллион чу деш, Тайсон кхойкхуш, газеташ чохь, Дождь охин каждый день и вуьйцуш, Томпсон ялхаш и вуьйцуш. Цхьа раскрутить то везар ву, но на это времени нет, идёт война с Украиной и на жизнь, а на смерть. То есть я цундела цхьа иштта цхьа мо, хӀу дина его это, шаьш отравить вина хӀара добавок. То есть одна группа башня траванула, а другая, это, которая была, которая, этот, не против этого была, сейчас его пытается оживить, короче, иштта цхьа мо. Одной рукой это, второй это. Так, New York Times яздинарг еши, сайнаг дийци. Бисмилла, бисмилла. Короче, New York Times пишет, что в ближайшие 48 часов могут нанести удар по Ирану, бо, возможно, военный удар. Со французский ладугӀуш ву, хӀокхара де дуьйцуш, и дуьйцуш бен кхин хӀума дац, то есть, деши олу. Если New York Times, то гарантированно тухуш. То есть удары могут быть по военным объектам, правительственной инфраструктуре, юха представители руководства будут. Короче, они могут, если они не пойдут навстречу по этой ядерной программе, да, цаьрча. Юха кхин хӀун дара? Ага, ЕС, яц, признал. Ядерный программа, ультиматум хӀоттийна. Да, да. Отказ от соглашения по ядерной программе боху. Силовой сценарий хир ю бах, в случае отказа по соглашению. Ой, ша и Трампу йохийна ма ю соглашение. Хала оцу Обама заключить. Ша Трампу йохийна ма ю. Первое, что он сделал, на следующий день ша президент ма ваьттина, это соглашение разорвал. ХӀинца юха а еба. Это его такая тактика, он нагнетает эту обстановку до крайности, доводит, потом... Это его друг Биби попросил сразу же. То есть это ихняя креатура абсолютно. Цхьа цигахь даже меттиг яц цига кхин хӀума отта. А Биби друг Путина, то есть им очень вот Путина любит, да, по этой причине Путина любит. Так-то Путин бала болуш вац, но Биби доттагӀа ву Путин, а Биби оцун мила ва Дональди как бы шеф ву. Поэтому всё идёт вот так. Захлонаш бу моьттуш ву со уьш цхьана а ву. Бу, Дональди захло бу дуккха оцу тоже в этой АйПАКе связаны. Юха хӀара ещё ЕС же не отстаёт. ЕС признал, хӀара вац, КСИР, хӀу яра, корпус, хӀу яра, Стражи исламской революции яц. Короче, ЕС признал террористической организацией, доцца аьлча, муха хеташ. И ведут санкции против иранских правительственных лиц, юха там лиц судебной системы, лица полиции, юха и КСИР ю. Кхин хӀун дара, юха 21 человек войдут в число этих санкций, их активы за границей будут заморожены, и въезд в Европу будет закрыт, доцца аьлча. Походу, Иранна тӀетаьӀна уьш. Что-то они из неё хотят сделать. Тоха, ца тоха, не знаю, может, просто... Тесла, и Мадуро санна затта веш вуй те моьттуш ву со. Мадуро санна затта волур. Разные ситуации. Иран проводит военные маневры, провести ещё Иран. Там возле границ Эмиратов этих военный маневр ещё. Цхьа корабль пропускать деш дац Ирану. А что Иран может? Какие действия Иран может в ответ произвести? Если просто для острастки, цхьа удар, и юха снова ма тоха, юха цхьа машар бина, юха дӀадахка мега и. Но, скорее всего, на этой стадии мула церан хьерваьлла хир ву, наверное, конкретно движение. Цо и Ормуз, то, что они всё время грозились сделать, если Америка на них нападёт. Это первое, закрыть вот этот Ормузский пролив, где 60%, по-моему, нефти через него проходит. И всё. И узкий, и меттиг ю, иранцы очень долго могут держать эту блокаду, цига цхьа корабль дехьа ца долуш. Даже американские авианосцы хьадехча, какое-то время потребуется, чтобы полностью нейтрализовать, короче. А уьш кечбелла бункерш чу, и ракеташ, вот там скальных этих пещерах шай ракета массо а дӀалачина цига, береговой уьш ю церан. То есть они готовы, они уже столько, 40 лет готовятся к американскому вторжению, то есть, понятно, очень хорошо подготовиться. Цу хӀуманна кечбе, это раз. Второе, цара хьол Америки базиш ю, Катаре ю самый йоккхий, потом Саудовская Аравия ю, они разрешили некоторое время назад. Юха Объединённые Арабские Эмираты. В общем, там находятся американские базы. Цу тӀе тухур ю цара. У них много железа есть, кинут по этой базе, короче. И, естественно, по Израилю туха мега цара, короче. Я не знаю. А цигара эскарш арадаьхна курсе ву йо? Из этих, и Катаре вряд ли даьккхина хуьлу, Эмиратче, и Саудовская. Эмиратче, англичане, шакара, массара шайн берш ара ма баьхна. Значит, 100% туха кечбелла бу, ну, значит, ара бохур бацал, если рассчитывали. Да, это логистическая операция, дорогая, стоит много чего. А Катаре хьажа веза, если катарскую базу все уменьшили и вообще вывели, это гарантированная, гарантированная. Значит, просто плохое, что это выйдет, что это цены на нефть сумасшедшие подскочат. Половина нефти через этот Ормузский пролив проходит. Следовательно, надо друга Путина снова не, да, они заткнут какую-то дыру, если нефть. Азербайджан ещё что-то тоже пытается, но всё равно, короче, это очень, и бах, бах, должен быть либо вообще его не начинать. Если он бах ловит, ах, это, ну, я не, ну, мне кажется, и народ, он же как бы против моего этого муллского режима. И, скорее всего, там аналитический расчёт, сделано то, что тоьхна американцы, если они просто в воздуха тӀеэцча, возникнет нехватка продуктов, бизнес ничего не двигается. То есть народ разъяренный уже повторно снесет правительство, чтобы устранить вот эти все препятствия к тому, чтобы кормить свои семьи. То есть тут и так, короче, режим свалится. И режим этих мул, я думаю, это понимает. И они максимально будут пытаться либо превратить это в локальную войнушку и снова закрутить гайки, короче, просто американчик, туха, туха там, как бы, типа, на что-то мы пошли, на сделку. Даже они на сделку могут пойти, лишь бы удержаться у власти. Цундела дика дац и ультиматум яхийтар, ультиматум ца гӀиттош, оцу протестующим гӀо деш, я тӀетоха еза, я не надо на них было эти санкции гӀиттош, и хӀумаш лелош, уьш карзах бохуш. А вести с ними некую честную, балансированную, как с Северной Кореей или с Китаем, эту отношения. Так уьш хьер бовр бацар, и у тебя был бы инструмент влияния, цара нах ца хьийзабайта. И еще там не было бы экономических вот этих потрясений, что они, люди могут, нечего терять, чтобы людям было. То есть, короче, за много-много эти десятилетий это можно было уладить и что-то там, устойчивый режим. Хотя вон в Саудовской Аравии королевство ю-кх вообще. Нах расчленять беш. И ничего, торгуют, оружием продают, нефть у них покупают, короче, что-то там, какие-то организации потихоньку, там что-то улучшается, что-то идет. Кхуза и лело мегар ма дара, кхуза и лело ца леца, обязательно, уж хӀара хӀаллакво еза бохуш, короче, оцара Ӏуьттуш, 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 американцаш Ӏад ца буьтуш. Павел, увидим сейчас, короче. ХӀун дина и Путиниц, башар бан гӀерташ ву, и это тоже причина, чтобы ударить по Ирану. И все время и Иран ю шун цигахь хьийзаш. Мадуро, Мадуро дӀаваьккхича, можно заткнуть дыру, которая вот создаст вот это, частично заткнуть дыру, которая создаст Иран в случае войны с Ираном. То же самое и с Путиным. Путин может своей нефтью заткнуть дефицит, который создаст вот эта война в заливе. Цундела илла-билла и Путин, короче, хӀинца А Сирия освободить дина курдаш дӀа а баьхна, месторожденеш хаьий, да? Тесла. Да, курдаш дӀаяьхна, яьхна уже. Яьккхина, всё, они освободили, всё уже. Айва, тӀаккха кхин цхьа хӀума а ду, цхьа аьлла беспорядок шери, мацал. ХӀинца хӀинца хьажи со, курс реала иранского, хӀун ю хаьий хьуна, 1 доллар? Наверное, миллион. Миллион. А, угадал. Представь? А там Вистхила, вистхила. Ну, радио лазо фусо, французский царь, Тесла, то есть, ма бо полностью санкциш, кечам бин бу, вот, хап, вот, бохуш, букъош, ну. Это связано, Хаменеи вац, вокхтаг, цуьнца связано полностью, короче, блокировать всё. Массо таган санкциш, массо организациш Европе, а дуьйцуш баркъуш, как говорится. И тамаш бу шинца блокировать, я царна тӀе йоцуш йолу санкци яа ма яц. ГӀазкхашна даже десятый час санкци. И цхьаберш хилча тера дукха церан. Ничего себе. Европа давно всё это под санкциями, они все давно, и стражи исламской революции, это они ещё, наверное, не знаю, 30 лет, наверное, назад ещё под санкции. Все возможные. Там просто пишут, наверное, чтобы это, что какой-то шум создать. Шум. Россия отдаёт в данный момент, сегодня, вчера, позавчера, нефть дисконтом 25 долларов. Сама вывоз с России. Кхин цхьа хӀума дара сан, хатта дац, хьо дӀавур ву, да, дӀаволе хоттур дара сан. И Рейхстаг штурмовать дина кхакхара, 45-й года. Инзар эскар вадулаш тас. Каскаш дукха кантали, байракхаш тухуш. Оцу Рейхстаг чохь хӀун хилла хаьий хьуна? В смысле, что было? Правительственное Представь, здание, роддом хилла-кх Шарите, роддом хилла-кх цу чохь. Госпиталь. Ага. А, они, видимо, там бомбёжки ещё делали, устроили госпиталь. Самый безопасный роддом отвести, цхьа правительство, цхьа ма хилла яц цу чохь, представь. Не, цу чохь и функционировать дина дац как правительство с тех пор, как его сжигали, да, и Роддом хилла-кх Шарите, больница хилла-кх цу чохь, представьте себе, ойла. Это его ваньковская пропаганда выдавала это за какое-то супер это дело. А чё их дин цар вай? Канталис байракх тухуш бая? Роддом тӀе тухуш хилла, представь? А. Наверное, гранатами закидали по своей русской привычке всех, наверное, больных и всех в подвалах. До того, представь, ма чӀогӀа хьерадаьккхина адам дӀадаьхна хилла. Да, да. ХӀинца вай за мягкое место хьалаьцчарна хӀун до вай, хӀинца кхай меттах бал, Абу Халид, син заявление гира хьуна чу кхоьссина. Да, да, вай иш бу бахар, пророссийский бу бахар вай. Вернее, гӀазкхи работникаш бу вай бахар, но тут же комментарий шах цхьаммо яздинера, пусть ихних родственников там на СВО отправят русские, женщин санитарками на передовую. И буха яздинера оцун одобрение еш ву-кх Абу Халид, я с вами. Как это мы одновременно шпионы Кремля, и при этом нас нужно отправить, наших родственников, на СВО в качестве наказания? Бусулба нахе тӀехдетташ, дуьхьал хӀиттош ду шаьш аьлла строка йийшира я? Ага. Что они там курят, я не знаю, но что-то очень крепкое. Facebook чуьра статья ца еш яц вина? Йоккха статья яра цунна, хӀунда аьлча Лубянкера бу вай бохуш. А, во, во, оцу ладно. Еш, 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 но я её так, короче, проглотил. Наверное, не обратил внимания на что-то. С вами ме хир вон да, мула дукха ца Ӏаш. Я с вами, браво. Один Ибрахим хьадуьйцу, это главных исламизаторов. Бит баржуш кху ваххабистических по Европе. ХӀинца хӀара дац кегош мел даьккхина, царна мел чӀогӀа и ма даяр ша дегги Тесла, хӀара гӀуллакх дуй, хӀинца цара бина болу кӀур буй, хӀинца хӀокху чохь вай дистхуьлуш дацахьара, дӀадирзина дара хьуна церан, юха хаьий хьуна? Конечно, конечно, без противодействия. Ага. У них и по второму кругу получилось, и по третьему, и по четвёртому нас в ИГИЛ кинут. Противодействие. Ну, ца хуьлуш ду. И церан селхана Страсбургера хьан Жамбулати Freedom чуьра кхечуьра и хилла и заявленеш яц церан. Оцу бухахь вай нохчаша яздеш йолу комментареш хьажа. Царна вообще полно дӀалуш ду-кх цара. Окончательно консерва наконец-то лопнула, короче, всю рыбу стало видно, сгнившую. ХӀинца Айсинний Гуьржий ву вахийна, Кутаевн разборкаш тӀейохуш нах бу, туда-сюда, короче, бохуш къамел ду, дӀадоьдуш аса хӀинца хьайоккхур ду иза. Короче, боккха кӀур болчу тера ду царна юха дӀабоьдуш дац. Кстати, а золотой середины представитель Закаев мичахь ву? Почему Кутаев тут на передок и он просто? Всё внимание на него. А, да, типа, да, если что. Если что, я вас уверяю, я тут ни при чём, я доктор. Селхана Курочкина задействовать ма бина сийсара. Ну, уьш там давно. Они, кстати, Ходорковскийна гуш бара уьш, хьанна гуш бара уьш недавно. Ходорковскийна, Ходорковскийна. Пономарёва мачит деш бара уьш. Пономарёва мачит деш бара уьш, по-моему. Курочкин, у Ходорковского козырь, это козырный туз у них, у него баблос. И ещё больше баблос будет в это, если русня падёт, и ему вернут за ЮКОС все эти 50 миллиардов. То есть он потенциально мешок денег, и все будут цепляться к этому мешку. Понятное дело, никто не конкретно, кто там, кхин мила ву цигахь, Пономарёве ахча мел ду, ну сколько у Пономарёва, может, там украл? С десяток миллионов долларов, может, украл, но он не жирная рыба, короче. Да, там, это не Маск и не Безос. А вот Ходорковский, он потенциально очень жирная рыба, просто оплывшая. Цундела вот эти люди, они лицемерш ма бу уьш, они алчные люди, они будут о деньгах только думать. Цундела Ходорковский для них самая ходовая лошадка. Ставки на неё, ставки на Ходора. Он придёт первым. Ставки сделаны, ставки больше не принимаются. Забег ю-кх юлуш. Букмекерш бу-кх. Ты ставишь на Ходора, СМ? Да, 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 не просто так, Тесла, там не просто так. Это не игра в любом случае. Серьёзный он, да, Тесла. Там большие деньги, а мы бог, серьёзный он. Цигахь интересный цхьа хӀума ду. ХӀинца и вовшах ма тоха аьлла, юха украинчин ТБ еш бу уьш. Типа, Путину шаьш по энергетическому сектору тохар яц обещать дина, цунца на целую неделю тохар яц обещать дина аса аьлла, Краснов вац, оцу Зеленскийна хӀинца запретить дийр ду. И хӀунда аьлча, и дика церан свет дӀа а йойуш, дика тӀеэцча хьабохуш ма бара украинцаш. Сейчас там у них по Москве подбираться деш ма бара. И Путин срочно друга Дональда подключил, тот говорит, Вальдемар мне обещал, короче, ша тухур яц целую неделю. Оцу неделю подкопить, морозаш ма тоьхна, вукху тухур ма юьйти, и этот, эхь ца хеташ, этот Краснов скажет, короче, но он меня не слушает, но он хороший, то не надо, опять ца хӀума дийр ду. Шаьш вообще этот, цо хӀу юьйцу ца хаьа, короче, но, скорее всего, оцунна гонахь беш бац, и Рубио, и Виткофф, и уьш бу цигахь, и Дональд просто цхьа муха эр дара, трон тӀехь таскать веш ву цара. Да, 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 цо цхьа хӀума олу, потом они ши гольф ловзует, и, короче, а кхаьрша цхьа пал чу туху, короче. Вукхо и та до, короче, иштта до. И Владимир его тоже периодически телефон туху, цхьа тӀулли чу туху, тоже по Ирану ша царна ядерка лур яц цунна, гӀо дийр дац цунна, короче, ахьа, короче, цу агӀор хьажа лаьа. Вукхо дика до хьожа, короче, хӀун яхьа, хӀун яхьа. Йо, тӀаккха Трамп веда а веда европейчин. Суна Иран тӀом бе, аш гӀо дан деза суна, короче, Ираке санна. Вукхара дийр дац, пошёл к чёрту, мы уже один раз вот увидели, ахь лелош дерг. Вукхара тар бартануть во. Юха, короче, хӀу олу цунах, на Вальдемар Украине давить дойту. Юха снова ишт цхьа ю цигахь, короче. Да, нам уже не разберёшь, кто что сказал, кто что от чего хочет. Но там вектор понятен. Спасти русню, долбануть Иран, хӀу олу цунах, все эти алюминий, нефть и собственностью русня хилла, чтобы она всё дальше оставалась у Чубайсов и Абрамовичей, и Ходорковских. И всё. Вот и кхо цель ю-кх церан, короче. Всё остальное это так. Тесла, хьажа, хӀинца и кхин цхьа ма элира, хӀинца, если не падёт власть Путина, аьлла, да, суна и хӀума нийса ца хета, хӀунда ца хета, хаьий хьуна? ХӀорш бац хӀинца, дӀахӀиттинарш бац хӀинца, паса. Уьш шаьш церан агенташ юй хууш ма ду вайн, дуй? Вот цигахь Пётр Толстой хилчи, Кара-Мурза хилчи, разница юй Россия? Не, конечно, яц разница, но шен Путина разницу, чтобы на него всех собак не повесили, он добровольно лур ма яц цо власть. А то его принесут в жертву. В Русне царь всегда, но новый царь. Да, да. Да, и до тебя. А так-то ты, понятное дело, что это всё имперское, короче, ботва цара шайн делаш дерг лелор ду, но вот личный хӀума тӀе кхаьчча, диктатор — это всё же некая личность, которая всё приватизировала и автоматически за всё отвечает. Шех козёл в отношении, он бы, наверное, и рад куда-то там на острове отсидеться. Ну, нет у него варианта такого. Иза ахь дуьйцуш неделя и ладугӀуш, хьавогӀуш, иза элира-кх цара, как раз акхар, элира-кх, кӀира ахь бохуш ду, иза. КӀира луш, бутт луш, кхо бутт луш, дац уже шо дӀаделира-кх, делира. Уже, не знаю, Ӏовдалчунна уже очевидно хила дезаш ду-кх, что к чему. И транзитера договориться ца дало те ма суна тара, Тесла. В смысле транзит? Дружба болх беш ма ю хӀинца. Ну, ас боху, Путин транзит власти дац иштта, и он барт ца хуьлуш. Ага, понятно. Далур дац, далур дац, у него нету гарантии. Ну, какие у него могут быть гарантии? Человек, который КГБшник, который в системе лжи, доносительства и подстав вырос, короче, он поверит кому-то на слово, короче, ша трогать вирваться. Это же не смешно даже. И правильно сделает, я бы тоже не поверил на его месте. И кӀура хьийзош, яккхий кӀур боху дуьнен тӀе дӀабоьлча Тесла, да, дийцам, чохь дийцар, боккха кӀур боху, да, ба. Под нож любого шайн пайда хуьлучу, любойниг под нож войтур волу ситуация, видите? Ну, они, конечно, эти Абрамовичи, Миллеры, они тоже хотели бы, чтобы наконец-то всё это прекратилось, чтобы санкции сняли, и чтобы снова шай миллиардчики гош, шай кхо-диъ паспорт царна дӀайса разъезжать деш, они бы тоже не против бы это, Путин проклинать деш хир бу уьш. Сейчас, кстати, какой-то из этих олигархов, Миллер его, Абрамович вацари. Короче, он, говорят, всё удалил, что плохо говорил о Путине, о украинской войне. Шен Facebook подчистить йина. Твиттера, Фейсбука, чтобы, ну, это явно намёк, понятно. Что если Путин согласится на заморозку, то опять-таки снова санкции снять йийр ю Дональду, и бахьа ма лаьцна, европейцам снять ца яц, бахьа ма лаьцна снять йийр ду. Так и пошло обратно снова. Значит, ну, яц. Но Путин, он надежда на то, что Путину неправильно докладывают. Естественно, он делает неправильные выводы и всё ещё думает, что сможет Украину дожать. Но Москва уже свет дӀайолаелча, уже даже до Путина может дойти, что что-то не так. И Москва чӀогӀа ларий, до последнего тянуть еш ю Тесла. Цигахь цхьа хӀума хилахь, всё уже. Шанс яц. Практически Москва, можно сказать. Москва, ну и немножко Петербург. Это централизованная, как ордынская ставка. Сарай-Бату ахь йоху ма йина, всё, Орда, всё нафиг разваливается. И санна Москва ю церан. А хӀокху цхьаболчара оха салтий дукха бевлча хӀара хир ду. Цхьа хӀума, салтий мел дукха бевлла яц вообще, и вообще цхьа а проблема яц шуна. Всё равно лимит ю церан. Всё же это не сталинские времена, и у них такого запаса мяса, во-первых, нет. Во-вторых, интернет ю. Люди видят, как там убивают людей, и не возникнет желания туда пойти у многих. Два, а мобилизовать дина, коммунисты вперёд, 400 фронтовой грамм къаркъа чу тоьхча, чу кхийсина нах уже бац. И, то есть он мог себе позволить вот такие потери. Всё, но не больше. Цундела и положение чӀогӀа вуй хӀинца. Если бы у них вот с этим нормально было бы, то Дональд подключить ван гӀерташ, и хӀумаш лелор дацара церан. И ракетные атаки на Киев тоже они, чтобы пошли на это, на уступки делаешь, ма дуй цара. Киевляне замёрзнут, потребуют от Зеленского отдать Донбасс, иштта, короче, и хӀума делаешь, ма дуй, и хӀума. Это показывает их слабость, что они не готовы на это, не были готовы на войну, на истощение такую страшную. Кхузахь цхьа накъост ву, со цуьнга телефон чохь къамел динера ас, Тесла. ХӀинца тхан классехь хилла болу кхо накъост вац, Кхаа стагана. Церан бераш мичахь ду ца хууш, декъеш доцуш, вообще мичахь бу ца хууш, доьхуш бу-кх бераш, дац. ХӀинца саг вай цӀахь къаьхьа де долуш тера ду хьуна, дац, вай цӀера нах мичахь бу ца хууш, дац, цигахь байна. Да, я думаю, там, может, даже много тысяч положили. Иза хила мегаш ду. Айсин ма ву нохчашка тӀом бойтур, тӀом бан беза бохуш, къамел деш. ДӀадовла, вообще чӀогӀа интерес яйтур ю хьуна лички чу, хӀинца Алла Тесла, хьажал. Аха, хьожур. И вай хьажа лаар суна, да, цо, Рамштайн чохь ву, вац, вац и? Гуш вац, Рамштайн садаа вахана, наверное, мы слишком его юзаем слишком сильно. Да, и бакъ ду. Вай проблема хӀун ю хаьий хьуна, Тесла, нехан? Цхьа а да, хӀумане хьожа ца хьожу. Цхьа хабар дийча, но теша а теша, хьадоьлла дац. Рамштайн марш воло. И вай хьаьвсина, и дӀа а вигина, и вацара, пехотинец Москва дӀахӀоттийна волу. И ролик хьан аьтту бала хӀоттийна, Тесла чохь волчу. Сегодня четверг, 29 января, 7 часов вечера в Москве. Вы смотрите прямой эфир телеканала «Дождь». Я Эдуард Бурмистров. Давайте подведем итоги этого дня. Рамзан Кадыров появился в Кремле. Глава российского региона, который, казалось бы, не обладает полномочиями в сфере внешней политики, поделился видением мирных переговоров, вернее, выступил против их проведения. Я считаю, что войну надо довести до конца. Переговоры после всего там столько сделано. Я против переговоров. России, Украины и США, я напомню, прошли в пятницу и субботу. Особо усилия эмиратской стороны кризиса. Действия в Организации Объединенных Арабских Эмиратов, контактов в различных формах. Это высоко ценим. Проведение в Абу-Даби на прошлой неделе трехсторонних переговоров в рамках рабочей группы по безопасности за внимание. ХӀинца положение яц, хӀинца ас объяснить цхьа а ма алийтан цуьнга, да, цхьа вистхилли. ХӀинца хӀара накъост вац, именно и ала хьавалийна ву, Путин баркалла бохуш ву, переговораш ян лууш ву. А представь, вот хӀара дуьхьал ву-кх, представь, ойла йой хьо. Да, причём первый гойтуш а ву, и Дождь канал яц, и Facebook, и 100% хӀара доказательство ду. Къамел дац цу тӀехь. Вот и посыл, представь, вот этот благодарить за переговоры вот с Украиной, а потом, представь, а и ахьа ма боху, и заложник вац, ву-кх Путин, иштта сурт ду кхуччуш вайна. Оцу чохь адвокат дьявола хила мегий? Мег, мег, мег. Кхин хӀума ала валийна а вац, накачать вина, дац, хӀуъ дина, хьала а гӀаттина, хьавалийна ву и ала. Со один из редких случаев Рамзан Ахматович хӀинца ас поддерживать ву. Суна а ца лаьа и тӀом иштта дӀаберза. Переговораш, да. Россия йохка а йоцуш, и тӀом дӀабалар дика дац. Скорее всего, и Россия йоха лаьаш хир вай, иза-м шу нийса ца кхета. В данный момент, короче, и подписантов Берлинской декларации Наций бацара вай кӀентий. Цаьрга цара гӀоле вала яцо в любом случае. Дел да, хӀорш ма чӀогӀа кӀентий бу буй, Ламанов? Дел да, ма чӀогӀа йикхний цара, хӀинца дац, и цхьанне гуча дер дац, цхьанне бала хир бац моьттуш. Вай, Далла дера, хьалха чекх ма ялий церан. Сиций, мерах, мусу агӀор чекхдоккхур ду кхунна царна йина йолу подпись. Дала мукъ Цунна меттах бевлла ма бу уьш. И цара иштта движение, иштта затишье яра, 24 часа церан хилла йолу, массо а Ӏуьргахь, да, таппа. Пригожинский байӀат дац, и вообще хӀума доцу ма ду иза подпись хьаьжча. Булат. Ма каравеа, ва, хӀинца. Ма бу уьш скрытым указом, да, в принципе. После этого хӀинца хӀара хӀуманаш гучудолчул тӀаьхьа, хӀорш тхан нохчийн независимость хила еза, хӀара хила еза, важа хила еза бохуш хабар дийца цхьа а кепара бакъо яц хаза нехан. Вообще, ма яц, берчаш тӀе дац, шечаш ечча, лело безаш нах бу-кх. ТӀе кхаьчча, да? Тесла, чохь вуй хьо? ЛадугӀу шуна. И селхана хьуна хеза суна Жамбулатца, иштта представлять беш берш, иштта калмыкаш бу бара, калмыкаш буддисташ бу. Шариатчики буддисташ представлять бан йиш йий? Ну, хьуна хьайн заметить дина хилла, заметить дина хир ду. Кху чу волуш волу, вайца къовсавала вогӀуш волу Будулак цхьа буддист хуьлу-кх цунах сразу. Так что-то родное, наверное, царна. Сразу буддист хуьлу-кх уьш. Что общего между вот человеком, который хочет установить слово Аллаха, Коран, Сунна, шариат, и с уральскими немцами, цхьаьна якутами, буддистами, калмыками, у него что общего? Я хуй положение. Мы живём в современное время, цо генетический анализ йина хила ма мега, учитывая это. Медитаци еш вуй те? Медитаци, не знаю, в холщовой рубашке, может, еш хила. Потайселло коч визе? Да. Дел да ма нах яц, я? Оцу TikTok чохь ерг информаци чу кхийсина, гӀазкхий бац язъеш. И Кутаев шайга, и Гагин церий, да, за Россию, запрет шайга. Язъеш гӀазкхий, украинский комментарий яц сон Тесла. Мы уже не знаем, кому здесь верить, бах, да, спеца. И Сицарес Freedom чохь Вячеслав вацар, и цуьнан вид гири хьуна. ФСБ цхьа лейтенант вала я капитан вала вара-кх и 100%. Мича чохь бара? Хьуна ца гина, ца гини Freedom чохь хьавалина Жамбулат цхьа Вячеслав, хьавалина Вячеслав вара вахийна, безбородый. Лейтенант вуьйцу? Цхьа лейтенант вуьйцу, краснощёкий волуш. Краснощёкий волуш, а? Вай, цунна тӀе хьажа юккъехь яздина юккъе КГБшник. ФСБшник вала. И ву подсказывать деш, окхун, Жамбулатин, окху ша представлять деш болу народаш муьлш бу ца, окхун, вукхо подсказывать деш олуш ву. Жамбулат. Но чётко чу хаз бигна. Будет вам независимость, будет, будет, будет. Давайте, давайте быстрее. Не разговаривайте, давайте быстрее, быстрее. Слит бина бая. Да, да. Будет, будет. Шашлык из тебя будет, бля, а? Ну, вот, маршалла, Ибрахим, жин а дика дагадайтан, короче, слуга. Будет, будет, шашлык из тебя будет, элар цо, Мюнхгаузен. Несомненно, будет вам независимость. Так, хьалатве вай. Нет, вай есть. Обязательно есть. Дукха нах хир бу. Машина пропаганда хьалатве. Заводи. Да. Кечен, изуй проповедь, цхьанна дӀаешта. У меня нет слов сегодня. Я вот сюда. Уже закончилось всё, да? Да, ладно, после всего. Ибрахим, собар де, дӀа ма гӀо, дӀа ма гӀо, цхьа минута. Ибрахим. И хьуна хезирий хьавалина, Москва хьавалина гирий хьуна пехотинец? Телепузики. А, докачать дуьйна гӀарчӀал, хьавалина. Путин ша за переговоры бахар дӀа а хӀоттина Кремль чохь. Я против переговоров, я хочу до конца тӀом дӀабе бах кху. Представь. Да. Памперс чу дӀаеттачу. Не, царна гойту, и дождо гойту, и прямо первый дӀайолуш. Дождо гойту. А, дождо. Чеченцы против переговоров. В Москве вы смотрите прямой эфир телеканала «Дождь». Я Эдуард Бурмистров. Давайте подведем итоги этого дня. Рамзан Кадыров появился в Кремле. Глава российского региона, который, казалось бы, не обладает полномочиями в сфере внешней политики, поделился видением мирных переговоров, вернее, выступил против их проведения. Я считаю, что войну надо довести до конца. Переговоры после всего настолько сделано. Я против переговоров. В Кремль глава Чеченской Республики во встречу Владимира Путина с президентом ОАЭ Мухаммедом бен Заидом Аль Нахьяном. И в это же время Путин благодарил гостя за помощь в организации переговоров России, Украины и США. Они, я напомню, прошли в пятницу и субботу прошлой недели. Особо хочу отметить усилия эмиратской стороны в контексте украинского кризиса. Вклад в проведение обмена удерживаемыми лицами и содействие в организации на территории Объединенных Арабских Эмиратов контактов в различных формах. Мы это высоко ценим, Ваше Высочество. Признательны вам лично за обеспечение проведения в Абу-Даби на прошлой неделе трехсторонних переговоров в рамках рабочей группы по безопасности за внимание. Ибрахим, хӀара заложник ву-кх Путин, представь, хӀара веза ву переговораш я, вукхо ма е бах. Ваше Высочество. Да, насколько и вот этот Дождь яц, и редактор ву, и я же сценарий. Вот насколько он хитро пишет, СМ. Рамзан Кадыров вызвали ца бах. Рамзан Кадыров появился. То есть он сам туда, короче, неӀан мира тёх, как бы зашёл, появился в Кремле. Не Путин его вызвал, короче, а появился он в Кремле. И казалось бы, подчинённый эйла потом. То есть нам кажется, что он подчинённый. На самом деле он держит Путина в заложниках и хозяин ситуации, короче. Нам это кажется, что он, казалось бы. Сийсара Ходорковскийс аьлларг дарий, Ибрахим, вай ладоьгӀна долу? Оцунна тӀехь и да дезаш дара хӀара хӀума. И хӀума ала хьавалийна ву-кх хӀара, кхетий хьо? Докачать вина, гӀаттача. На чеченцев спихнуть перед Европой и перед, ещё наверняка оцу телефон ечу, оцу Путину, оцу американский президент. Тесла, оцу сурта нис юккъе дӀа а хӀотта. Специально самый центр. Иза дукха действительно, там ж бу, зачем они его в центр? Специально. Цара деш долу Тесла, Ибрахим, Тесла, цара деш долу хӀума дац, цхьа хӀума просто так деш дац цара. Каждый цара еш йолу шаг, сурт, передача, любой хӀума царна точно. Центр. Просто ша дерг вокруг нас хьийзаш ду оцу гӀаскхаша. Да, да, да. Понимаешь? Вай иштта, ша дерг вайн тӀехь лелийнарг, ша дерг цунах жоп дала дезаш, йоккха пайда ю цигахь. И ца да, короче, вай полностью добить деш ду цара, имидж, вуьшта, морально, массо а, вот, да, физически. Амма со диверси вон ма вари, яр кафирш кӀорда бина чу а кефир. ХӀинца а чу веана со, цхьа кефирский, цхьа политик ши, Уьш буьйцуш Ӏаш бу. Со дин дӀакхайкхош ма вуй. Даже им ситуация разрядить, я уж вуьшта юхабоьрзур бац хьуна кефирский политикаш, цхьа хӀумаш, цхьа ядерный технологияш. Просто со чу веанчийн и тӀагӀуттуьйтуш Ӏаш бу хӀорш. Со дин дӀакхайкхош ву, багара шоп-шоп баьхаш. ДӀахӀоттае со. Машаалла, машаалла. Citroën тайнехь, брат, ахи. Хьажир ву это. ХӀу хилла хьан разведка муха яра, короче? Дин чу баьллина хьан я провалилась миссия? Ой, ялх-ворхӀ юххе Ӏаш котам, цхьаъ таг яц просто юкъахь йистхила. Петушица дай бан. Из петухами Аллаха надо быть ма аьлли, цундела иза-м царна нормально ду петушица, да. Петухи петушатся, что это нормально. Оьцуш берш шо, сан учитель шо, ши циган, сан причём вацар. Специальный институт, сан ю цигара хьабаьхкина белхалой бар комиссияр. ЧӀогӀа строгий дар, не то, что телефон чу вахьекхойчу. ХӀун ду и сахьташ, и хӀума шай чӀогӀа хьовш, юккъехула лаьдда, юккъе лела а лелаш, прям цигахь вообще вариант яцара, цхьа хӀума дага а ца дений. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи. Тхан школехь как минимум А1, А2 уьш атта чекхйолуш ю. Суна хьан хаьа, А1-ехь суна ца хаьа учитель, кхинаг хуьлу я ца хуьлу, суна схьахетарехь тхан школехь даже Б1 тхан йолу учитель хила там болуш хьал ду. ХӀара хьалаваккха уьш вац сан вообще, вахь-ваккха хӀара. Вола, ши скорость аьлла. Мила? Абу Билал. Я, хьо цхьа нохчийн духар ду, хьан цхьа йовлакх хилла, сурт гина суна. И нохчийн духарх ца вешаш дина дара, муха дина дара? Хьуна дара, муха дина дара? Ца вешаш ван ду сан. Са ду сурт. Хьамакхе ва. Ас вакхи хьалаваккха уьш вац сон иза. Мила? Бусалба вуй хьо хаьттича. Бусалба ву ца элира цо, дун хӀун бара цо? Шух цхьа бусалба вац. Бусалба хуьлуш а вац. Да, дина луьйш. Более. ХӀа. Сар деш вистхила. Ну, вистхила ма ца виташ вара. Дела, ас цхьаьнгге доцург ца дийцина, ца, ас ца боху бусалба вац, цхьа а са и ба, йиш яц. Ас ялх айти пайхамар хьаьжча боху. Хабар доладалле, низам эр ду вай. Дика ду чу ваьлча салам ца делли ахь, хьо бусалба стаг вуй я вац хаьа лаьцна. Марша Делера, маршалла хила шуна, марша могуш вогӀу массо а гӀолаш. Хьо бусалба стаг вуй я вац? Со, хьо чохь волу цхьа а вац бусалба. Ас со мила ву аьлла, сох лаьцна ца хаьттира. Ас ца боху, Аллахо ялх айти пайхамар хьадис. Ся бо. Со нохчи ву, Дела хьуьйсу. Хьо мила ву баха ас? Со нохчи ву, тайпана тӀело ву со. Со нохчи ву, тайпана тӀело ву. Хьан дин ду хьоьга дуьйцург? Со дин я. Хьан къам хӀун ду хаттира? Муха къам ву? Къам-м суна хаьара шуна тӀохал дӀадуьйцу. Со нохчи ву. Ас къам хӀун ду ма ца хаттира. Суна хаьа хьо нохчи воцу дера, хьуна тӀохал ду тхо къам. Хетий, хьо нохчи ма вац. Со нохчи хилчи ца хилчи, хьо воцу, суна хаьа, хьуна хаьа, цундела хьуна тӀохал дӀаду тхо къам. Абу Билал, собар де, собар де, Абу Билал, собар де. ТӀерлош ю къа, мила гаря ву? Со тӀерлош ву, тӀерло ву, хӀун бара? ТӀерлош ю къа, 32 гар. Со тӀерлош ву, тӀерло ву, боху ас, галанчожера. Цу юкъахь гар, гарнаш ю, тӀерлош ю, тӀерло олу, гу-кх со. Вела хӀун дан ву шу, вела хӀума ду кхуза. Собар де, собар де, боху, со тӀерло ву, боху ас вега. Со цхьанне гарнаш ю. Собар де, Ташламира ву я. Со мила ву ас хьоьга дуьйцуш ду, со тайпана тӀерло ву, галанчожера ву со. Со Билале висина ву те? Билал вайша висина. ХӀокху чу хьала а ваьлла, хьо тхо отчитывать дан ваьлла ву, я низам лардеш, я веза ваьлла ву хьо. Ас юха а боху хьоьга, собар де, дӀа а саций цӀа ладогӀа, хьо нехан эфире хьалаваьлла, ас сайн низам олу хьоьга. Хьо я хьо хьала ма-валлара ас тӀе пӀелг таӀийна вахьа воккхур ву, я ларамца вистхир ву хьо. Хьо веза вай, хьо цхьа отчитывать дай, Ӏиттарше хьалаваьлла вуй, хьо хьала ма-валлара хьо хьан веанчу дӀагӀур ву хьуна. Ахь гӀиллакх леладой, дика ду, нохчо вуй, хьайн нохчо гӀиллакх леладе, ахь делла долу хаттаршна сайн дала хьакъ ду аьлла хетахь, ас жоп лур ду хьуна. Иштта ахьа а лур ду. Хьо оцу условишна реза валахь, ас хьо чохь вуьту, вацахь, на выход. Чекхдаьлла, Билал, хьан хӀусам ма ю вара. Всё, хӀун ду хьан вопрос? Ахь делла долу вопрос, сан первый, Ахь хӀоттийна долу сурт вешаш, ца вешаш элира, ахь ца вешаш хӀоттийна хӀума а дац, сайн цигахь вон хӀума а ца го дела, хӀоттийна ду. ТӀаккха кхин ду я вопрос? Иза шолгӀа хаттар ду сан, ас хьуна нохчийн духар да, йолакх тиллина цхьа нохчи гинийла хьуна? Гина суна, дукха гина. Нохчи гина? ХӀаъ. Тайпан муьлш бу уьш? ХӀун разница тайпан? Ну, суна хаа лаьцна, тӀерло коьрта йолакх тиллина нохчийн духар да, суна-м ца гина. ТӀерло чӀогӀа нах бу я хӀун ду? Причём тут Дела, тӀерло чӀогӀа нах-м бац, зударий, ну, Ӏарбой йолакх тиллина-м ца лел тхо дайша. Ас гойту хьуна. Зударий ду уьш. Зударий йолакх ду и. Вай йолакх зудчо бен леладой? До. До. Нохчаш леладой, нохчаш. Собар де, нохчи хӀума дуй тӀе? Дац, хьо нохчи хӀумаш лелош вала хьагайта, хьайн сибат хьагайта, хьо мила ву, нохчи вуй, куй буй хьан лелош, хьагайта хьайн духар. Вац, куй тиллина, ас цӀахь ма вац. Ну, иштта хӀума даш хьо вена хуьлуш, хьайн юьхь, хьо мичара ву, хьенан ву? Нохчи духар лелош вуй хьо? ЦӀахь волчу хенахь ма. Муха цӀахь волчу хенахь? Причём Ӏарбош кхечу махка бахча а шайн духар леладо цхьаболчара, ахь леладой? Ахь хӀунда ца лело, коч лелош вуй Ӏарбоша? Со нохчалла кхайкхош ма вац, со хӀун аьлла тайпах ву, со Ӏарбошийн гӀиллакхаш луьйш ма вац со. Хьо ма вай. Хьо ма ву со гӀиллакхашна тӀекхийдаш, ву хьо лично. Дера вац, дера ву шичин маркхетар буй Ӏадат ду бохуш. Шичи, мила шичи? Шичин маркхетар буй гӀиллакх ду бохуш, хьан къамел хезна-кх суна. Шич зуда юьйцу ахь? Шич, сан шич юй, сан дайши ваъ, сан ненавеши ваъ. Зуд, зуд. Зуд яц, сан шич юй. Шу юкъа довлалц дацари. Шу юкъа довлалц дацари. ХӀума ду и. Тхо юкъа довлалц ца дар, хьан дин ваха вега, дин долчу дӀагӀо ма боху. Ялх аятехь, пайхамар хьадисехь, хьан дин долчу. Собар де, хьо монолог ца йо вай. Перекрикивать ва ма гӀертахь соьга вала хьо перекрикивать. Ислам дин чуьра хӀума ду иза. Хьо ислам динах ма вац, хьайн ца лелийча хьан ваьлла-кх хьо, хьо ислам динах ма вац. Вац йо? Абу Билал, тӀаккха сан нохчашка ма дийца, нохчийн маттахь. Хьо бусулба стаг, хьан нохчий бац уьш? Сан нохчий бу уьш. Хьо нохчий ма вац, хьан нохчий бац уьш? Хьо нохчий ма вац. Нохчий хилчи, ца хилчи, ислам дин цхьаъ ду. Хьо нохчий ма вац. Собар де, собар де, Абу Билал, со ву-кх нохчий, собар де. Собар де, Абу Билал вац нохчий, собар де. Собар де. Абу Билал, хьо нохчий ца хилча, хьо нохчий ма вац. Дика ду, да, эц бу хьан вега нохчий ву-кх цо иза и бахка. Со ву-кх тӀерло. Хьо вуй тӀерло? Хьуна коьрта йолакх тиллина цхьа а дай, вари дай цхьа а вайза? Дукха гина, вай тӀерлой гина хьуна тӀаккха, хӀун боху? Мила гина хьуна? Дика ду, собар де. Ӏарбой ши дохал тӀедоьхна дукха гина-кх суна тӀаккха. Шичина коьрта йолакх тиллина гина хьуна. ХӀунда лаьа хьуна хьайн шича мара йолу? Сан йиш йолу дера. ХӀа? Сан йиш йолу дера. Хьо, со, тхо бусулба нах ду. Хьо бусулба вац, хьо бусулба вац, бо. Оха, дӀаяла, араяла. ДӀа хьо яла, дӀа хьо яла, пидорас. Таг яц хьо, блядь. Таг яц хьо, блядь. Таг яц хьо, блядь. Таг даряц хьо, таг яц. Хьажайш, со ца кхеташ верг хӀун ду? Оха ислам дин тӀеэцна, оцу ислам дин чохь магадина долу хӀуманаш магош ду оха. Оцу ислам дино хьарам динарг дӀадоккхуш ду. Шичина маркхетар хуьлийла и, кха маьхчина маркхетар хуьлийла и, несан маркхетар хилийла и, оха дӀадаьккхина и. Иза ислам дин чуьра хӀума ду. Ас дӀа хӀун йоккхур, Абу Билал? Ас дӀа шуш нарийши, со тӀекхаьчча дӀабошур бу-кх ас шу. Любое время. Шу дӀабошуш лелар ву-кх со день и ночь. Мича интернет чохь боху, ай, муха боху? Уьш тӀекхаьчча жилет ма сан киснахь лелар, мел машина ю, а? Иза уже лички чу дийца деза, хӀу чохь провокация. ТӀаьхьа до жилет ю, пен и, и банк яц, пен уггар ехнаг. Иза ю. Ас до корашан тухуш ерг ца юьйцу, цхьа чоп йоккхуш, для увлажнения ерг юьйцу. Законный Ӏарбо юкъа нохчий къамел ца деш, шен дӀаяха хьаьлла дац петух. Лохьо просто сиха а ца луш. Нохчи ван вац. Фактом а вист. Дикерон буту, дикерон иштта аьлча, кхета ца кхета. Иштта. Полный вперёд, братан. Ладно, TikTok хьалхийта вогӀуш. Со, принципе, со ламаз эца вуьтуш ву тӀаккха уже, да. Представь де, Абу Билал боху шланг яц Дагестанера хьаеана суьйли. Сан нохчийн мотт буьтуш, сан нохчашна юкъара шичин мара кхетар дӀадоккхуш дохко, Ӏарбой дермо тӀе а тойжина. Коьрта йолакх туьллуш дохко, ас хьо нохчи йоций хьуна суна хаьа аьлча, ша ву ца олу кхо, хӀунда аьлча вайгахь къамел дан ма дуй просто. Шен моменте хьакхочур хир ду иза, дуккха хан ю обещать, хӀинца хьакхочу, даккха хьакхочу бохуш. Ду аьлла цунах, теш бо, суна хаьа цо аьллий. Суна цо аьлле, вукхунна иза тӀехь яйна, божа ма вуй с места на место. Короче, кочевать деш. Ну, ас хӀун боху, хӀара йоцу вай, хӀара вукхунна тӀаккха нохчи боху, ша ву ма ца боху цо. Цунна ву ала йиш яц. Цо ша ву алахь, вай милаш тӀехь а ду, кегича вайн хуур ма дуй, во тӀаккха эрна болтать ца еш, Ӏад Ӏаш ву. Вац. И нохчи яц, я вообще таг яц. ХӀара нохчи юкъа, нохчи мотт буьтуш, нохчи вахаш, хӀара ца пидораш ю шаьш, гӀунадинга, тӀерло ю шаьш бохуш, проституткаш дац, уьш ду чохь, тхо дайша йовлакхаш лелийна, тхо дайша халаташ лелийна бохуш. Шу яц цхьаъ таг боьрша, шу чохь хойшина Ӏаш йолу. Кхетий? Хьо мила ю суна хуур ду хьо, шу чохь еккаг ю, тӀерлош боху, йовлакхаш кучамаш, ас хоттур ду. Со хьожур ву хьо хьенан ю, хьо пришман ду. Со йовлакх лелош мила ву хьожур ву со. Ас и таг яц боху мила валахь. Халат тоьхна, йовлакх тоьхна лелахь. Хьан да валахь, сан да валахь, шу варий да валахь, сан варий да, и таг яц боху ас лично. Тхо дайша-м ца, суна-м ца гина тхо дайша йовлакх, халат тоьхна. Я шух дирмох вешан стаг ца гина-кх суна. Со дӀаделла ву шуна тӀера. Это, сан головка суна тӀехь мел бу, со шуна бала вер ву. Дела да, ву ас шу иштта ека юьтур яц. Шу охьахуьйш и петушиный шайн группаш еш, шу интернет чохь нохчий дайша охьадиллина дан низамаш дуй, уьш дӀадохур ду бохуш, шу проституткаш ас лелийтар дац боху сайн чохь са долуш. Абу Билал, хьо Германехь ю? ХӀетте, со хьожур ву, хьо хьенан цӀарах хьаеана ю, хьо проститутка дуй? Хьан миграционный делаш дуй, уьш ша пересмотреть дойтур ду вай, иншаллах рахман. Хьо нохчийн къоман балан тӀехь хьаеана ю. ГӀалахь миграционный паспорт эцна 600 долларов. ХӀетте, хьо нохчи ю аьлла хьаеана, проститутка ду хьо суьйли. Къахьп ду хьо. Хьо дац богу ду хьоьл доккху къахьп. ХӀетте? Шайн ден дӀа а текхадойлаш, шуьга ладоьгӀуш ерг яц стаг. ХӀетте, шу поддерживать еш ерг яц стаг. 2 копейка мах бац шу, пусар хам бац шу, сан чоьш ца деза шух. Йовлакх лийр. Де, хӀинца суна ца хаьа ахь и хӀунда диллина и сурт. Хьо веш, хьо нохчи духарх, и ца вашар гойтуш ву хьо. ХӀетте, хьо цу нохчи ду, хьо нохчи духар тӀе кхечу ву, нохчи дайша охьадиллина ду. Ша мара кхеташ волу и йоӀ а, шен йичех санна, жоп дала дезаш ву бохург дуй. Шен йиш ю бохург дуй нохчашна юкъахь. Шун нохчалла хӀун ду ца хаьа, шун шайн дин боху дирмо ца веза ур-атталла. Шу цхьаъ таг боьрша яц боху ас. Соьга и къамел юха ца эцийтахь, со ца головка тӀехь мел бу таг боьрша яц шу цхьа а. Йо, эцийтий ша боьрша таг йолчо. Ас дӀабоху шуьга, шу цхьа а таг яц. Шу пайхамар яц боху ас таг. Лично ас. Шу пайхамар педофил ю боху ас. 32 сахьихь Бухари, Муслим хьадис тӀе а тевжина. 65-я сура, 4-й аят тӀе а тевжина, и аят даийтинарг ю боху ас педофил грёбаный, легалайз йина йолу шуна и педофилия. Со вешаш вац боху ас цунах, и ваийтинчунах, шу динах, шу. Со дӀабелла ву боху ас шуна массарна а тӀера. Со тӀерло ву боху ас галанчожера. Шу кхийтарий? Дика дӀаязъелаш ю, Макала ю, чу кхоца а цхьа жима реклама е суна. Хьо пидорас, хӀун ю хьо персидский грёбаный. ДӀа чу кхиссиш, пусар гӀам бац чу. Адрес хаа ма бара, танкаш, Танкаш кийча ю ма, заправка яц, яц, ас заправка шу ца яй, со тӀе вогӀу шуна. Мичахь ю шу, пидораш? Шаьш йолу меттиг хьаяйти, сан корта баккха дохка алийша. Ас киснара ши куьг хьала ца доккхуш дӀабоху шу любойчун. Стаг боьрша а яц шу цхьа а. Хетий, шаьш йолу меттиг али, шайн локаци хьаяйтиш, тхо хьан корта баккха хӀокхахь вовшахкхетта Ӏаш ду али. Ас дӀабоху шу. Любой Аллахьан лом дац, цунна дӀабохуш верг ву-кх со. Любое время. Вац аьлла хетарг связи вала со. Связи ву шу любое время. Проституткаш шаьш ма-дарра дала. Шу нохчийн дайша охьадиллина хӀуманна тӀе кхеташ, нохчийн цӀарах лелар яц боху ас лично. Сайга далуш долу зе дийр ду-кх ас шуна. Сайга далуш долу. Сайн чохь са мел ду. Сан дайшин сий тӀе шу кхийдар яц, шу до семца доа путана долчу догӀа гӀертар бохуш. Сан дайшина тӀе бех а делла, шу семца доа путана долчу вечно совокупляться дан гӀур дац шуна, сан дайшина тӀе бийта тоьлуш. Любым другим путём гӀо, пошли вы все нахрен. Сан дайшина тӀе бех а делла ма гӀур дац шу. Кхийтарий шу? Пидорасы грёбаные.